Fundur settur. Tekið fyrir 3. dagskrármáli. Vandaðar starfshættir í vísindum, stjórnarfrumvarp, 779. mál, þingskjal 1239, fyrsta umræða. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, eins og mörg önnur mál það svo að það töluverður aðdragandi að þessu frumvarpi sem hér lagt fram og ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga vandaða starfshætti í vísindum. Það var í júní 2018 sem ég skipaði starfshóp til að undirbúa lagasetningu þetta efni. Formaður var Vilhjálmur Árnason prófessor en þar voru einnig starfsmenn mennta- og menningarmálaráðuneytis og forsætisráðuneytis. Og það má segja að þessi starfshópur hafi sprottið upp úr umræðu í vísinda- og tækniráði, enda hefur það lengi verið til umræðu á vettvangi vísinda- og tækniráðs og í vísindasamfélaginu hér á landi að það þurfi að efla vitund siðfræðirannsókna og styrkja rammann siðferðilegar hliðar vísindarannsókna. Starfshópur var skipaður og tillögur starfshópsins fóru til samráðs í samráðsgátt stjórnvalda, bæði sem áform og síðar sem frumvarpsdrög. Heilt yfir má segja hafa undirtektir verið jákvæðar. Við samningu þessa frumvarps var einkum horft til annarra Norðurlanda en Norðmenn og Danir hafa nýlega sett lög sama efni og þá frumvarp þetta efni til umræðu í sænska þinginu. Finnar urðu hins vegar fyrstir til að setja umgjörð efni í formi reglugerðar og hún enn í gildi. Í greinargerð frumvarpsins töluvert fjallað þessa stöðu á Norðurlöndunum en þegar litið til Noregs þá var með lögum skipulag rannsókna siðferðilegrar vinnu frá 2017 samþykktar breyttar reglur rannsóknarnefnd sem starfar á landsvísu og var fyrst sett á laggirnar árið 2007. Í Noregi það svo að lögin gilda rannsóknir hvort sem á vegum hins opinbera eða einkaaðila og nefndin getur tekið mál til skoðunar sem upp koma erlendis ef viðkomandi vísindamaður starfsmaður norsks vinnuveitanda eða ef verulegur hluti fjármagns kemur frá Noregi. Hjá hverri rannsóknarstofnun á samkvæmt lögunum að vera starfrækt siðanefnd og rannsóknarnefndin kærunefnd þegar slíkar siðanefndir hafa komist að þeirri niðurstöðu að vísindamaður hafi brotið gegn viðurkenndum siðferðisviðmiðum rannsóknir. Rannsóknarnefndin getur einnig tekið upp mál að eigin frumkvæði og óheiðarleiki í vísindum skilgreindur í lögum sem fölsun, uppspuni, ritstuldur og önnur alvarleg brot á viðurkenndum siðferðisviðmiðum rannsóknir sem framin af ásetningi eða stórfelldu gáleysi við skipulagningu, framkvæmd eða skýrslugjöf rannsóknir. Í Danmörku var miðlæg nefnd óheiðarleika í rannsóknum í læknisfræði sett á laggirnar árið 1992. Árið 1998 var nefndunum fjölgað í 3 og þær náðu yfir öll fræðasvið en með lögum sem heita með lögum óheiðarleika í vísindum frá árinu 2017 voru nefndirnar sameinaðar í eina nefnd á landsvísu sem fjallar óheiðarleika í vísindum. Lögin gilda mál sem varða rannsóknir sem fjármagnaðar af hinu opinbera. Þá gilda þau rannsóknir sem fjármagnaðar af einkaaðilum ef viðkomandi samþykkist á málsmeðferð. Kvartanir brot gegn heiðarlegum starfsháttum í vísindastarfi skal samkvæmt lögum bera upp við viðkomandi rannsóknarstofnun og hún framsendir erindi til hinnar miðlægu nefndar með greinargerð málið. Nefndin fjallar alvarleg brot á viðurkenndum siðferðisviðmiðum á þessu sviði, þar sem uppspuna, falsanir og ritstuld, en rannsóknarstofnanir sjálfar annars konar hæpna rannsóknarhætti. Í Svíþjóð, eins og ég nefndi, hefur verið til umræðu frumvarp svipuð mál eða svipað fyrirkomulag, en staðan hefur þar verið svo að opinberir háskólar eiga að fjalla meint óheiðarleikabrot í rannsóknum innan eigin stofnunar. Stofnanirnar eiga kost á því og í sumum tilvikum þeim skylt að leita ráða hjá sérfræðihópum óheiðarleika í rannsóknum hjá miðlægu siðaeftirlitsnefndinni en fyrir vísindamenn utan opinbera háskólakerfisins eru engar reglur að taka ber á slíkum málum. Ástæða þess að til umræðu frumvarp að stjórnvöld telja að ástandið hafi einkennst af skorti og samræmdri nálgun hvernig eigi að meðhöndla þessi mál og hverjar afleiðingar brota eiga að vera. Þá sé ekki til opinber skilgreining óheiðarleika í vísindum. Í Finnlandi var ráðgefandi nefnd á þessu sviði komið á fót með reglugerð árið 1991.
Hlutverk nefndarinnar fyrst og fremst fræðsla og ráðgjöf fremur en hún annist beint úrlausn einstakra vafamála þótt hún veiti umsögn þau. En þá beitir nefndin sér fyrir umræðu vísindasiðfræði í Finnlandi og fylgist með þróun á alþjóðavettvangi. Eins og sjá má löngu tímabært að þessum málum verði komið í fastara form hér á landi og því þetta frumvarp hér lagt fram þar sem við skilgreinum þetta ekki með þeim hætti að við séum að fjalla óheiðarleika í vísindum, heldur leggjum hér fram frumvarp til vandaða starfshætti í vísindum. Markmiðsgreinin útskýrir markmið laganna nokkuð vel, þar að rannsóknir fari fram í samræmi við vandaða starfshætti í vísindum, auki þannig trúverðugleika vísindastarfs og rannsókna í samfélaginu, en hugtakið vandaðir starfshættir vísa fyrst og fremst til viðurkenndra siðferðisviðmiða, meðal annars heiðarleg vinnubrögð. Frumvarpið gerir ráð fyrir því að markmiðum verði náð með því annars vegar að undirstrika ábyrgð vísindamanna og stofnana og fyrirtækja sem þeir starfa hjá á því að efla vitund vandaða starfshætti og taka á brotum sem upp koma. Það verður gert með siðanefndum eða öðru formlegu verklagi sem á hendi hverrar stofnunar eða fyrirtækis. Hins vegar verður sett á laggirnar ein miðlæg óháð nefnd sem hefur margþættu hlutverki að gegna. Í fyrsta lagi hlutverk hennar að skrá viðurkennd siðferðisviðmið í rannsóknum og þar getur nefndin stuðst við alþjóðlegar fyrirmyndir. Þá mun nefndin í öðru lagi vera stjórnvöldum og öðrum sem til hennar leita til ráðgjafar í vísindasiðfræðilegum efnum og í þriðja lagi mun nefndin gefa álit í tilteknum málum sem koma til kasta hennar. Mál munu geta komið til skoðunar hjá nefndinni vegna þess að stofnanir eða fyrirtæki vísa málum til hennar enda séu gildar ástæður fyrir því að ekki sé leyst úr þeim á heimavettvangi. Þá geta vísindamenn sem ekki eru sáttir við niðurstöður eða meðferð stofnana eða fyrirtækja á siðferðilegum álitamálum skotið málum til nefndar. Lögbundnar siðanefndir eins og vísindasiðanefnd sem verður áfram starfandi, nú eða siðanefndir háskólanna geta einnig vísa málum til nefndarinnar og þá að lokum getur hún tekið mál upp að eigin frumkvæði. Samkvæmt frumvarpinu kveður nefndin ekki upp bindandi úrskurði heldur gefur álit og þau álit munu varða það í fyrsta lagi hvort viðurkennd siðferðisviðmið hafi verið brotin, hvort sé að ræða kerfislægan vanda, hvort leiðrétta beri eða afturkalla niðurstöður rannsókna og loks hvort aðrir annmarkar séu á rannsókn. Frumvarpið gerir ráð fyrir að nefndir geti látið rannsóknir til sín taka hvort sem þeim sinnt á vegum hins opinbera eða í einkageiranum og það sama leið og Norðmenn hafa farið eins og ég kom að hér áðan. En Danir, eins og ég nefndi líka, hafa gert það valkvætt fyrir einkaaðila að segja sig undir lögsögu nefndarinnar. Og ég vil halda því til haga hér, það komu ekki fram athugasemdir við þessa nálgun sem hér lögð til í því samráði sem fór fram í gegnum samráðsgátt stjórnvalda. Samkvæmt frumvarpinu verður 7 manna nefnd að ræða. Ráðherra sem skipa nefndina skal leita eftir tilnefningum frá háskólum og öðrum aðilum rannsóknarsamfélagsins og eiga samráð við Vísinda- og tækniráð áður en gengið frá skipan. Þess skal gætt við skipan í nefndina að það sé fyrir hendi þekking á vísindasiðfræði, lögfræði og ólíkum rannsóknarsviðum, þar með talið rannsóknum í atvinnulífinu. Ráðherra leitar eftir tilnefningum frá háskólum og öðrum aðilum rannsóknarsamfélagsins og eins og ég segi hefur samráð við Vísinda- og tækniráð. Nú það svo að forsætisráðherra einnig formaður Vísinda- og tækniráðs og því gert ráð fyrir því að meðan svo þá sé það forsætisráðherra sem annist skipan þessara nefndar en það kann þó einhvern tímann að koma til þess eins og hefur verið gert að mennta- og menningarmálaráðherra sem einnig fer með vísindi á sviði, svona vísindi getum við sagt utan atvinnuvegarannsókna sem hefur gegnt formennsku Vísinda- og tækniráði takið þetta til sín. Það kann að vera en sem stendur gert ráð fyrir þessari skipan. Nefndinni ætlað að hafa yfirsýn yfir stöðu þessara mála hér á landi og alþjóðlega og í því skyni eiga fyrirtæki og stofnanir sem stunda rannsóknir að tilkynna nefndinni mál sem upp koma og afdrif þeirra og henni sömuleiðis ætlað að gefa árlega út skýrslu störf sín. Nú liggur ekki fyrir hvert umfang starfseminnar verður og það erfitt að spá fyrir málafjölda og kannski munu þau verða hverfandi fá og vonandi sem til kasta nefndarinnar koma. Eins og ég nefndi þá fyrst og svo gert ráð fyrir því að forsætisráðherra skipi nefndina og sjái henni fyrir starfsaðstöðu en kann að vera hvað leið hagkvæmust í þeim efnum. Ég tel að þetta frumvarp sé skref í þá átt að efla vitundina hér á landi siðferðilegar hliðar rannsókna. Vísindasiðanefnd sem ég nefndi hér áðan þegar starfandi
en hún fjallar eingöngu rannsóknir í heilbrigðisvísindum sem snúast rannsóknir á mönnum. Hlutverk hennar að gefa leyfi til rannsókna áður en þær fara fram. Eðli þeirra nefndar sem hér lögð til því allt annað. Hún mun ná yfir allar fræðigreinar og það svo að með til að mynda tækniframförum sem við erum að sjá allt í kringum okkur að koma upp siðferðileg álitamál í rannsóknum á mun fleiri sviðum en svo að það nái eingöngu til heilbrigðisvísinda. Og nægir þar að nefna notkun gervigreindar við ýmis verkefni, svo dæmi sé tekið. Eitt af því sem hefur verið rætt á alþjóðavettvangi til að mynda hvort gera þurfi sérstakan alþjóðlegan sáttmála siðferðileg viðmið gervigreindar, bæði í rannsóknum en líka á vinnumarkaði. Og ég tel til að mynda að þessi nefnd gæti reynst okkur mikilvægur ráðgjafi í þeim flóknu úrlausnarefnum sem þar eru framundan. Nefndarinnar nefnilega ekki einungis að taka á einstaka málum sem eins og ég sagði hér áðan verða vonandi fá, heldur einnig að beita sig fyrir fræðslu og upplýstri umræðu vísindasiðferði. Verði þetta frumvarp að lögum það mín von að við höfum nálgast önnur norræn ríki að efla umgjörð siðferðisnálgun vísindastarfs og skapað úrræði til að viðhalda og efla trúverðugleika vísindastarfs hér á landi. Að svo mæltu legg ég til að málinu að lokinni þessari fyrstu umræðu vísa til hv. allsherjar- og menntamálanefndar. Máls tekur Ari Trausti Guðmundsson, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég ætla að leyfa mér að tala hér sem bæði þingmaður og raunvísindamaður þetta frumvarp og vísindasiðanefnd og annað sem að það inniber. Það þannig að nútíma vísindastörf á Íslandi þau hafa verið líði í langan tíma, við getum auðveldlega sagt í eina öld eða meira og þá ég við að vísindastörf okkar mælikvarða. Og það jú svo að niðurstöður úr vísindarannsóknum þær skipta þjóðfélagsframvinduna gríðarlegu máli, eiginlega vægt sagt. Við getum rætt verklega framkvæmdir, hvar væru þær án vísindarannsókna, húsamyglan sem hér var rædd. Stjórnmálin, ég hygg að við kæmum skammt án vísindalegra niðurstaða. Menningin, bókmenntafræðin, svo ég tæki eitthvað dæmi. Þekking og menntun almennt, heilbrigði og lýðheilsa. Allt þetta byggt meira eða minna á vísindalegum grunni. Og það þannig að vinnubrögð vísindamanna sjálfa skipta gríðarlegu máli, miklu máli, sumir segja öllu máli. En það líka hvernig gögn og niðurstöður vísindamanna eru notuð af öðrum, til dæmis af okkur stjórnmálamönnum. En þegar allt kemur til alls þá ráða vísindamennirnir sjálfir litlu hvernig þessi gögn eru oftast notuð. Ekki alltaf en oftast. En þeir ráða þeim mun meira yfir eigin vinnubrögðum og eigin siðræna mati á vinnunni í ljósi þess menningarheims sem vísindamennirnir tilheyra. Og hann jú ólíkur frá einum heimshluta til annars, getum við sagt. Og hvað á ég þá við þegar ég tala siðrænt mat? Ég á við hlutlægni vísindamannanna, ég á við þrotlausa leit að staðreyndum og ég á við virðingu fyrir þeim siðrænu gildum sem ríkja í samfélaginu og þá hvort sem þau varða til dæmis mannréttindi, heiðarleika eða mannúð. Herra forseti, nú eru vísindin vissulega af mörgum toga. Stóra skiptingin í raunvísindi og hugvísindi, hún jafnvel fljótandi á jöðrunum og jafnvel því meir sem að nútíminn skríður fram. Oft eru mælanlegu og sannanlegu gildin og gögnin og túlkanirnar nærtækar í raunvísindaheiminum, en engu að síður þá ber að gera sömu siðrænu kröfur til allra geira vísindanna innan þessara tveggja sviða. Og ég fagna þessu frumvarpi og tel að fyrir alllöngu, ef við miðum við þessa öld sem ég var að ræðum eða jafnvel lengra, þá hafi verið kominn tími til að vinna að lögum sem þessum. Og ég ætla að færa þakkir jafnt til háttvirtrar ríkisstjórnar og hæstv. Forsætisráðherra og allra þeirra sem komu að smíði þessa frumvarps og munu koma að afgreiðslu þessa frumvarps hér á Alþingi.
vegna þess að ég hef fulla trú á því að hún verði þverpólitísk. Þannig er þetta mál. Máls tekur Birgir Ármannsson, hv. 8. þingmaður Reykjavík norður. Herra forseti, ég tek undir með fyrir ræðumenni hv. þingmanni Harald Trausta Guðmundssyni þegar ég færi forsætisráðherra þakkir fyrir að koma með þetta mál hérna inn í þingið. Ég held að það sé vel þess virði fyrir okkur hér í þinginu að velta fyrir okkur þessum málum og það er rétt sem fram hefur komið að margvísleg siðferðisleg álitamál tengjast vísindastarfsemi í landinu bæði innan háskólasamfélagsins en líka á vettvangi atvinnulífsins. Ég vildi hins vegar hér aðeins bara, ég fæ nú tækifæri til þess að fjalla þetta mál í hv. allsherjar- og menntamálanefnd sem fær málið til meðferðar, en ég vildi aðeins velta því upp hér í umræðunni og eiginlega bara þeirri spurningu sem ég krefst nú engra svara frá hvorki hæstv. forsætisráðherra né öðrum við. Það er það hvort lagasetning af þessu tagi sé endilega leiðin í þessu sambandi. Ég held að markmið vísindastarfs er auðvitað það að leita sannleikans í einhverjum málum og þegar að tekið er á einhverjum málum af þessu tagi þá náttúrulega má segja að áhrifaríkasta leiðin til þess að fletta ofan af einhverjum misferli í vísindastarfsemi eða öðru slíku er auðvitað að afhjúpa þá falsanirnar eða blekkingarnar eða hvað það er. Og ég veit ekki alveg hvort að stofnanarammi af því tagi sem frumvarpið felur í sér sé rétta leiðin. Það kann að vera svo sé og ég er ekki andvígur því að þetta sé skoðað, en ég velti því bara upp hvort að við getum með einhverjum stofnanabundnum hætti náð utanum hvað ég var að segja kjarna þess sem hér er að ræða, sem er heiðarleiki eða vandvirkni eða vandaðir starfshættir á vísindasviðinu. Ég bara vildi velta þessu upp í umræðinu og það tengist auðvitað því sem ég játa það að mér finnst stinga svolítið í stúf sem er heiti frumvarpsins, að þetta er frumvarp til laga vandaða starfshætti í vísindum. Af hverju ekki bara frumvarp til laga starfshætti í vísindum? Af hverju er verið að koma með gildishlaðin orð af þessu tagi eða hugtök inn í þessa umræðu? Ætlum við að láta önnur lög gilda óvandaða starfshætti í vísindum eða eitthvað þess háttar? Ég bara velti þessu upp að því að ég held að þó að við séum öll kannski sammála markmiðin þá getum við haft mismunandi skoðanir á því hvernig við nálgumst viðfangsefnið. En enn og aftur ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir að flytja málið og tel að það sé vel þess virði fyrir okkur hér í þinginu og ekki síst í allsherjar- og menntamálanefnd að taka þetta til umræðu og reyna að átta sig á því með hvaða hætti sé hægt að bregðast við eða taka á, eða hvernig við orðum það, óvönduðum vinnubrögðum eða fölsunum eða blekkingum eða öðru sem auðvitað er hætta á sviði vísindastarfsemi eins og annars staðar í samfélaginu. Þá að lokum tekur til máls Katrín Jakobsdóttir, hæstv. forsætisráðherra. Herra forseti, ég þakka hv. þingmönnum sem hér töluðu. Ég veit að þeir kölluðu ekki sérstaklega eftir svörum en fáðu samt óumbeðin. Hv. þingmaður Birgir Ármannsson reifar hér gildishlaðið orðalag og ég tel nú að þetta orðalag sé tiltölulega hlutlaust þegar við tölum vandaða starfshætti í vísindum miðað við t.d. það orðalag sem Norðurlöndin hafa valið sem nefna sína löggjöf einfaldlega lög óheiðarleika í vísindum og kannski væri bara heiðarlegra að tala bara það, lög óheiðarleika í vísindum, og ég legg til að hv. þingmaður taki það til skoðunar í þeirri nefnd sem fjallar málið, hv. allsherjar- og menntamálanefnd. Síðan veltir hv. þingmaður hér spurningu sem auðvitað er löngu orðin sígild þegar við ræðum siðferðisleg málefni, það er að segja hvort að
ekki sé eðlilegt að hver og einn einstaklingur beri ábyrgð á sínu eigin siðferði. En nú er það svo, og það þekkir hv. þingmaður auðvitað mætavel, að mín afstaða eins og komið hefur fram í ýmis mál er sú að það sé einmitt ekki rétta leiðin að smætta siðferðileg vandamál niður í vanda einstaklinga. Heldur skiptir máli einmitt að taka á þeim málum með kerfisbundnum, stofnanabundnum hætti. Það er sú leið sem nágrannaþjóðir okkar hafa farið og það snýst að skapa traust og trúverðugleika, hvort sem er í vísindum eða öðru. Það er einmitt að hafa þá stofnanauppbyggingu sem hægt er að treysta á, því sú krafa mun auðvitað alltaf koma upp og við getum rifjað það upp þegar plastbarkamálið kom upp. Þá endar það á borði stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar Alþingis og ég er mjög efins að það sé rétti vettvangurinn, með fullri virðingu fyrir þeim góðu hv. þingmönnum sem þar sitja, til þess að takast á við slík mál. Þingnefnd sem á að hafa hér eftirlit með vissulega opinberum stofnunum, en er það eðlilegt að hún sé að takast á við siðferðileg álitamál sem upp koma í vísindasamfélaginu? Ég er eins og það, ég tel réttara að þau mál bara fari þangað sem þau eiga heima og hv. þingmenn og hv. þingnefndir séu ekki að gefa út álit slík siðferðileg álitamál. Þannig að ég held að þetta væri framfaraskref. En mér er auðvitað kunnugt þau sjónarmið sem hv. þingmaður reifar hér og tel mikilvægt, svo ég segi það að lokum, að nefndin reifi þetta mál vel og vandi sig í sinni umfjöllun. Ítreka það þó að ég held í ljósi aðdragandans, og ég var nú ekki að rekja hann allan hér, því hér hefur þetta verið til umræðu á vettvangi vísinda og tækniráðs að minnstakosti síðan ég gegndi embætti mennta- og menningarmálaráðherra 2009–2013, þá held ég að þetta sé orðið tímabært skref. Fleiri ekki kastið hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, upplýsingalög, stjórnarfrumvarp, 780. mál, þingskjal 1240, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég mæli hér fyrir frumvarp til laga breytingu á upplýsingalögum númer 140 frá árinu 2012 með síðari breytingum. En aðdraganda þessa máls má rekja til þess að þann 16. mars 2018 skipaði ég nefnd umbætur á löggjöf á sviði tjáningar, fjölmiðla og upplýsingafrelsis sem meðal annars var falið að vinna frekar með afurðir stýrihóps í kjölfar þingsályktunar nr. 23/138 að Ísland skyldi skapa sér afgerandi lagalega sérstöðu á sviði tjáningar, fjölmiðla og upplýsingafrelsis. Þá var nefndinni einnig falið að fara yfir gildandi upplýsingalög í ljósi þróunar á alþjóðavettvangi og framkvæmdar laganna og meta hvort þörf væri á lagabreytingum. Í sambandi skyldi nefndin kanna hvort fullgilding sáttmála Evrópuráðsins aðgang að opinberum skjölum kallaði á lagabreytingar og leggja mat á þau erindi sem forsætisráðuneytinu hafa borist á undanförnum árum endurskoðun laganna. Nú er það svo að frumvörp þessarar nefndar á vegum forsætisráðuneytis eru nokkur hver til meðferðar hér í þinginu, meðal annars frumvarp frá mér þagnarskyldu og tjáningarfrelsi opinberra starfsmanna, en líka frumvarp hatursorðræðu og annað frumvarp gagnageymd, og þau eru auðvitað misumdeild, svo ég segi það, en öll þjónaðu því markmiði sem sett var í upphafi, það er að Ísland skyldi marka sér sérstöðu á sviði tjáningarfrelsis. Og ég tel heilt yfir að þessi nefnd, og það eru nú ekki öll hennar frumvörp enn komin til meðferðar í þinginu og meðal annars eitt sem ég á sjálf eftir að leggja fram og verður vonandi lokið á næsta þingi ef ekki næst að gera það nú. Þau eiga það öll sammerkt að þau þjóna þessu markmiði að við stígum afgerandi skref í átt til aukins tjáninga- og upplýsingafrelsis á Íslandi. Og hér eru undir sjálf upplýsingalögin, en í þessu frumvarpi eru lagðar til breytingar á upplýsingalögum sem koma úr ýmsum ættum. Þær eiga það sammerkt að vera að mati nefndarinnar til að styrkja og skýra afmörkun upplýsingaréttar almennings. Helsta breytingin sem lögð er til að gildissvið upplýsingalaga verður víkkað út þannig að það afmarkast ekki lengur við handhafa framkvæmdarvalds. Þetta er stór grundvallarbreyting. Þetta þýðir að handhöfum löggjafar og dómsvalds verður að meginstefnu skylt að fylgja sömu reglum við ákvarðanir rétt almennings til aðgangs að gögnum
þá þætti starfseminnar sem eiga mest skylt við stjórnsýslu. Markmiðið er að almenningur geti byggt rétt til aðgangs að upplýsingum stjórnsýslu allra 3 greina ríkisvaldsins á skýrum og fyrirsjáanlegum lagaákvæðum og þessi breyting er nauðsynleg til að fullgilda megi áðurnefndan sáttmála Evrópuráðsins. Hvað löggjafarvaldið snertir er gildissvið afmarkað við Alþingi sjálft og miðað við að forsætisnefnd setji sérstakar reglur þar sem nánar verði afmarkað hvaða þættir í starfsemi þingsins teljist til stjórnsýslu og falli þannig undir upplýsingalögin. Þetta er sú leið sem farin er í Noregi en við höfum nokkrum sinnum í umræðu upplýsingalöggjöfina hér á Alþingi rætt það að þar hefur upplýsingalöggjöfin þótt nokkuð framsækin og ég hef áður lýst þeim vilja mínum að fylgja fordæmi Norðmanna hvað þetta varðar. Þar hefur Stórþingið ákveðið að upplýsingalög gildi starfsemi þess með nokkrum undantekningum. Hins vegar er lagt til að réttur almennings til upplýsinga í vörslum stofnana Alþingis, umboðsmanns Alþingis og Ríkisendurskoðunar ráðist áfram af ákvæðum sérlaga þær stofnanir. Dómstólasýslan er sjálfstæð stjórnsýslustofnun sem annast sameiginlega stjórnsýslu allra dómstóla á Íslandi. Verði frumvarpið að lögum munu upplýsingalög gilda starfsemi hennar og dómstólana sjálfa, en upplýsingaréttur almennings mun þó ekki ná til gagna í einstökum dómsmálum. Taka ber fram vegna sjónarmið þrígreiningu ríkisvalds verða ákvarðanir handhafa löggjafar og dómsvalds aðgang að upplýsingum ekki kæranlegar til úrskurðarnefndar upplýsingamál sem starfar á vegum framkvæmdarvaldsins. Önnur stór breyting sem hér er lögð til og ég tel vera mikið framfaraskref er frumkvæðisbirting upplýsinga úr málaskrám ráðuneyta. Í núverandi lagaumhverfi er upplýsingaréttur almennings háður því skilyrði að fólk hafi einhverja hugmynd þau gögn sem það óskar að fá að kynna sér. Næsta skref í þá átt að auðvelda almenningi að afla sér upplýsinga starfsemi hins opinbera er að stjórnvöld birta að eigin frumkvæði upplýsingar mál sem þau hafa til meðferðar og almenningur geti svo óskað eftir frekari gögnum málin. Slíka birtingu hefur verið ákvæði í upplýsingalögum allt frá endurskoðun þeirra árið 2012 en samkvæmt 2. málsgrein 13. greinar laganna skulu stjórnvöld innan gæsalappa vinna markvisst að því að gera skrár yfir mál, lista yfir málsgögn og gögnin sjálf jafnóðum aðgengileg með rafrænum hætti. Það er kannski tæplega hægt að segja svo að unnið hafi verið mjög markvisst að þessu markmiði undanfarin ár og því er tímabært að herða á skyldunni og til að byrja með er lagt til að ráðuneytum í Stjórnarráði Íslands verði skylt að birta lista yfir mál sem þau hafa til meðferðar í tilefni af innsendum og útsendum erindum. Það er að segja mál sem varða samskipti ráðuneyta og almennings. Að sjálfsögðu þarf að gæta þess að birting upplýsinga úr málaskrám ráðuneyta gangi hvorki gegn almannahagsmunum né einkahagsmunum aðila máls eða annarra. En þetta er stórt skref og þetta er mikil vinna og því er lagt til að ráðuneytin fái frest til 1. janúar 2021 til að undirbúa birtinguna. Í þessu sambandi meðal annars horft til þess að nýtt málaskrárkerfi Stjórnarráðsins verði boðið út með það í huga að birtingin geti orðið eins sjálfvirk og mögulegt er. Og í raun og veru finnst mér þetta fullkomlega eðlilegt skref í ljósi þeirra framfaraskrefa sem hafa verið stigin á undanförnum árum í að stjórnvöld hafa verið að sýna aukið frumkvæði í því að birta upplýsingar eigin rekstur. Nærtækt er að nefna opna reikninga.is þar sem hægt er að fræðast þá reikninga sem ríkið er að borga og gera það auðvitað verkum að stundum koma fyrirspurnir alls kyns mál sem þarf að útskýra. En það er bara gott og jákvætt að þar með hafi almenningur aðgang að þessu efni og ég er ekki nokkrum vafum að þetta hefur skapað leið aukið innra aðhald í kerfinu. Þá er með frumvarpinu gerð tilraun til að herða á málsmeðferðartíma beiðna aðgang að upplýsingum. Óréttlætanleg töf á meðferð beiðna jafngildir í mörgum tilvikum synjun, til dæmis þegar fjölmiðlar fara fram á aðgang að gögnum til að vinna fréttir. Miðað er við að eftir 40 daga tafir geti beinandi vísa málinu til úrskurðarnefndar upplýsingamál sem úrskurði þá upplýsingarétt hans. Jafnframt er lagt til að lögfest verði hámark málsmeðferðartíma úrskurðarnefndarinnar sjálfrar sem verði að jafnaði 150 dagar en þetta helst í hendur við aðrar aðgerðir í ráðuneytinu til að bæta starfsaðstöðu úrskurðarnefndarinnar.
Þá gerir frumvarpið ráð fyrir því að sérstakur ráðgjafi upplýsingarétt starfi fyrir hönd stjórnvalda með það að markmiði að styrkja upplýsingarétt almennings. Stjórnvöld geta þá til dæmis leitað til slíks ráðgjafa í trúnaði þegar þau eru í vafa það hvort veita beri aðgang að gögnum. Hugmyndin er að ráðgjöfin leiði þá til þess að stjórnvöld veiti fremur aðgang en að synja beiðnum til öryggis og treysta á að beiðandi keyri synjunina til úrskurðarnefndarinnar. Því að sjálfsögðu er það svo að stjórnvöld lenda oft í vafamálum þegar kemur að beiðnum upplýsingar og þá kann að vera handhægara að einfaldlega synja beiðninni fremur en að kalla til jafnvel utanaðkomandi sérfræðiráðgjöf í vissum tilvikum. Ég tel eðlilegt að þessi sérþekking sé alltaf fyrir hendi í Stjórnarráðinu þannig að alltaf sé hægt að leita slíkrar ráðgjafar. Í frumvarpinu eru gerðar nokkrar breytingar á ákvæðum upplýsingalaga sem heimila takmarkanir og upplýsingarétti almennings. Skerpt er á því að fjárhagslegir hagsmunir þurfa að vera virkir til að aðgangur að upplýsingum verði takmarkaður á grundvelli 9. grein laganna og bætt er við nýrri takmörkunarheimild varðandi upplýsingar ráðgjöf forsætisráðuneytis og annarra bærra aðila siðareglur. Þetta er takmörkunarheimild sem kemur til vegna tilmæla GRECO-nefndarinnar en að mati samtakanna eru minni líkur á því að ráðherrar og æðstu embættismenn leiti sér ráðgjafar siðareglur ef allar upplýsingar það geti orðið opinberar. Og nú er það svo að við höfum dæmi það að til mín barst fyrirspurn frá fjölmiðli það hvaða ráðherrar hefðu leitað eftir ráðgjöf vegna siðareglna á einhverju árabili. Þær upplýsingar voru veittar enda töldum við að það okkur báðri samkvæmt lögum að afhenda þær. En það er svo að ráðherrarnir fylgdu siðareglunum og þeirri ráðgjöf sem þeir fengu. Því má spyrja hversu mikið erindi þetta hafi átt og það hvort að birting ráðgjafar beiðnanna hafi ekki beinlínis fælandi áhrif á ráðherra og aðra æðstu embættismenn til að leita sér ráðgjafar ef upp kemst að þeir hafi leitað sér ráðgjafar. Þannig að það eru röksemdirnar sem GRECO hefur fyrir því að þessi takmarkandi heimild sé sett og ég er sammála því. Þá er lagt til að heimild opinberra aðila til að leita ráðgjafar sérfræðinga í trúnaði samkvæmt 3. tölulið 6. greinar laganna ná ekki einungis til dómsmála, heldur geti annar réttarágreiningur einnig fallið þar undir. Vitaskuld eru þessar takmarkanir skýrðar þröngri lögskýringu eins og aðrar undantekningar frá meginreglunum upplýsingarétt almennings. Loks er í frumvarpinu ákvæði sem lúta heldur að formi en efni. Til dæmis er ekki lengur einungis rætt stjórnvöld þar sem upplýsingalög gilda fleiri opinberra aðila. Þá er lagt til að sérlög upplýsingarétt umhverfismál verði felld brott og ákvæði það efni færð inn í upplýsingalögin til að ákvæði upplýsingarétt almennings verða að finna á færri stöðum í löggjöfinni. Þannig að þetta er fyrst og fremst gert til einföldunar og aukins skýrleika. Loks eru lagfærðar tilvísanir ýmissa annarra laga til upplýsingalaga og laga opinber skjalasöfn en á sumum stöðum í núverandi löggjöf eru nú vísað til brottfallinna laga. Samráði við gerð frumvarpsins var þannig háttað að nefnd umbætur á löggjöf á sviði tjáningar, fjölmiðla og upplýsingafrelsis sendi það til sérstakrar skoðunar til forsætisnefndar Alþingis, dómstólasýslunnar, umboðsmanns Alþingis, ríkisendurskoðanda, úrskurðarnefndar upplýsingamál, persónuverndar, Þjóðskjalasafns, Siðfræðistofnunar Háskóla Íslands, Sambands íslenskra sveitarfélaga, embætta ríkislögmanns og borgarlögmanns og ráðuneyta í Stjórnarráði Íslands. Eftir að nefndin lauk þessu samræði og vann úr því skilaði hún frumvarpsdrögum til forsætisráðuneytisins og voru þau kynnt í 2 vikna opnu samráði og samráðsgátt stjórnvalda. Og það er gaman að segja frá því að engar athugasemdir bárust. Þannig að gríðarlegur áhugi á þessu máli. Virðulegi forseti, með frumvarpi þessu eru lagðar til ýmsar breytingar á upplýsingalögum nr. 140 frá árinu 2012 sem miða að því að styrkja og skýra upplýsingarétt almennings samkvæmt mati nefndar sem skipuð var sérfræðingum á þessu sviði. Ég ætla ekki að hafa þessa ræðu mikið lengri en legg til að frumvarpinu verði vísað til hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar og annarrar umræðu að umfjöllun nefndarinnar lokinni og hvet nefndina til að fara vandlega yfir málið því ég tel að ef vel er að verki staðið verði þetta mikil réttarbót fyrir Íslendinga. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Forseti, þetta frumvarp er stórglæsilegt skref í átt að meiri rétti almennings að upplýsingum.
starf stjórnvalda, starf dómstóla, starf Alþingis. Og þetta frumvarp er því stórt skref í átt að meira aðhaldi sem almenningur getur haft og fjölmiðlar geta haft með handhöfum alls almannavalds. Þetta er það sem þjóðin hefur verið að kalla eftir á báðum þjóðfundunum 2009 gildi þjóðarinnar, gildi sem þjóðin vildi endurreisa landið á, þar sem heiðarleiki var langefst og gegnsæi. Og þjóðfundunum 2010 sem fjallaði þau gildi sem að stjórnarskráin eigi að grundvallast á og tillögum það hvernig var hægt að betrumbæta hana, en þar var ítrekað ákall virkara aðhald með öllum handhöfum almannavalds. Og grundvöllur þess aðhalds náttúrulega gegnsæi, þessi upplýsingaréttur almennings sem verið að víkka út með þessu frumvarpi. Þetta er það sem að Alþingi samþykkti 2010 í þingsályktun Birgittu Jónsdóttur og þingmanna allra flokka á þingi að Ísland skapi sér afgerandi lagalega sérstöðu varðandi vernd tjáninga og upplýsingafrelsis, eins og forsætisráðherra hæstv. Kom inn á. Og frumvarpið í samræmi við stjórnarsáttmálann opna og gegnsæja stjórnsýslu. Frumvarpið síðan afrakstur vinnu starfshóps Katrínar Jakobsdóttur hæstvirtrar umbætur á sviði tjáninga og fjölmiðla og upplýsingafrelsis. Nú síðan er frumvarpið á þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar sem 4. mál forsætisráðherra og styður forsætisnefnd Alþingis í erindi það að stjórnsýsla þingsins falli undir upplýsingalög. Og nú er málið loks komið hingað inn í þingið í 1. umræðu. Eftir þessa umræðu mun málið síðan ganga til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar og mun ég fylgja málinu faglega eftir þar ásamt öðrum nefndarmönnum. Þannig að mér langar rauninni bara að þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir að vera komin með þetta alla þessa leið. Þetta er búið að vera löng leið. Þetta er alveg gríðarlega farsælt fyrir okkur öll og ég vil bara aftur þakka innilega fyrir. Fleiri hafa ekki hvað til hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Nú verður gert 10 mínútna hlé á þessum þingfundi.
komin og tímið ekki. Tilbúin. Ljómandi. Þingfundi framhaldið. Tekið fyrir 12. dagskrármálið. Samtök evrópska rannsóknarinnviði, ERIC, stjórnarfrumvarp, 767. mál, þingskjal 1224, fyrsta umræða. Til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, hér verður mælt fyrir frumvarp til laga samtök evrópska rannsóknarinnviði. Frumvarpið samið í mennta- og menningarmálaráðuneytinu. Tilefni og tilgangur frumvarpsins að með innleiðingu reglugerðar Evrópusambandsins nr. 723/2009 og 1261/2013 að gera Íslandi kleift að gerast aðili að samtökum evrópska rannsóknarinnviði. Með innleiðingu reglugerðanna opnast tækifæri fyrir íslenskt vísindasamfélag til að taka þátt í samstarfi uppbyggingu og rekstur framúrskarandi rannsóknarinnviða sem eru af þeirri stærðargráðu að ógerningur fyrir einstök ríki að fjármagna slíkar rannsóknarviði sjálfstætt. Ísland aðili að vettvangi evrópskrar stefnumótunar rannsóknarinnviði sem gefur út vegvísi á nokkurra ára fresti með lista yfir rannsóknarinnviði sem samkomulag að leggja áherslu á. Íslenskar rannsóknastofnanir hafa fyrir hönd Íslands verið aðilar að nokkrum rannsóknarinnviðum á þessum forgangslista og hefur það haft í för með sér aukinn styrk íslenskra rannsókna, betra aðgengi að tækjabúnaði og rannsóknargögnum og meiri aðkomu Íslands að þróun rannsóknaráætlana á evrópskum vettvangi. Virðulegi forseti, á síðustu árum hefur færst í vöxt að utan rekstur evrópskra rannsóknarinnviða séu stofnuð samtök þessa rannsóknarinnviði. Slík samtök þurfa að uppfylla eftirfarandi viðmið. Í fyrsta lagi vera nauðsynlegir fyrir framkvæmd evrópskra rannsóknaráætlana. Í öðru lagi að styrkja evrópska rannsóknar- og nýsköpunarsvæðið og að viðkomandi fræðasvið sé faglega og tæknilega að það uppfylli fræðilega og tæknilega alþjóðlega mælikvarða. Í þriðja lagi að vera opnir vísindamönnum frá Evrópusambandinu og tengdum ríkjum. Í fjórða lagi að hvetja til hreyfanleika vísindamanna og þekkingar og að lokum að stuðla að miðlun og nýtingu rannsóknarniðurstaðna og tækniframfara. Fyrirkomulag samtaka evrópska rannsóknarinnviði þykja henta vel alþjóðasamstarfi af þessu tagi. Aðildarríki gangast undir sameiginlegar reglur og gagnsæi og jafnræði tryggt. Áskorun sem blasir við íslensku vísindasamfélagi í þessu samhengi að ýmsir evrópskir rannsóknarinnviðir sem mikilvægar íslenskar stofnanir eru þegar aðilar að, eins og stofnanir á borð við Veðurstofuna, Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands og Stofnun Árna Magnússonar í íslenskum fræðum, hafa nýlega tekið upp rekstrarform samtaka evrópska rannsóknarinnviði. Verði frumvarpið það mjög brýnt að þetta frumvarp verði að lögum því að það aðstoðar og styrkir sannarlega þessar stofnanir. Virðulegi forseti, eitt af því sem einkennir íslenskt vísindasamfélag mikil virkni alþjóðasamstarfs, enda alþjóðlegt samstarf íslenskum rannsóknum afar brýnt. Tryggt aðgengi að hágæða rannsóknarinnviðum í Evrópu eykur ekki einungis gæði íslensks vísindastarfs, heldur getur það aukið aðgengi að fjármagni til rannsókna og áhrif Íslands í mótun vísindastefnu Evrópu. Þess má að lokum geta að frumvarpið í samræmi við áherslur Vísinda- og tækniráðs frá árinu 2017 til 2019, þar sem stefnt að aukinni þátttöku í alþjóðlegu rannsóknarinnviðasamstarfi.
Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 13. dagskrármálið. Höfundalög, stjórnarfrumvarp, 797. mál, þingskjal 1251, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, hér verður mælt fyrir frumvarp til laga breytingu á höfundalögum vegna innleiðingar reglugerðar Evrópusambandsins flytjanleika, efnisveitu þjónustu á netinu yfir landamæri á innri markaðnum. Virðulegur forseti, markmið frumvarpsins að tryggja að einstaklingar sem ferðast á milli landa innan Evrópska efnahagssvæðisins og dvelja þar tímabundið geti nýtt sér áskrift af stafrænu efni sem þeir hafa keypt í sínu heimalandi. Að ræða réttarbót og framfaraskref fyrir neytendur en nú geta þeir þó svo að þeir séu tímabundið í öðru landi á Evrópska efnahagssvæðinu en nýtt sér þá þjónustu sem þeir eru áskrifendur. Með frumvarpinu lagt til að innleiða í íslenskan rétt ákvæði reglugerðar Evrópuþingsins og ráðsins númer 1128/2017 frá 14. júní 2017 flytjanleika, efnisveitu þjónustu á netinu yfir landamæri á innri markaðnum með þeim aðlögunum sem leiðir af ákvörðunum sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 158/2018 frá 7. júlí 2018. Virðulegi forseti, reglugerðin hefur í för með sér ákveðna takmörkun á rétti rétthafa til að afmarka leyfi til nota verka sinna á landfræðilegum grundvelli. Af þeim sökum talið rétt að fella reglugerðina inn í höfundalög og lagt til að það verði með því að setja nýtt ákvæði í 6. kafla höfundalaga í nýja grein númer 53a. Ákvæði þeirra greinar mun vísa til reglugerðarinnar með áorðnum breytingum samkvæmt ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 158/2018 samanber 2. grein frumvarpsins. Virðulegi forseti, meginefni frumvarpsins eru eftirfarandi. Lagt til að ákvæði reglugerðarinnar flytjanleika, efnisþjónustu á netinu yfir landamæri á innri markaðnum með þeim aðlögunum sem leiðir af ákvörðunum sameiginlegu EES-nefndarinnar verði gild lög að íslensku rétti. Reglugerðin miðar að því að fjarlægja hindranir á því að neytendur geti notið þjónustu frá efnisveitum sem þeir eru áskrifendur að eða geti fengið aðgang að efni sem þeir hafa áður keypt eða leigt í heimalandi sínu þegar þeir ferðast til annarra ríkja og dveljast þar tímabundið. Það gert með því að í fyrsta lagi skylda veitanda efnisveitu þjónustu á netinu sem veitt gegn greiðslu að gera áskrifanda sem tímabundið staddur í aðildarríki kleift að fá aðgang að efnisveitu þjónustuna á netinu og nota hann á sama hátt og í búsetu aðildarríki hans, þar með talið með því að veita aðgang að sama efni fyrir sömu tegundir og sama fjölda tækja fyrir sama fjölda notenda og með sams konar virkni, samanber 3. grein reglugerðarinnar. Í öðru lagi, til þess að gera þjónustuveitandanum kleift að uppfylla þessa skyldu kveðið á það í 4. grein reglugerðarinnar að efnisþjónusta á netinu, aðgangur og notkun hennar til áskrifanda sem tímabundið staðsettur í öðru aðildarríki en sínu búseturíki skuli samkvæmt reglugerðinni eingöngu teljast fara fram í búseturíki áskrifandans. Þetta skiptir máli varðandi höfundarétt og mögulegra ákvæða í leyfissamningnum sem bundnar eru við ákveðin landsvæði. Ákvæði greinarinnar leiða til þess að notkun höfundaréttarvarins efni sem á sér stað þegar efnisveituþjónustan veitir aðgang að því telst einungis eiga sér stað í því landi sem áskrifandinn hefur fasta búsetu, ekki í því landi sem hann dvelur tímabundið.
Þetta ákvæði kemur í veg fyrir að þjónustuveitandinn þurfi að semja við höfundaréttarhafa notkunarrétt í hverju því landi sem áskrifandinn velur að heimsækja. Í þriðja lagi þá þjónustuveitanda efnisveita á netinu gert skylt að sannprófa búsetuaðildarríki áskrifandans, samanber 5. grein reglugerðarinnar. Þetta skilyrði sett til þess að rétthafar geti sinnt eftirliti með notkun verka sinna. Í fjórða lagi, sá sem veitir efnisveiti þjónustu á netinu án þess að fá greitt fyrir getur, samkvæmt 6. grein reglugerðarinnar, ákveðið að veita áskrifendum sem eru tímabundið staddir í öðru aðildarríki möguleika á að hafa aðgang að og nota efnisþjónustuna á netinu með því skilyrði að hann sannreyni búsetuaðildarríki áskrifandans í samræmi við reglugerðina. Í 5. lagi, að ekki sé hægt að takmarka rétt neytenda samkvæmt reglugerðinni með samningnum, samanber 7. grein reglugerðarinnar. Í 6. lagi, þá skal vernd persónuupplýsinga tryggð, samanber ákvæðum 8. greinar reglugerðarinnar. Í 7. lagi, þá kveðið á það í 9. grein að skylda til að veita aðgang að efnisveiti á netinu við landamæri samkvæmt reglugerðinni taki einnig til fyrirliggjandi samninga og áunna réttinda fyrir gildistöku hennar. Það gert til að tryggja að það líði ekki of langur tími áður en að neytendur geti nýtt sér þann möguleika eftir að reglugerðin tekur gildi. Einnig jafnar þetta samkeppnisskilyrði. Virðulegur forseti, líkt og ég kom inn á fyrr í ræðu minni framfaraskref fyrir neytendur að ræða. Með frumvarpinu greinargerð þar sem farið ítarlega í öll ákvæði reglugerðanna sem lagt til að verða lögum hér á landi og möguleg álitaefni umfram það sem ég hef tæpt á í ræðu minni. Að því mæltu legg ég til að frumvarpinu verði að lokinni 1. umræðu, virðulegi forseti, vísað til háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar. Nú veitir andsvara hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir frumvarpið og framsöguna. Minnist þess að hafa fjallað þetta mál þegar kom inn í utanríkismálanefnd að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara og gott að sjá þetta hér í frumvarpi. Það eitt sem ég minnist þess, virðulegur forseti, hafi komið til tals hjá okkur og það var varðandi RÚV og nú við áttuðum okkur ekki alveg nógu vel á því hvort að þetta ætti við RÚV og ég minnist þess að það var sérstök umræða hjá okkur og það reyndar sérstakt áhugaefni hjá mér því ég hef fengið það víða ábendingar efni eins og sem RÚV krakkar eru með. Að það sé ekki opið fyrir það erlendis og þá nú kannski ekki endilega, þá ég við Íslendinga sem búsettir eru erlendis, það oft mjög erfitt að nálgast barnaefni á íslensku fyrir það aðila, þannig að þá hef ég ítrekað verið að benda á krakka-RÚV og það frábæra efni sem þar að finna og mér þótt ég ætli nú ekkert endilega að hrósa RÚV fyrir margt, þá finnst mér full ástæða til þess að hrósa þeim fyrir starf þeirra þegar kemur að menningarefni fyrir börn. Myndi þessi lagabreyting með einhverjum hætti opna á það eða það kannski öllu heldur bara ákvörðun hæstv. Ráðherra að bregðast við því með einhverjum hætti að RÚV geti opnað sína þjónustu fyrir fólki sem staðsett erlendis? Og þá ég náttúrulega sérstaklega að vísa í Íslendinga sem búsettir eru erlendis. Síðan langaði mig að spyrja hæstv. Ráðherra hvort að hæstv. Ráðherra hefði látið fara fram einhverja skoðun nú þegar á þeim breytingum sem áttu sér stað á höfundalögunum hjá Evrópuþinginu, núna ekki alls fyrir löngu. Og þau mál fengu töluverða umræðu í fjölmiðlum. Já, ég klára svo í næsta andsvari. Svarar andsvari hv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir
að spyrja Ríkisútvarpið og það sem þetta frumvarp sem ég hef verið að mæla hér fyrir, það gerir Ríkisútvarpinu heimilt að gera þetta en það er ekki skylda á því. En ég hins vegar á því að þetta sé mjög brýnt að opna fyrir þetta og þá ég meðal annars að hugsa börn og ungmenni að þau hafa aðgengi að dagskrá Ríkisútvarpsins. Ég að hugsa fjölskyldur sem vilja efla tungumálið sem búa í skamman tíma erlendis. Þannig að ég myndi fagna því að ég og hv. þingmaður myndi fara saman í þá vegferð að tryggja það að það sé gott aðgengi að efni Ríkisútvarpsins erlendis. Hv. þingmaður spurði einnig ný höfundalög sem hafa verið til umræðu. Við erum að skoða þetta í ráðuneytinu og mér væri það ljúft og skylt að mæta fyrir allsherjar- og menntamálanefnd til þess að gera grein fyrir okkar mati á áhrifum þessara nýju laga og umræðunni þau. Bryndís Haraldsdóttir, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir greinargóð svör og tek heils hugar undir með henni með mikilvægi þess að Íslendingar búsettir erlendis hafi gott aðgengi að efni RÚV og sérstaklega ég nú að velta fyrir mér íslensku kunnáttu barna þar sem á netinu flæðir nú mjög mikið af efni en yfirleitt það á ensku og erfiðara að nálgast íslenskt efni. Mér langar líka að taka fram að ég held að í þessum lögum sem eins og mörg önnur sem við tökum upp frá Brussel erum við nú ekki alltaf neitt ofboðslega hrifin af því, virðulegur forseti, en iðulega snúa þessi mál að neytendavernd. Og þetta gerir það og ég sé það að þetta sé mikill hagur í þessu fólginn fyrir íslenska neytendur, hvort sem væri að ræða íslenskar efnisveitur eins og RÚV en ekki síður áskrift af Netflix eða öðru að geta nota það hvar sem í heiminum. Þannig að ég bara þakka hæstv. Ráðherra fyrir ansvarið og ég held að það verði, virðulegur forseti, mjög spennandi að fylgjast með umræðunni höfundaréttarlögin sem samþykkt voru í Evrópuþinginu, með hvaða hætti við tökum þau upp í EES-samninginn og innleiðum. Og það sem ég nú kannski helst að velta fyrir mér hvort að það muni hafa einhver áhrif á ýmis mál sem við erum með til umræðu hér í þinginu núna. Ég nú sérstaklega að vísa í mál sem inni í efnahags- og viðskiptanefnd varðandi rafræn viðskipti og rétthafasamtök hafa gert athugasemd við meðal annars á þeim forsendum að það sé að verða breytingar á höfundaréttarlögunum frá Evrópu. Þannig að þess vegna bara mjög gott að við fylgjumst mjög vel með og talandi þessi Evrópumál þá skiptir auðvitað hagsmunagæsla okkar á fyrri stigum miklu máli. Og í ljósi þess að við höfum verið að eyða hér miklu tíma í að ræða orkupakka 3 og lög sem samþykkt voru úti í Brussel 2009, þá svo gott að við kannski færum okkur bara aðeins næri og séum svona næri tíma þegar verið að fjalla lagabreytingar þarna erlendis þar sem við munum mögulega kannski taka upp. Svarar andsvar öðru sinni hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég held að sé mjög brýnt að við vegum og metum áhrifin af nýjum höfundalögum sem nú til umræðu hjá Evrópuþinginu og ég hjartanlega sammála hv. þingmanni mikilvægi þess að kortleggja stöðuna og kanna á fyrri stigum málsins áður en við tökum viðkomandi löggjöf eða tilskipanir eða reglugerðir inn í okkar lög, að við séum búin að sjá og hvar okkar hagsmunir liggja og hvernig við getum brugðist við og ekki bara brugðist við heldur haft áhrif í þeim málaflokkum sem skipta okkur miklu máli. Og þetta svolítið spurning hugarfarsbreytingu líka það hvernig við erum að nálgast þetta alþjóðasamstarf því að það okkur mjög mikilvægt og ábatinn af því og ávinningurinn hefur verið verulegur. En það auðvitað mismunandi eftir því hvert umræðuefnið en mestu máli skiptir að við séum mjög vel á nótunum snemma í ferlinu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Cilia. Forseti, Píratar fagna vissulega tilkomu þessarar reglugerðar
sem ræðir og frumvarpinu sem hér lagt fyrir. Svo ég vitni í stefnu Pírata internetið sem eitt markaðssvæði með leyfi forseta. Það sem í daglegu tali kallað internetið var hannað til þess að koma í veg fyrir að upplýsingar glatist. Það þýðir að engar aðgangstakmarkanir eru byggðar inn í samskiptamiðilinn sem internetið orðið sem slíkan. Aðgangstakmarkanir koma í veg fyrir frjálst flæði upplýsinga og fela í sér eftirlit með samskiptum manna á milli. Við það myndast hætta á að gengið verði á borgararéttindi. Vegna þess hvernig internetið hannað án landamæra, þá það óhjákvæmilega eitt markaðssvæði með tilliti til vara sem eru einungis til á internetinu eða í stafrænu formi. Hér tilvitnunin lokið. Það liggur einnig í hlutarins eðli að þegar þú ert með tækni eins og hið svokallaða internet, að þá erfitt að setja hömlur á það. Með því að fella niður þessi stafrænu landamæri þannig einnig verið að tryggja að notendur þess séu ekki óafvitandi að brjóta lög. Að þessu ætti því bæði að leiða að notendur í minni hættu að brjóta lög óafvitandi og yfirvöld landanna þurfa ekki að eyða miklum fjármunum í að framfylgja bönnum sem þjóna í rauninni litlum tilgangi. Auk þess hefur raunin verið sú að þjónustuveitendur eru settir í hlutverk svokallaðrar internetlöggu til þess að framfylgja slíkum bönnum, sem getur komið í veg fyrir að friðhelgi einkalífs notenda sé tryggt með fullnægjandi hætti. Flytjanleiki þjónustu gerir það einnig þægilegra fyrir neytendur að nýta þær þjónustuveitur sem þau eru áskrifundur að, þannig að ekki skapast ástand þar sem fólk getur ekki notað alþjóðlega stafræna þjónustu við það eitt að fara yfir landamæri. Auk þess þar sem það eru tæknilega séð engin landamæri innan EES-svæðisins og því væri kjánalegt að viðhalda stafrænum landamærum innan svæðisins. Þetta því frábært fyrir neytendur og internetnotendur og við Píratar fögnum framkomu þessa frumvarps. Þá tekur til máls hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, það brýnt að efla neytendavernd á Íslandi og frumvarpið sem ég hef verið að mæla fyrir einn liðurinn í því. Þetta eykur aðgengi áskrifenda að þeirri þjónustu sem þeir hafa greitt fyrir og því mikilvæg réttarbót hvað það varðar. Virðulegi forseti, ég vil taka undir með þeim þingmönnum sem hafa nefnt það að það væri akkur í því að auka aðgengi að efni Ríkisútvarpsins og ég tel að það geti skipt miklu máli fyrir þá sem eru búsettir tímabundið erlendis og tel að við ættum að skoða í sameiningu. Virðulegi forseti, þetta framfaramál, þetta snýr að neytendavernd og mun auka hag og réttindi neytenda. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 14. dagskrármálið. Sameiginleg umsýsla höfundaréttar stjórnarfrumvarp. 799. mál á þingskjali 1260, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, hér verður mælt fyrir frumvarp til laga sameiginlega umsýslu höfundaréttar. Tilefni og tilgangur frumvarpsins í fyrsta lagi að bæta starfsumhverfi rétthafasamtaka á sviði höfundaréttar sem teljast sameiginlegar umsýslustofnanir með því að setja samræmdar reglur stjórnhætti, gagnsæi starfsreglna og fjármálaskipulag þeirra. Reglunar eiga að tryggja viðeigandi þátttöku rétthafa í ákvörðunarferli sameiginlegrar umsýslustofnana og upplýsingaflæði til rétthafa, annarra rétthafasamtaka, þjónustuveitenda og alls almennings. Þá eiga reglunar að tryggja að umsýsla tekna sem sameiginlegar umsýslustofnanir innheimta fyrir hönd rétthafa sé skilvirk, réttmæt og samræmd. Í öðru lagi stefnt að því að koma á samræmdum reglum fjölþjóðleg leyfi sem veitt verða af sameiginlegum umsýslustofnunum afnot af tónlist á netinu í þeim tilgangi að tryggja aukið framboð slíkrar þjónustu.
Frumvarpinu er ætlað að innleiða tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins nr. 26/2014 sameiginlega umsýslu höfundaréttar og skyldra réttinda og leyfisveitingar yfir landamæri vegna netnotkunar á tónverkum á innri markaðnum. Tilskipunin var tekin upp í EES-samninginn með ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 186 frá 22. september 2017 breytingu á viðauka nr. 17 við EES-samninginn. Virðulegi forseti, meginefni frumvarpsins er skipt í 9 kafla. Í fyrsti kafli frumvarpsins fjallar gildissvið og skilgreiningar. Þar er tekið fram að frumvarpið taki til allra sameiginlegra umsýslustofnana með staðfestu hér á landi. Sameiginleg umsýslustofnun telst hver sú skipulagsheild sem lögum samkvæmt eða með framsali, leyfi eða öðrum samningsbundnu fyrirkomulagi hefur sem sitt eina eða helsta hlutverk umsjón með höfundarétti eða réttindum sem tengjast höfundarétti fyrir hönd fleiri en eins rétthafa til sameiginlegra hagsbóta fyrir þessa rétthafa og er annaðhvort eða bæði í eigu eða undir yfirráðum félagsmanna sinna og ekki starfrækt í hagnaðarskyni. Í öðrum kafla frumvarpsins er fjallað réttindi rétthafa, aðildarreglur sameiginlegra umsýslustofnana, réttindi rétthafa sem ekki eru félagsaðilar sameiginlegrar umsýslustofnunar, hlutverk, aðalfundar og eftirlit með forsvarsmönnum sameiginlegra umsýslustofnana og skyldur þeirra. Þriðji kafli frumvarpsins fjallar umsýslu tekna af réttindum og setur reglur innheimtu og not tekna, leyfilegan frádrátt frá teknum áður en þeim er úthlutað til rétthafa, úthlutun til rétthafa og hvernig með skuli fara ef ekki er unnt að finna rétthafa sem hefur fengið úthlutað af réttindatekjum. Fjórði kafli frumvarpsins fjallar umsýslu réttinda af hálfu einnar sameiginlegrar umsýslustofnunar fyrir hönd annarar á grundvelli fyrirsvarssamninga. Þar er meðal annars fjallað hvernig staðið skuli að greiðslum og frádrætti frá innheimtum teknum vegna slíkrar umsýslu. Fimmti kafli frumvarpsins fjallar gagnsæi starfsemi sameiginlegra umsýslustofnana og skýrslugjöf þeirra og upplýsingaskyldu. Sjötti kafli frumvarpsins fjallar ábyrgðarskiptingu á milli sameiginlegrar umsýslustofnana og félagsaðila þeirra þegar slíkir félagsaðilar eru samtök rétthafa og þeim síðarnefndu falin úthlutun og útborgun réttindagreiðslna og samantekt gagnsæisskýrslu. Sjöundi kafli frumvarpsins fjallar leyfisveitingar sameiginlegrar umsýslustofnana á réttindum yfir landamæri vegna netnotkunar á tónverkum. Þar er fjallað skilyrði þess að sameiginleg umsýslustofnun geti gefið út slík leyfi, upplýsingaskyldu stofnunarinnar fyrirsvar tónverka sem nýtt er á netinu, reglur reikningsgerð og úthlutun innheimtra tekna, samninga á milli sameiginlegra umsýslustofnunar leyfisveitingar vegna fjölþjóðlegrar nýtingar á tónverkum á netinu, aðgang rétthafa að leyfisveitingum yfir landamæri og að lokum undanþágu frá réttindum til netnotkunar á tónverkum yfir hljóðvarp og sjónvarpsefni. Áttundi kafli frumvarpsins fjallar meðferð deilumála, eftirlit og viðurlög. Níundi og lokakafli frumvarpsins tiltekur að EES-innleiðingu sé að ræða, gildistökuákvæði og breytingar á höfundalögunum vegna innleiðingar tilskipunarinnar. Virðulegi forseti, það frumvarp sem ég mæli hér fyrir felur í sér að lagaumhverfi sameiginlegra umsýslustofnana á sviði höfundaréttar verður mun skýrara en áður hefur verið og jafnframt lagaumhverfið samræmt á öllu EES-svæðinu. Sameiginleg umsýsla höfundaréttinda er mikilvægt úrræði til efnahagslegrar hagnýtingar fyrir fjölda rétthafa, innlendra sem erlendra. Slíkar stofnanir sýsla með verulegar fjárhæðir fyrir hönd rétthafa. Því er mikilvægt að reglur slíka umsýslu séu skýrar og gagnsæjar og að þátttaka rétthafa sé tryggð í öllu ákvarðanaferli. Að því er stefnt með
frumvarpi þess. Einnig er mikilvægt að reglur slíka umsýslu séu samræmdar á milli aðildarríkja EES því það tryggir að einfaldar verður fyrir notendur verka að afla sér leyfa víðar en í einu landi og auðveldar fyrir rétthafa að fylgjast með notum verka sinna á því svæði. Sérstaklega hefur verið þörf á að tryggja samræmda málsmeðferð til að afla leyfa hjá sameiginlegum umsýslustofnunum yfir landamæri vegna notkunar tónlistar á netinu. Frumvarpið setur því fram ítarlegar reglur hvaða skilyrði sameiginlegar umsýslustofnanir skulu uppfylla til að geta veitt slík leyfi. Þær reglur eiga að tryggja hagsmuni allra sem að slíkum fjölþjóðaleyfum koma, fyrst og fremst rétthafa en einnig leyfishafa, leið og þær eiga að tryggja aukið framboð fjölþjóðlegra leyfa. Með frumvarpinu er ítarleg greinargerð þar sem farið er bæði yfir öll meginatriði frumvarpsins sem ég hef nú þegar reifað í þessari ræðu og yfir hverja efnisgrein frumvarpsins fyrir sig og möguleg álitaefni umfram þau sem ég hef tæpt á í ræðu minni. Að því mæltu legg ég til að frumvarpinu verði að lokinni 1. umræðu, virðulegi forseti, vísað til háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar. Fleiri hafa ekki kvætt til hljóðs, umræðu lokið. Frumvarpið gengur til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 15. dagskrármálið, lýðskólar, stjórnarfrumvarp, 798. mál á þingskjali 1259, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Diljá Dögg Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, það er mér sönn ánægja að mæta hér og mæla fyrir stjórnarfrumvarpi til almennrar löggjafar lýðskóla og fylgir þannig eftir þingsályktun sem Alþingi samþykkti 2. júní 2016, númer 41/145. Lýðskólar bjóða upp á annars konar nám en hefðbundnir skólar. Þannig er lögð áhersla á mannrækt, sjálfrækt og virka þátttöku nemenda. Í lýðskólum er boðið upp á heildstætt nám sem oft er tengt við ákveðin þemu eða svæðisbundna menningarlega og samfélagslega sérstöðu. Markmið lýðskóla er jafnframt að auka umburðarlyndi og félags- og samskiptahæfni, meðal annars með því að nemendur búi saman á heimavist. Skólarnir hafa til að mynda verið taldir vera góður kostur fyrir þá nemendur sem hafa jafnvel ekki fundið sig í hefðbundnu skólastarfi. Samkvæmt dönskum rannsóknum þá bendir til þess að dvöl í lýðskóla auki líkur á útskrift síðar meir. Þá hafa jákvæð samfélagsáhrif einnig verið mæld í rannsóknum á Norðurlöndum og vísbendingar eru jákvæð áhrif af starfsemi lunga og Seyðisfirði á nærsamfélagi sínu ásamt lýðskólanum á Flateyri. Virðulegi forseti, í frumvarpinu kemur fram að hverju er stefnt með námi í lýðskólum og hvaða skilyrði fræðsluaðilar þurfa að uppfylla til að fá viðurkenningu til að starfa undir heitinu lýðskóli. Þar eru sett fram skilyrði óhagnaðardrifin rekstrarform, stjórnskipan lýðskóla, lágmarksstarfstíma og lágmarksfjölda nemenda sem verða að vera orðnir lögráða þegar þeir hefja nám. Einnig eru ákvæði forvarnir og réttindi nemenda, aðbúnað og öryggi á heimavist þeirra, hæfni starfsfólks og fyrirkomulag náms. Þá er mælst til þess að nám í lýðskólum nýtist nemendum til frekari verkefna eða til áframhaldandi náms, meðal annars með aðferðum raunfærnismats sem er þekkt aðferðafræði innan framhaldsskóla og framhaldsfræðslu og er nú. Virðulegi forseti, einnig er að ryðja sér til rúms á háskólastigi með raunfæri mati má til að mynda nefna að það er að ryðja sér til rúms á háskólastiginu og það er mjög brýnt að við getum náð því betur inn í skólastigið og þau fyrstu skref sem hafa verið tekin benda til þess. Við undirbúning frumvarpsins hefur verið horft til norrænna löggjafar lýðskóla og þá sérstaklega til Noregs og Danmörk. Virðulegi forseti, frumvarp þetta er nýmæli en engin almenn lög eru í gildi lýðskóla
Hvorki lög framhaldsskóla nr. 92 frá árinu 2008 né lög framhaldsfræðslu nr. 27/2010 ná yfir starfsemi lýðskóla, þó snertifletirnir geti verið margir. Hefur við gerð frumvarpsins einkum verið litið til löggjafar eins og áður var nefnt í Danmörku og Noregi. Virðulegi forseti, frumvarpið skiptist í 4 kafla. Í fyrsta kafla fjallað markmið, gildissvið og yfirstjórn, en markmið laganna að stuðla að því að lýðskólar séu starfræktir á Íslandi sem hafa það hlutverk að veita almenna menntun og uppfræðslu í samræmi við ákvæði laganna og undirbúa nemendur til þátttöku í lýðræðissamfélagi. Í öðrum kafla frumvarpsins eru ákvæði sem varða viðurkenningu og fjármögnun lýðskóla. Þar meðal annars lagt til að lýðskóli skuli vera rekinn samkvæmt viðurkenndu rekstrarformi, svo sem sjálfseignarstofnun, og að hann skuli ekki rekinn með fjárhagslegan ágóða að markmiði. Í 3. kafla frumvarpsins fjallað skipulag og inntak náms, innritun, réttinda og skyldur nemenda og skólagjöld. Gert ráð fyrir að nemendur þurfi að hafa náð 18 ára aldri þegar þeir hefja nám. Loks í lokakafla frumvarpsins, 4. kafla, ákvæði reglugerðarheimild og gildistöku. Víkur nú á fjármögnun. Á árinu 2019 30 milljónir króna veitt til hvors skóla, annars vegar á Seyðisfirði og hins vegar á Flateyri, samtals 60 milljónir króna. Gert ráð fyrir að þeir lýðskólar sem uppfylla tiltekin skilyrði laganna geti sótt rekstrarstyrki sem verða auglýstir samkvæmt úthlutunarreglum sem ráðherra gefur út samkvæmt 42. grein laga opinber fjármagn. Fjármagn hefur verið tekið frá á fjárlögum til að styrkja starfsemina. Í áætlunum ekki gert ráð fyrir útgjaldaaukningu miðað við óbreytta stöðu, en bent á að lögð hefur verið fram tillaga til þingsályktunar stofnun lýðskóla UMFÍ á Laugarvatni, og þá geta húsmæðraskólar einnig fallið undir gildissvið laganna. Virðulegi forseti, eins og nefnt var hér fyrr í ræðunni, þá eru 2 skólar reknir undir merkjum lýðháskóla, en það Lungaskólinn sem stofnaður var árið 2013 á Seyðisfirði og lýðháskólinn á Flateyri sem hóf kennslu haustið 2018. Virðulegi forseti, umtalsvert samráð hefur nú þegar farið fram, svo sem við þá 2 lýðháskóla sem eru nú starfandi og fjöldi hagsmunaaðila sem koma að námi fullorðinna. Við undirbúning lagafrumvarpsins þessa voru áform lagasetningu kynnt Lunga á Seyðisfirði og lýðháskólanum á Flateyri sem tóku þátt í undirbúningi og hugmyndavinnu á frumstigi hennar. Þá voru áformin rædd við 11 símenntunarmiðstöðvar sem starfa allt land. Einnig var fyrirhuguð lagasetning kynnt eftirtöldu aðilum og þeim boðið á umræðu og kynningafund sem haldinn var í desember 2018 í mennta- og menningarmálaráðuneytinu. En þetta Skólameistarafélag Íslands, Samband íslenskra sveitarfélaga, Samband íslenskra framhaldsskólanema, Landssamtök íslenskra stúdenta, Samstarfsnefnd háskólastigsins, Félag náms- og starfsráðgjafa, BSRB, ASÍ, BHM, Samtök atvinnulífsins, Vinnumálastofnun, Öryrkjabandalag Íslands, Leikfræðslumiðstöð atvinnulífsins, Rannís, Menntastofnun VIRK og Starfsendurhæfingarsjóður. Ásamt því að kynna áform lagasetningu á fundinum var fyrirkomulag lýðskóla í Danmörku og Noregi kynnt hagsmunaaðilum og helstu álitamál rædd og tekin saman. Þá leitað til norrænna samstarfsaðila, svo sem norska menntamálaráðuneytisins og samtaka lýðskóla í Danmörku. Virðulegi forseti, með frumvarpinu mætt óskum og ákalli annars konar nám í fjölbreyttu flóru menntunar. Hlutverk lýðskóla fyrst og fremst að búa nemendur undir lífi, gera þá að fjölhæfum einstaklingum og reiðubúna til að takast á við tilveruna. Það bæði í takt við sáttmála ríkisstjórnarinnar og stefnu stjórnvalda sem birtist í lögum leik-, grunn- og framhaldsskóla og aðalnámskrám skólastigana. Í sáttmála ríkisstjórnarinnar frá 2017 segir að lögð sé rík áhersla á að efla menntun í landinu með hagsmuni nemenda og þjóðarinnar allrar að leiðarljósi. Skapandi og gagnrýnin hugsun, læsi og þátttaka í lýðræðissamfélaginu verða áfram undirstaða íslenska skólakerfisins og innkoma lýðskóla styður svo sannarlega við þá lykilhæfni. Ég legg til að frumvarpinu verði vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar að lokinni 1. umræðu. Þá
veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil óska hæstv. Ráðherra til hamingju með þetta frumvarp og ég hlakka til að ræða það hér á eftir. Þetta er náttúrulega ár og jafnvel allt að því áratuga þróun. Allt frá því vil ég meina að þetta var endurvakið aftur í gegnum Lunga og Seyðisfirði sem ýtir undir svona nýtt viðhorf, nýja nálgun í skólakerfinu. Allir flokkar á þingi síðan samþykkja þetta meira og minna 2016 og ráðuneytið hefur unnið vel úr, sýnist mér, úr þessu skemmtilega viðfangsefni þar sem er verið að mæta svolítið kröfum nútímans það að við verðum að horfa á hæfni og eiginleika hvers einstaklings og leyfa honum að njóta sín á sínum forsendum innan skólakerfisins, sé það formlegt eða óformlegt. Mig langar að spyrja, þetta er kannski pínu tæknilegt, en af því að lög framhaldsfræðslu og framhaldsskóla gilda ekki þetta svið, en engu að síður er raunfærnimatið og ég fagna því sérstaklega að ráðherra nefndi raunfærnimat í sinni ræðu því það er gríðarlega mikilvægt tæki einmitt til þess að sem flestir í samfélaginu fái notið sín á sínum eigin forsendum á hvaða aldurstíma sem er. Þannig að ég vil spyrja hæstv. Ráðherra að því hvernig hún sér raunfærnimatið vera framfylgt. Hefur verið haft samráð við þá sem meðal annars framkvæma og raunfærnimatið og eru viðurkenndir fræðsluaðilar, hvernig hún sér því fylgt eftir að raunfærnimatið fara að fúnkera strax gagnvart þeim sem hafa notið sín í lýðskólum. Ég held að það væri til að mynda mjög mikilvæg skilaboð inn í lýðskólasamfélagið að þetta væri úrræði sem myndi virka fljótt þegar út úr lýðskólanum er komið. Þá svarar andsvari hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir áhuga á lýðskólum og mikilvægi þeirra í íslenska menntakerfinu og það er auðvitað mjög ánægjulegt að við séum komin á þennan stað, að við séum komin með frumvarpsdrög þannig að við séum að ramma inn betur þessa starfsemi. Hv. þingmaður spurði út í raunfærnimatið og hvernig við ætluðum að setja það inn í starfsemi lýðskóla. Það er fullur vilji til þess að það komi sterkt þarna inn og líka vegna þess að eitt af því sem við sjáum í íslenska menntakerfinu að það er meira brotthvarf á framhaldsskólastiginu en gengur og gerist á hinum Norðurlöndunum og þess vegna er þörfin fyrir raunfærnimat og að tvinna það inn í háskólastigið, lýðskóla, endurmenntun og annað afar brýnt og við höfum verið í miklu samstarfi við aðila vinnumarkaðarins, þá sem eru að framkvæma raunfærnimatið. Við erum að þróa fagháskólastigið og það eru mjög spennandi tímar framundan þar. Og ég vil líka nefna það, virðulegi forseti, að eitt af því sem við erum auðvitað að horfa fram á eru að þær kröfur sem eru út í atvinnulífinu, þær eru auðvitað að breytast mjög mikið í kjölfar 4. iðnbyltingarinnar. Þannig ég tel að eitt af því sem sé afar brýnt að horfa á er að aðgengi að menntun á hvaða aldursskeiði sem sé mjög greitt vegna þess að það eru sífellt annaðhvort auknar kröfur eða nýjar kröfur og þá er brýnt að sem flestir geti endurmenntað sig og hafi aðgengi að sem fjölbreyttastari menntun. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég þakka svarið. Ég velti fyrir mér hvernig ráðherra sér ef og þegar einstaklingur hefur farið inn í lýðskóla, dvelur þar í ákveðinn tíma, fer þaðan, fer hugsanlega tímabundið út á vinnumarkaðinn en vill fara síðan og kannski klára meðal annars framhaldsskólann, hvort hann sjái ekki þetta tímabil líka vera metið til eininga þá innan framhaldsskólans eða þess skóla sem hann viðkomandi einstaklingur hyggst sækja til. Þannig aðeins kannski betri útlistun á því hvernig ráðherra sér þetta síðan nýtast inn í lífið því að
eins og ég segi, ég kem að þessu á eftir, en ég tel þetta skref vera gríðarlega mikilvægt einmitt til þess að koma til móts við ekki síst hóp sem hefur meðal annars oftar en ekki flosnað út úr skólakerfinu og þarf að sjá að kerfi sem við erum að búa til, bæta við kerfi núna með lýðskólum, að það sé raunverulega að taka utan um þessa nemendur og þennan hóp fólks sem svo sannarlega er að sækja í lýðskólana eins og raun ber vitni. Þannig að ég hef í dag er ég að velta fyrir mér þessu kannski tæknilega atriði varðandi raunfærnimati. Það er mjög mikilvægt að viðurkenndir fræðsluaðilarnir fái strax þau skilaboð að vera á tánum, að móttaka, að því að í gegnum tíðina skulum viðurkenna að það hefur verið pínlítið innbyggð tortryggni gagnvart þá lýðháskólahugmyndinni. Ég fagna því að það er verið að tala um lýðskóla, ekki lýðháskóla. Ég held að skipti líka mjög miklu máli að við virðum þau lög sem við settum á sínum tíma 2006. Það gerir ekki úrræðið verra fyrir vikið, alls ekki, en mér finnst skipta máli að þegar við afgreiðum þessi lög, og ég er sannfærð að þau verði afgreidd hér fyrr en síðar, að það verði þá skýrt að kerfið allt er tilbúið til að taka einmitt á móti þeim hópi fólks ef það kýs svo að fara síðan einhverja fleiri leiðir, aðra leiðir innan menntakerfisins okkar þegar að lýðháskóla eða lýðskólagöngunni er lokið. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil aðeins koma nánar inn á athugasemdir hv. þingmanns er varðar raunfærnimatið, en ég vil benda á það á blaðsíðu 8 í frumvarpinu, þá er einmitt farið inn á þennan þátt, en þar segir að, með leyfi forseta, sú margvíslega hæfni sem nemendur tileinka sér í lýðskólum þarf að geta nýst þeim í áframhaldandi vinnu og verkefnum. Þar sem nám í lýðskólum gefur ekki einingar er mikilvægt við skipulag námsins að styðjast við stigvaxandi hæfniviðmið sem sett eru á viðeigandi þrep íslenska hæfnirammans. Þannig nálgun auðveldar mat á hæfni nemenda milli skólakerfa í framhaldsskóla og framhaldsfræðslulögum ásamt aðalnámskrá frá 2011 er fjallað þrepaskipta hæfni og mikilvægi raunfærnismat. Ég vil einnig nefna að í 3. grein frumvarpsins þá er fjallað í 9. liðnum að skólunum er skylt að halda til gögnum námsvist og þátttöku nemenda sem getur nýst þeim til frekara náms eða starfa. Og ég tel að ég og hv. þingmaður séu algjörlega sammála það að það sé mikilvægt að það sé utanumhald hvað þetta varðar, þannig að nemendur geti nýtt sér námið til þess að fara í frekara nám eða annars staðar. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, eins og ég gat áðan þá vil ég sérstaklega fagna þessu tækifæri að við fáum nú að ræða frumvarp til laga lýðskóla sem hefur verið og átt sér nokkuð mikinn og langan aðdraganda, en það er loksins komið hingað til þess að styðja við það sem hefur verið ákall eftir, er að menntakerfið okkar í heild, stóra menntakerfið, ekki bara skólarnir heldur menntakerfið sem slíkt, bjóði upp á fjölbreyttar leiðir, tækifæri fyrir einstaklingar sem geta verið alls konar. Og þá verðum við einfaldlega að búa til þannig samfélag í gegnum meðal annars menntakerfið okkar sem er okkar besta tæki til þess að láta einstaklingar njóta sín, að búa þannig með hnútana að kerfið sem slíkt virki. Og þetta er mikilvægur liður í því. Og ég, fyrir utan, það er hægt að taka líka byggðavinkilinn og ég fagna því sérstaklega að lýðskólarnir, ég hef talað LungA, en það er líka hægt að tala núna Flateyri að því til viðbótar er þessi byggðasjónarmið að það sýnir sig alltaf að þegar við erum að byggja upp menntun hvar sem er á landinu, þegar við ýtum undir menningu,
að þá það besta leiðin í gegnum menntun og menningu að styðja við byggðir landsins. Það raunhæfasta leiðin, það skynsamasta leiðin og það hefur sýnt sig í gegnum tíðina, í gegnum alls konar áföll, að þá það þetta sem á endanum bindur samfélagin saman. Að hafa slíka kjarnastarfsemi sem veitir fólki ekki bara von heldur tækifæri í gegnum það að bæta við sér þekkingu eða að reyna að nýta sína eigin mannkosti með tilteknum hætti. Og lýðskólarnir gera það. Þó að, eins og ég segi, lengi framan af hafi verið ákveðin tortryggni, kannski út af því við bara einfaldlega kunnum ekki alveg á lýðháskóla hugtakið eins og Grundtvig lagði upp með á sínum tíma. Héraðsskólarnir kannski líka rugluðu að einhverju leyti myndina, en núna nákvæmlega að það að gera sem ég vil fagna sérstaklega, að við erum að sjá þessa fjölbreytni. Við erum að sjá LungA með sínar áherslur. Ég hvet fólk, og ég veit að ráðherra hefur kynnt sér það mjög vel, að kynna sér starfsemina á Austurlandi í gegnum LungA, þá fjölbreyttu starfsemi, og núna á Flateyri í gegnum Lýðflat, sem stórkostlegt að fylgjast með. Við erum að sjá það að beint og óbeint eru 50 einstaklingar með nemendunum og fjölskyldunum, að þá eru 50 einstaklingar að koma inn í vestfirskt samfélag þar sem að Flateyri voru fyrir 170-80 íbúar. Þannig að þetta skiptir mjög miklu máli, en það skiptir þá líka miklu máli að sjá hversu faglega verið að halda utan um hlutina, miklu metnaði, og ekki síður það að þetta ekki einhver miðlæg ákvörðun, heldur kemur þetta úr grasrótinni. Þetta kemur frá heimamönnum. Þetta kemur frá því að vilja nýta það samfélag og það kosti sem að það hefur upp á að bjóða og reyna að færa það yfir á fleiri svið og leyfa öðrum að tengja sig. Og af miklu metnaði hafa þau verið einmitt að ná til sín fólki sem að hefur þekkingu og kunnáttu til þess allavega að ýta svona úr. Auðvitað svona brothætt. Og þess vegna fagnaðarefni að ráðuneytið og ekki síður Alþingi, fjárlaganefndin og við hér á þingi öll, höfum einmitt verið öll mjög viljug við það að fara út í ákveðna tilraunastarfsemi, stuðningsstarfsemi, til þess að veita þessum sproti sem við erum að sjá svo ánægjulega skjóta rótum fyrir austan og vestan, og vonandi síðan líka á Suðurlandinu fallega í gegnum Laugarvatn og UMFÍ. Þannig að, og talandi það, þá þetta svolítið ólík málefnasvið, og ég vil fagna því sérstaklega. Ég held að við eigum aðeins að staldra við þegar þessi 3 skólar eru komnir af stað og veita þeim ákveðið svigrúm og tækifæri til þess að sjá hvernig þeir halda áfram að þróast, og þá ekki síður með því stuðningskerfi sem lagt til hér. Og ég verð að segja í heildina að þó að það sé svona kannski eitt og annað sem það eins og gengur og gerist að verður tekið fyrir í nefnd, en þá heildar yfirbragðið af þessu mjög til fyrirmyndar að mínu mati, hvernig frumvarpið leggur upp með þetta. Og ég talaði raunfærnimatið áðan við ráðherra. Það tæki sem algjörlega ómetanlegt, sem hefur fært svona ákveðna vídd inn á vinnumarkaðinn, og það hefur meðal annars stuðlað að því að til dæmis samstarf aðila vinnumarkaðarins, við erum að klára kjarasamninga núna, en alla jafna á milli kjarasamninga samstarf á milli aðila vinnumarkaðarins mjög gott, og það hefur ekki síst birst í því að það eru öflugar áætlanir um það hvernig hægt að byggja upp hæfni og þekkingu starfsmanna í alls konar mismunandi fyrirtækjum þvert yfir landið. Raunfærnimatið hluti af þeim árangri, því samtali, og það mikilvægt að hlúa að því, og líka að finna það að það raunverulega verið að gera, miðað við orð ráðherra hér áðan, verið að gera ráð fyrir því hér inn. Ekki síður vil ég líka þá leið fagna því sem einmitt var bent á hér áðan, að það verið að draga fram hæfnirammann. Það eitthvað sem hefur verið talað lengi, það hefur verið í vinnslu og fór í rauninni af stað fyrir nokkrum árum síðan, en það fyrirkomulag, framkvæmd sem aðilar vinnumarkaðarins ekki síst eiga mikinn heiður af að hafa ýtt við, stutt við, og það má nefna til dæmis samtök
samtök fyrirtækja í ferðaþjónustu, SAF, sem hefur á miklu myndarbrag byggt upp bæði nám og sína hæfniramma sem auðveldar fólki að fara á milli vinnustaða, láta meta hvað þau raunverulega kunna inn í skólakerfið, út úr skólakerfinu, þannig að það raunverulega verið að taka utan um þá hæfni og þekkingu sem að hver og einn einstaklingur hefur yfir að ráða. Þannig að þetta frumvarp að því leytinu til mjög skemmtilegt að það sýnir okkur að við erum að halda áfram með þróun á menntakerfinu og við erum að gera það þannig að við að einhverju leyti förum inn í framtíðina, hvort sem við viljum tala um 4. iðnbyltinguna, en líka einfaldlega að taka líka utan um hóp, ekki síður sem að hefur ekki fundið sig endilega í hinu formlega menntakerfi en hefur yfir gríðarlegri hæfni og færni yfir að ráða sem að er mikilvægt að rækta og veita þeim tækifæri til. Ég gleymdi nú að spyrja hæstv. Ráðherra hér áðan, en ég geri ráð fyrir því að ráðherra loki hér í málum, en ég hefði gjarnan viljað fá að vita hver staðan á verkefninu með ungmennafélaginu, með lýðskóla á Laugarvatni, sem yrði þá væntanlega með ákveðinn fókus á lýðheilsu, heilbrigði og íþróttir. Þannig að ég myndi gjarnan vilja fá að vita hver staðan á því en að því sögðu að þá vil ég einfaldlega undirstrika mikilvægi þess að við fáum tækifæri til þess að ræða þetta á þessum forsendum, að við erum að veita fólki tækifæri til þess að rækta sína hæfileika, fara áfram með líf sitt og styðja við það með þessum hætti, hvar sem það á landinu. Þannig að lifi fjölbreytileikinn enn og aftur, það það sem skiptir máli fyrir menntakerfið okkar sem annars staðar í samfélaginu. Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, tekur til máls. Já, herra forseti. Ég vil líka óska ráðherra til hamingju með þetta mál en nú loksins komin fram, og ég vil nú geta þess að vinkona mín fyrrverandi þingmaður Brynhildur Pétursdóttir talaði hér ötullega fyrir lýðháskóla hugmyndinni og það að við myndum láta þetta verða veruleika, að setja hér lagaramma utan um þetta skólastig. Og það svona kannski að hennar tilstuðlan í sjálfu sér og Bjartrar framtíðar á þeim tíma að þingsályktunartillagan var lögð tvisvar sinnum fram og samþykkt í síðara sinn, þar sem að því var beint til ráðherra að fara í þessa vinnu. Og það vel að við sjáum afrakstur af því sem að vísað til ráðherra verða að veruleika. Það alltaf ósköp ljúft. Og hér hefur þetta verið reifað aðeins þessi saga þessara skóla á Norðurlöndunum sem orðin ansi löng, sem sprettur úr því að ekki áttu allir hvorki kost eða vilja til þess að fara í bóklegt nám, sem kannski þurfti að þreyta próf og annað slíkt, og hugmyndin svona kannski kviknaði út frá því að það væri hægt að undirbúa fólk undir lífi með öðrum hætti heldur en í slíku námi, af því að það kannski ekki, eins og við vitum, síður að fólk kunni almennt að fara í umræður og rökræður og annað slíkt sem þarf til þess að geta verið virkur þjóðfélagsþegn. Og skólarnir á Norðurlöndunum náttúrulega nokkur hundruð, við eigum hér 2. Og eins og hér var rétt verið að enda við að segja að þá sá þriðji minnsta áhugi fyrir honum á Laugarvatni, og það var lögð frá tillaga á 149. þingi núna þetta. Mig minnir að hv. þingmaður Unnur Brá Konráðsdóttir hafi lagt hana fram, ég er þó ekki alveg viss. En hún var líka ötul talskona þess að það yrði gert, man ég, þegar við vorum að ræða þessi mál á sínum tíma. Og það auðvitað spurning hvort að vilji þingsins stendur til þess að fara með þeim hætti í gegn að það verði tekið í gegnum Alþingi, eða hvort að það verður rekstrarformi með einhverjum öðrum hætti eins og hinir skólarnir kannski hafa orðið til, sjálfsbrotnir í umhverfi sínu, eins og svo sem má segja með það sem að gerast á Laugarvatni. Að
þau hafa sett sig í samband við Dani til þess að aðstoða sig við uppbygginguna og annað slíkt. En mig langar að vitna á sín tíma var það rætt þegar að tillagan var lögð fram, þá var vitnað í skýrslu sem að forsætisráðuneytisins sem hét og heitir Allir stundi nám og vinnu við sitt hæfi. Með leyfi forseta, auka þarf fjölbreytni í kennsluaðferð og nútímavæða framsetningu námsefnis í grunn- og framhaldsskóla til að mæta ólíkum þörfum og væntingum nemenda og glæða og viðhalda áhuga þeirra. Mikilvægt að örva nemendur í verkefnabundnu og lausnamiðuðu námi og ýta undir frumkvæði, gagnrýna hugsun og skapandi starf nemenda. Nýta þarf nýja miðla sem nemendur nota utan skóla til að glæða áhuga þeirra á náminu og auka fjölþætt verkefnaskil, til dæmis á formi margmiðlunar. Tilvitnun lýkur. Þetta svo sem á við bæði það starf sem unnið í lýðskólum en ekki þessum sem við þekkjum, en ekki síður í mörgum framhaldsskólum landsins. Og ég vitna nú gjarnan í minn skóla sem ég svo stolt af, Menntaskólann á Tröllaskaga, þar sem einmitt svolítið mikið unnið í þessum anda. Það að segja að það ekki aðaláherslan á að þú lesir fyrir próf, heldur vinnir þér til gagns í því sem þú ert að gera, og það mikil áhersla á blandað nám, bæði list og sköpun og hið bóklega. Og þar hefur maður einmitt bara séð það gerast að nemendur sem áttu jafnvel erfitt uppdráttar hafa náð sér á strik, og svona vegna þess að fjölbreytileikinn og vegna þess að prófkvíðinn hefur ekki náð tökum og svo framvegis. Þannig að ég held að það sé afar mikilvægt að við setjum löggjöf fyrir þetta skólaform, hvort sem að það til þess að tryggja rekstrargrundvöll þeirra, því að við þekkjum það að í fjárlaganefnd þar sem ég hef setið að þá hefur LungA sérstaklega verið að koma með betlistafinn á hverju einasta ári til þess að geta lifað af hvert ár, þrátt fyrir að vera með mikinn stuðning í sínu nærsamfélagi, eins og lýðskólinn á Flateyri svo sem líka núna, þó hann sé auðvitað nýr, að þá auðvitað aldrei gott að þurfa að reka sig frá ári til árs. Það þarf að vera hægt að skipuleggja fram í tímann starfið, og svo auðvitað líka bara eins og hér var rakið af hv. þingmann Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur hér á undan mér, að það líka mikilvægt að við séum og sjáum það að þeir nemendur sem að þarna fara inn á hvaða tíma sem að þeir stoppi ekki og það nýtist þeim ekki til framhaldsnáms í öðrum skólakerfum, ef við getum orðað þannig, heldur þannig að það verði í rauninni að liggja fyrir hvernig hægt að meta það. Þannig að mér finnst það vera eitthvað sem að skiptir gríðarlega miklu máli að við gerum þetta, og mér finnst, og ég hvet fólk sem hefur almennt áhuga á þessum málum, að það afskaplega áhugaverð saga lýðháskólanna á Norðurlöndunum, og svo þetta kannski starfsemin hér á Íslandi, hvernig hún hefur þróast, af því að í sjálfu sér formið kannski að fá á sig einhverja mynd núna, eða þar að segja lögfesting á einhverju slíku, en þetta hefur kannski verið til í mismunandi formi í gegnum tíðina, allt frá héraðsskólum eða húsmæðraskólum eða hvað það nú heitir. En það ótrúlega mikils virði, eins og ég sagði áðan, að sjá fólk eins og við höfum heimsótt LungA oftar en einu sinni, eða ég, og það sem að maður sér og talar við fólk sem þarna hefur komið, bæði erlent og innlent, að hvers vegna það kemur, hvers vegna það ákveður að jafnvel að fara í nám sem kostar töluverða peninga, fremur en að fara í hefðbundinn framhaldsskóla eða almenna til fræðslumiðstöð eða eitthvað slíkt, að það þessi eftirspurn eftir einmitt samverunni, eftirspurn eftir því að standa á eigin fótum, læra að takast á við vandkvæði, hljóta viðurkenningu innan hópsins og svo framvegis. Það mér hefur fundist að vera töluvert ríkjandi, og svo þetta að fá að gera eitthvað með höndunum.
það er líka mjög mikið sem allavega þetta fólk sem ég hef talað við hefur rætt og sagt frá. Þannig að þetta er auðvitað almennt í skólakerfinu okkar eitthvað sem við eigum að stefna að og erum að gera samkvæmt námskrá, þessi skapandi og gagnrýnin hugsun og læsið og þátttakan og allt það sem við þekkjum. En þetta, þegar þú ert komin á fullorðinsaldur og hefur einhverja hluta vegna ekki fótað þig í hefðbundnu skólakerfi, þá skiptir máli að eiga tækifæri. Og þetta er eins og maður sér líka á þessum stöðum eins og núna á Flateyri, þetta er svo mikil innspýting í samfélögin. Þetta skiptir svo gríðarlegu máli fyrir sjálfsmynd þessara samfélaga að hafa, hvort sem það eru skólar eða eitthvað annað af slíku kaliberi, því að skólar eru nú gjarnan hjörtun í öllum sveitarfélögum. Þannig mér finnst þetta vera mjög mikilvægt. Það er eitt sem að mig langar kannski svona í lokin af því, ég þarf ekki að lengja þessu umræðu, ég er bara ótrúlega ánægð með að þetta sé komið hérna fram, að það segir hér á blaðsíðu 8 í greinargerðinni, þar sem verið að tala auðvitað rekstrarfyrirkomulagið og þetta eigi ekki að vera sem sagt með ágóða markmiði og annað slíkt, að þá er talað að kennsla fari að jafnaði fram á íslensku nema annars er tekið fram í skólanámskrá. Og þetta er það kannski svona hið hefðbundna, en nú þekkjum við það eins og fyrir austan að það er auðvitað mjög blandaður hópur. Það eru nemendur erlendis frá, hefur verið töluvert stór hópur þar og það er alveg ljóst að þar hefur kennsla ekki farið fram á íslensku nema kannski að takmörkuðu leyti. Eðli máls samkvæmt og stofnendurnir eru ekki íslenskir að þeim skóla sem mættu þar í samfélagið og urðu til þess að einhvern veginn að hrinda þessu í framkvæmd sem hefur svo orðið eins risastórt eins og það er á Seyðisfirði. Þannig að mér langaði bara ef ráðherra svona kannski gæti aðeins komið inn á þetta bara þegar hún lokar hér málinu á eftir, því að þannig að það sé bara svo sem alveg á hreinu að það er eitt auðvitað, ef það dugar bara að taka það fram í skólanámskrá að þá sé það bara hérna í lagi. En eins og ég segi, mér finnst þetta frábært að við skulum vera komin hingað og að við sjáum fram á það að fjölga hér enn í flórunni, í skólaflórunni. Það veitir ekki af því að það eru mjög margir sem að þurfa á þessum úrræðum að halda og það er svakalega gott í rauninni ef við sjáum fram á það að við erum með einn svona skóla fyrir vestan, við erum með einn svona fyrir austan og ef það yrði nú að veruleika á Suðurlandi líka, þá held ég að við værum orðin mjög vel sett og auðvitað getur orðið fleiri, en því held að það væri mjög flott að hafa þetta með þeim hætti og hvet til þess að við sjáum fram á það að skólinn á Laugarvatni verði líka veruleika. Bryndís Haraldsdóttir, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, tekur til máls. Virðulegur forseti, ég vil eins og aðrir ræðumenn hér óska hæstv. Ráðherra til hamingju með framlagningu þessa frumvarps og eiginlega gerir svona, klappa hérna í hljóði fyrir því. Ég held að það sé mjög mikilvægt að þetta mál sé komið hér fram. Og við höfum svo sem rætt það áður hér í þessum þingsal, virðulegur forseti, mikilvægi þess að þetta komi fram. Ég myndi í tengslum við að ég hygg þingsályktunartillögu lýðháskóla á Suðurlandi, ef ég man rétt, hvort það var ekki hv. Þingmaður Willum Þór Þórsson sem hóf þá umræðu. En ég held nefnilega að það sé mjög mikilvægt að við séum hér með fjölbreytileika í framboði á menntun hérna. Ég ásamt samflokksþingmönnum mínum höfum verið að ferðast landið, frægri hringferð, og komum einmitt við á Flateyri daginn og fengum þar mjög skemmtilega kynningu á lýðskólanum þar og ekki síst að sjá og heyra það frá fólkinu hvað þetta hefur mikil áhrif á byggðarlagið. Að hópur af, ég ætla að segja ungu fólki, en það er reyndar fólk á öllum aldri, það er kannski bara allir ungir líka þegar þeir eru í námi, að þá hefur þetta rosalega mikil áhrif. Þannig að ég veit ekki hvort þetta sé stærra skref í fjölbreytileika og menntastefnun okkar eða í byggðamálum. Þetta er bara hvoru tveggja og því mjög mikilvægt. Og það er líka svo gaman að sjá það, því það var aðeins fjallað það hérna í fyrri ræðum og hæstv. Ráðherra komur inn á það líka. Það er ekki öllum sem hentar kannski þetta svona hefðbundna menntakerfi okkar og sumir verða stundum utanveltu þar og þá hafa lýðháskólarnir eins og þau voru lengi kallaðir á Norðurlöndum oft hentað vel.
En ég held að þetta ekki bara fyrir slíkan hóp, virðulegur forseti. Ég held að það sé bara mikilvægt þessi fjölbreytileiki. Fólk ofta að koma inn í svona skóla, jafnvel með háskólagráðu, fleiri en 1 og fleiri en 2 á bakinu. Og þegar við erum að fara inn í breytta tíma hérna í framtíðinni, 4. iðnbyltinguna og stöðugt svona fjölbreyttari kröfur á hæfni, að þá það mikilvægt að við höfum stöðugt tækifæri til að sinna endurmenntun og alls konar menntun og auka færni okkar. Mér langaði líka, virðulegur forseti, hérna aðeins að vitna í spá. Nú, virðulegur forseti, verð ég að fá að nota enska nafnið World Economic Forum. Ég man ekki hvað það í íslenskri þýðingu, virðulegur forseti. En þau hafa sem sagt spáð fyrir 10 helstu færni- og hæfnisþætti einstaklinga árið 2020 og þá það númer 1 að leysa flókin verkefni. Og vissulega læra nemendur það almennt í skólum og háskólum, en það ekki síður líka í lýðskólum. Gagnrýn hugsun hæfni númer 2. Skapandi hugsun komið í 3. sæti. Var í 10. sæti hérna þegar þau gerðu þessa spá fyrir einhverjum árum síðan. Og mikið af lýðskólunum, virðulegur forseti, fjalla einmitt það, skapandi hugsun. Og þannig mætti lengi telja. Þannig ég held að hér séum við að stíga mikilvægt skref og eins og fram hefur komið erum við með lýðskóla starfandi hér á landi og þá líka mikilvægt að menntamálayfirvöld séu með skýra ramma það undir hvers konar ramma þessir skólar eigi að starfa, alveg eins og aðrir skólar og fræðslustofnanir. Þannig að ég fagna þessu hérna mjög svo, en mér langar líka að koma aðeins inn á eitt og það kannski. Það nefnilega þannig að við samþykktum hér í þessum sal á síðasta eða þarsíðasta þingi líklega þingsályktunartillögu Íslandsdeildar Vestnorræna ráðsins þar sem við ályktuðum að skora á ríkisstjórnina að láta gera úttekt á því hvernig hægt sé með hagkvæmum hætti að stofna vestnorrænan eftirskóla. Og þá hér tiltekið Grænlandi, Færeyjum og Íslandi. Og við í Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins höfðum samþykkt þetta á aðalfundi ráðsins og þetta upphaflega tillaga sem kemur frá Grænlendingum sem höfðu lagt mjög mikið upp úr þessu. Og ég verð að viðurkenna fyrst þegar ég heyrði þetta þá vissi ég nú ekki alveg hvað eftirskóli ætti að þýða en þetta bara frá dönskunni, eftirskóli. Og í rauninni svona, eigum við að segja, lýðskóli fyrir börn eftir grunnskóla. Upphaflega hugmynd þeirra þannig og hefur verið mikið notað bæði hjá Grænlendingum og Færeyingum og börn oft á tíðum farið til Danmerkur. Þegar menntamálaráðuneytið svaraði Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins fyrir síðasta aðalfund þá fannst mér svör ráðuneytisins heldur rýr því þau voru bara á þá leið að þetta væri svo sem ekkert stefnan og passaði ekki innan rammans. Og ég sem þingmaður sem tók þátt í að samþykkja þessa þingsályktunartillögu var nú kannski ekkert alveg nógu ánægð með þau svör. En mér langar þá að beina því til hæstv. Ráðherra og ráðuneytisins að það gæti verið leið næst þegar ráðuneyti verður krafið svara framvindu þessarar þingsályktunartillögu að vísa kannski inn í það sem að gerast í lýðskólamálum hér á landi. Og ég verð að segja það út af því ég heimsótti þau þarna nú Flateyri og þar eru þau að velta fyrir sér líka námsleið í svona norðurslóðafræðum sem að mér finnst alveg ótrúlega spennandi og gæti fallið vel að þeim markmiðum sem að Vestnorræna ráðið hefur verið að vinna að. Þannig að ég verð að viðurkenna það að ég sé mikil tækifæri í því en það krefst auðvitað þess að námið sé ekki bara á íslensku, hvort sem það sé þá á ensku eða dönsku og ég held að í þessu máli væri nú best að hafa það á ensku þar sem að norðurslóðamál ekki bara málefni okkar vestnorrænu landanna heldur líka stórra annarra ríkja þannig að enska sem alþjóðlegt mál færi alveg betur á því. Þannig að mér langar að beina þessu til hæstv. Ráðherra hvort ekki sé ástæða til þess að dusta aðeins rykið af þessari þingsályktunartillögu og sjá hvort við getum ekki unnið saman að því að þróa þessa hugmynd út í einhvers konar lýðskóla sem myndi bjóða vinum okkar frá vestnorrænu löndunum velkomin. Ég held ég hafi þetta ekkert mikið lengra. Það var búið að koma inn á flest það sem
ég vildi segja, og við erum auðvitað öll bara voðalega jákvæð hérna og ég geri ráð fyrir því að það sama verði í nefndinni, en auðvitað þarf að fara yfir þessa þætti. Jú, virðulegur forseti, það er reyndar eitt sem mig langaði að benda hér á, að í 7. greininni er talað um leiðbeinendur og það sé óheimilt að ráða þann til starfa af lýðskóla sem hlotið hefur refsidóm fyrir brot á ákvæðum ákveðna kafla hegningarlaganna. Við ráðningu skal liggja fyrir sakavottorð eða heimild skólastjóra til að afla upplýsinga úr sakaskrá. Ég geri ráð fyrir að þetta sé sama ákvæði og er í grunnskólalögum og framhaldsskólalögum og leikskólalögum. Ég hef reyndar velt því upp hvort að þessu ákvæði sé alltaf fylgt eftir og hvort að það sé nóg að segja bara í lögunum að það megi afla sakavottors eða hvort það sé eitthvað eftirlit með því að það sé alltaf gert. Og ég læt þetta bara liggja ef að hæstv. Ráðherra getur brugðist við með þessum hætti, en annars horfi ég líka hér á sérfræðinga úr ráðuneytinu að það væri áhugavert að fylgja því eftir að þetta sé ekki bara lagabókstafur heldur séum við líka með eftirlit að því að það sé svo sannarlega þannig að sakavottorð einstaklinga liggi fyrir þegar þeir eru ráðnir inn í fræðslustofnanir. Líneik Anna Sævarsdóttir, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, tekur til máls. Virðulegi forseti. Ég er hér komin eins og aðrir í þessari umræðu til að fagna sérstaklega að hér skulum við vera komin með frumvarp til laga lýðskóla. Mér finnst þetta í rauninni vera mjög stór dagur. Að hér skulum við vera komin með frumvarp sem að hefur það markmið að stuðla að starfrækslu lýðskóla á Íslandi. Það er nú búið að rekja ýmislegt sem skiptir máli í umræðinu. Ég kem vafalaust til með að endurtaka eitthvað af því en vonandi líka bæta einhverju nýju við. Mig langar að byrja á því að eins og fram er komið þá lagði Brynhildur Pétursdóttir, hv. þáverandi þingmaður, fram þingsályktun lýðháskóla þá og í annað skipti sem að sú þingsályktun var lögð fram þá var fjallað hana í allsherjar- og menntamálanefnd og þá fékk ég það hlutverk að vera framsögumaður nefndarálits nefndarinnar sem var samþykkt 2. júní 2016 og þar var sagt fyrir það að lýðháskólar yrðu viðurkenndir að lögum sem valkostur í íslensku menntakerfi og litið verði til fyrirkomulagsins á Norðurlöndunum við þá mótun lagaumgjarðar. Eftir því sem ég best fæ séð þá hefur það tekist, það sem rætt var í hv. allsherjar- og menntamálanefnd við umfjöllun þingsályktunartillöguna og rauninni komið að því ég best fæ séð býsna gott frumvarp, góður rammi. Og sem að uppfyllir það sem að lagt var upp með. En auðvitað mun svo núverandi allsherjar- og menntamálanefnd taka málið til frekari umfjöllunar og skoða það. Eins og fram er komið þá eru nú starfræktir nú man ég hvað ég ætlaði að segja. Það var þetta með lýðháskólana. Nú eru starfræktir 2 lýðháskólar en hér er frumvarp lýðskóla og raunar sagði það eina sem er ekki í samræmi í frumvarpinu og nefndarálitinu á sínu tíma og kannski í þingsályktun eins og hún var, er það að þá var talað að við ættum að halda okkur við hugtakið lýðháskóla. En ég held raunar að þetta sé orðið mjög góð niðurstaða, við færum okkur í hugtakanotkuninni og breytum þessu hugtaki úr lýðháskóli í lýðskóli. Og ég fæ ekki betur heyrt en það séu allir orðnir tiltölulega sáttir við það sem að vinna á þessu sviði. En já, nú eru starfræktir 2 skólar á Seyðisfirði og Flateyri eins og fram er komið og ég vil nú bara nota þetta tækifæri og þakka Seyðfirðingum þrautseigjuna því ég held við eigum þeim að þakka að hér erum við stödd í dag. Þeim sem þar hafa starfað að málefnum skólans, bæði núverandi stjórnendum lýðháskólans þar, Lungaskólans og ýmsum í samfélaginu sem hafa drifið verkefnið áfram.
Það hefur ýmislegt fleira gerst í aðdraganda þessa máls fyrir það bil árið. Þá var haldið ráðstefna í Norræna húsinu þar sem var á vegum Ungmennafélags Íslands, þessara tveggja skóla á Flateyri og Seyðisfirði, og þar komu gestir frá norrænum lýðháskólum og þar var í rauninni komið á vísi að samtökum lýðskóla á Íslandi eða lýðháskóla eins og það hét þá í fyrra og sem hefur verið líka drifkraftur að því að við séum hingað komin. Síðan eins og fram hefur komið hefur verið flutt þingsályktun lýðháskóla á Laugarvatni og kannski vil ég þá nota tækifærið og benda á það að ég held að fyrsti flutningsmaður sé háttvirtur þingmaður Willum Þór Þórsson. Lýðskólar hafa ekki náð að festa rætur á Íslandi í gegnum tíðina, þó þeir hafi gert það í hinum Norðurlöndunum og það eru raktar hér í greinargerð með frumvarpinu ýmsar ástæður fyrir því og ég get tekið undir þær og ég held einmitt að hér voru til skamms tíma heimavistarskólar víða landi sem að sinntu hlutverki þessara skóla að nokkru leyti. Þeim hefur síðan fækkað og það hefur myndast ákveðin tómarúm í íslensku menntakerfi sem að ég held að við náum hér með að fylla upp í ef að þetta frumvarp verður að lögum. En það sem ég langaði að staldra sérstaklega við að í greinargerðinni er bent á það að meðal stofnana eða skóla sem gætu fallið undir gildissvið laganna og hlotið viðurkenningu samkvæmt þeim séu húsmæðraskólarnir sem nú starfa eru tveir. Annar á Hallormsstað og á sér mjög langa og merkilega sögu og hinn hér í Reykjavík á sömuleiðis langa og merkilega sögu. Þessir tveir skólar hafa sinnt eins og margir heimavistarskólar að nokkru leyti sambærilegu hlutverki og lýðskólar gera. En ég held að það sé mjög mikilvægt að í umfjöllun nefndarinnar þá verði farið yfir akkúrat þetta atriði sérstaklega og sérstaklega kallað eftir fulltrúum þessara skóla til að skoða hvort að þessi tilhögun sé raunverulega skynsamleg. Annað sem ég langaði aðeins að drepa á hérna er að hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir kom hér inn á Vestnorrænu eftir skólana og þingsályktun þar að lútandi og umfjöllun hana hér á, ég man nú ekki raunar hvort hún sagði á yfirstandandi þingi eða síðasta þingi, en vildi þá í því samhengi vekja athygli á Norður-Atlantshafsbekknum sem er tilraunaverkefni sem Verslunarskóli Íslands tekur þátt í og er áætlað að hefjist frá og með skólaárinu 2019–2020 þar sem nokkrum íslenskum nemendum sem eru að ljúka grunnskóla gefst kostur á að taka þátt í nýjungi námsframboði á framhaldsskólastigi þar sem 4 framhaldsskólar vinna saman frá Danmörku, Grænlandi og Færeyjum ásamt Verslunarskólanum. En þarna held ég að sé akkúrat komið verkefni sem að gæti fallið undir það sem að fjallað var í þingsályktunni eftirskóla, vestnorrænan eftirskóla. En aðeins að efnisatriðum frumvarpsins, markmið og gildissviðið og yfirstjórnin er mjög skýr. Viðurkenning lýðskóla og fjármögnun, þar er talað atriði sem öll skipta miklu máli. Mig langar að staldra við 7. liðinn. Nám í lýðskóla er ekki metið til eininga en skólarnir ákveða að öðru leyti fyrirkomulag kennslu og námsmats. Starfstími með nemendum skal að lágmarki vera 15 vikur á skólaárinu. Þannig settur rammi það. Og í 9. liðnum eins og skólanum skylt að halda til haga gögnum námsvist og þátttöku nemenda sem getur nýst þeim til frekara náms eða starfa.
Og þetta tel ég einmitt vera lykilinn að því að aðrir skólar séu síðan tilbúnir til að meta það sem fram fer í þessum aðrir skólar og vinnumarkaðurinn séu tilbúnir til að meta það sem fram fer í lýðskólunum eftir því sem við á hverju sinni. Síðan fjallar skipulags náms og skólastarfs og koma þar inn mjög skynsamleg atriði í takt við aðra löggjöf skólabrag eins og að öllum ber að leggja sitt af mörkum til að viðhalda góðum starfsanda og jákvæðum skólabrag. Það skuli starfa nemendaráð og lýðræði viðhaft í starfseminni. Að lokum þá vil ég bara koma aftur af því að frumvarpið skapar ramma starfsemi lýðskóla til framtíðar og dregur því úr þeirri óvissu sem hefur ríkt nám í lýðskólum, skýrir hverjir geta boðið upp á námið og á hvaða forsendum og hvetur til þess að formlega skólakerfið og atvinnulífið þekki starfsemina og meti það starf sem þar fer fram og þá hæfni sem nemendur tileinki sér í lýðskólum. Og til þess að tryggja samfellu og sveigjanleika í öllu skólakerfinu sem lýðskólarnir verða þar hluti af, þá vinni lýðskólarnir námskrá út frá viðmiðum stigvaxandi hæfni eins og formlega skólakerfið og þannig tengist námið þar mati á raunfærni nemenda eins og hæstv. Ráðherra kom inn á í sinni framsöguræðu. En að lokum þá vil ég leggja áherslu á að málið hljóti umfjöllun og afgreiðslu í allsherjar- og menntamálanefnd. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson, tekur til máls. Herra forseti, við ræðum hér frumvarp til laga lýðskóla. Ég vil hér í upphafi ræðu minnar þakka hæstv. ráðherra fyrir að leggja fram þetta mál og fagna því mjög að það skuli vera komið fram. Eins og margir hv. þingmenn hafa komið inn á að þá þetta mál svona framhald af máli sem að þingmenn Bjartrar framtíðar undir forystu Brynhildar Pétursdóttur fluttu á 145. löggjafarþingi og afar gleðilegt að þetta mál skuli vera komið áfram. Í þeirri tillögu stóð þó að það verði gert ráð fyrir það sem stendur með leyfi forseta lýðháskóla að viðurkenndum valkosti í menntun sem njóti lagalegrar umgjarðar og stuðnings hins opinbera. Það má velta fyrir sér hvað tillöguflytjendur hafa á þeim tíma haft í huga með því, en engu að síður að hér málið komið og ljómandi gott fyrsta skref. Ég velti þessu með stuðninginn upp meðal annars vegna svona ákvæða 5. greinar frumvarpsins þar sem að meðal annars talað að skólarnir skuli í rauninni nánast fjármagna sig sjálfir og innheimti skólagjöld, en það kemur síðan líka fram í það í öðrum fyrsta tölulið 3. greinar, fyrirgefðu forseti, þar sem kemur fram að þeir eigi ekki að vera reknir í hagnaðarskyni að jafnaði. En
Aftur í 5. grein kemur fram að þeir megi vera með annars konar starfsemi samhliða starfsemi lýðskóla. Og ég er ekki að segja að þetta sé ósamrýmanlegt, en þá þarf væntanlega sú starfsemi að hafa einhvern ábata til þess að geta lagt fé til reksturs skólans. Ég hefði auðvitað viljað að það væri áskilnaður í lögum það að ríkið eða sveitarfélög eftir atvikum legðu skólum eins og þessum til fé með einhverjum hætti, jafnvel einhvers konar einingar með hverjum nemanda. En ég skil hins vegar vel að til að koma málinu fram á þessu stigi málsins að þá kannski sé þetta það skref sem að taka núna og við gætum þá bætt betur síðar. Eins og margir hv. þingmenn hafa komið inn á þá eru núna í rekstri 2 lýðháskólar eins og þeir kalla sig ennþá á Íslandi, á Flateyri og Seyðisfirði. Og það er full ástæða til að þakka þeim sem að hafa staðið fyrir þeirri starfsemi í gegnum tíðina, það frumkvöðlastarf sem þeir hafa drifið áfram og náðu að halda lífi í sínum skólum, sérstaklega þau á Seyðisfirði sem hafa verið lengur í rekstri heldur en Flateyri. En ég var einmitt svo heppinn að fá að vera viðstaddur opnun þess skóla í fyrsta sinn síðastliðið haust og einmitt verða vitni að þeim mikla metnaði og bjartsýni sem að ríkir í kringum stofnun slíks skóla og ekki hvað síst hvað þetta skiptir miklu máli fyrir samfélagið á Flateyri. Hv. þingmenn hafa komið einnig inn á að þetta er búin að vera einhver saga áður og sjálfsagt muna einhverjir hv. þingmenn eftir skólanum í Skálholti sem upprunalega fór af stað sem lýðháskóli en þróaðist síðan yfir í það að vera nokkurs konar skóli þjóðkirkjunnar. En allt þetta byrjar einhvers staðar eins og margir hv. þingmenn koma inn á. Ég tel að lýðskólar, og við skulum reyna að venja okkur á að kalla á það, séu mjög mikilvægir í flóruna í íslensku menntakerfi, ekki síður heldur en annars staðar á Norðurlöndum. Við erum þarna í rauninni að byggja á mjög gamalli norrænni menntahefð og sem slík er hún afar mikilvæg. Hún er ekki síst mikilvæg í ljósi þess að hún gefur þeim sem að þarna leita sér menntunar annars konar tækifæri heldur þeir hefðu haft í hinu hefðbundna menntakerfi. Það skiptir mjög miklu máli. Það er tekið fram í frumvarpinu í 7. tölulið 3. greinar að nám í lýðskóla verði ekki metið til eininga en skólarnir skuli síðan kveðið sjálfir á fyrirkomulag að öðru leyti. Og aftur á svipaðan hátt og með fjármögnunina yfirleitt, eða fjármögnunina eins og ég kom inn á áðan, þá get ég í sjálfu sér alveg tekið undir það svona fyrsta kastið, þá skulum við hafa þetta svona. En ég myndi halda að til lengri tíma litið og þá væri það skoðandi að við sem samfélag litum á nám í lýðskóla eins og hvert annað nám og gerðum fólki þannig kleift að ekki bara nota námið í lýðskólanum til að fóta sig inn í skólakerfið, heldur líka kannski nota það einhverju leyti sem byggingareiningu eða stökkpall inn í annað nám með formlegum hætti. Þá kæmi væntanlega líka að því þegar að slíkt yrði ákveðið að meta þá hvort að nám í lýðskóla að einhverju leyti ætti að vera lánshæft eins og annað nám í íslenska menntakerfinu, jafnvel þó að hér sé ekki framhaldsskóla eða innan gæsalappa háskólanám, gæsalappi lokast að ræða, því að þetta eru oft og tíðum einstaklingar sem að hafa átt erfitt með að finna sér viðspyrnu annars staðar í skólakerfinu
og það getur skipt gríðarlega miklu máli að gera þeim kleift að finna þessa viðspyrnu og þá er einhvers konar styrkja eða lánakerfi allavega það fyrirkomulag sem við notumst við í dag og mikilvægt að skoða það á síðari stigum. En ég fagna þessu frumvarpi, herra forseti, og vona að það fái góðan framgang í hv. allsherjar- og menntamálanefnd. Sigurður Páll Jónsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, tekur til máls. Hæstv. forseti, ég ætla nú að koma hérna upp til að í raun og veru eins og aðrir hv. þingmenn að fagna þessu frumvarpi og bara í ljósi þess að ég til dæmis hef komið vestur á Flateyri og heimsótt skólann þar og eins frétt af skólanum á Seyðisfirði sem gengur prýðilega, eða sem sagt það er mikil ánægja með þetta form og er bæði nemendum og samfélaginu öllu til góðs og það má segja það að það sem að svona fyrst og fremst það sem ég horfi á inn í þegar ég sé þetta og þetta er orðið að veruleika er að það er að koma móts við ungt fólk sem er svona ekki alveg að fara þessar hefðbundnu leiðir í námi og öðru slíku þegar að eins og þekkst hefur hér á landi. Við erum ekki öll eins og ungt fólk á erfitt með að fóta sig eða taka ákvarðanir eða vita hvað það vill og þekki maður það sjálfur frá fyrri tíð og á ungu fólki í dag. Þannig að þessi nálgun hún hugnast mínum smekk bara mjög vel og eins og komið fram hérna í ræðum að læra að vinna með höndunum. Það er nú eitt af því sem að við höfum verið að ræða hérna á hinu háa Alþingi undanfarið og ég veit að hæstv. Menntamálaráðherra hefur reynt að undirbyggja það iðn- og verknám og við til dæmis í mínum flokk vorum með þetta á stefnuskránni hjá okkur fyrir síðustu kosningar að efla iðn- og verknám og þá með beinu meira fjárframlagi til slíkrar menntunar vegna þess að það hefur sýnt sig bara á undanförnum árum og áratugum að þeir sem fara í nám eru frekar að fara í bóknám sem að sjálfsögðu gott mál líka en það þarf að vera einhvers staðar jafnvægi þarna á milli og nám til að kenna höndunum að vinna hlýtur að vera það sem að skiptir ekki minna máli. Og það hefur náttúrulega verið þannig lengi að það hefur verið skortur og það er skortur á iðnaðarmönnum og vonandi er þetta skref í þá átt að koma móts við þann vanda. Og eins þetta eins og ég kom inn á áðan að koma ungu fólki svona til í þeirra stöðu að það átti sig á því hvað það langar til að gera í lífinu. Og svo þetta líka að færa þetta svona út í samfélagið. Flateyri, Vestfirðir til dæmis hafa átt mikið undir högg að sækja, bara það hefur verið fækkun, það hefur verið fækkun á fólki, það hefur verið samdráttur í atvinnu þó að núna sé uppgangur í kringum fiskeldið. En þá hafa svona innviðir staðanna, skólahald og annað verið að draga saman og þetta er eitthvað sem að vonandi er til þess að bæta þar fyrir og enda er bara mjög mikil ánægja með einmitt eins og þennan skóla þarna fyrir vestan. En auðvitað þarf að þetta að geta gengið upp því að allt kostar pening og
vonandi verður reynslan af þessu það góð í nánustu framtíð að hið opinbera sjái sér hag í því að fjármagna þetta með þá, hvað maður að segja, í samvinnu við sveitarfélög. Og því að það nú, ef allt, það nú svo magnað með það að það snýst svo ansi margt peninga þegar það þarf að fara að gera eitthvað. Og þá þarf einhvern veginn að réttlæta þau peningaútlát og þá farið að spá í hvort það borgi sig, sko. Og við þurfum að setja verðmið á allan skapaðan hlut og þar á meðal börnin okkar og okkur sjálf og heilsuna og heilsuleysið og ég veit ekki hvað. Og það hlýtur bara í mínum huga að vera góð fjárfesting í því að koma ungu fólki til fullorðins áranna á sem bærilegastan hátt. Og í mínum huga þarf ekki að rekna það neitt mikið út. En sjálfsagt eru einhverjir aðrir miklu betri í að gera það heldur en ég. Og svo eru hérna útfærslur í hérna, ég er nú ekki mikið búinn að fletta í þessu en samt aðeins og það eru svona þessi punktar eins og hefur nú reynda verið drepið á hérna. Skólinn þarf að geta sýnt hvernig fjárhagslegri ábyrgð er háttað og hvernig fjárhagslegt rekstraröryggi starfseminnar er tryggt. Já, það er einmitt þetta meðal annars sem ég var að koma inn og þetta þyrfti að vera í góðri samvinnu við hið opinbera, sko. Og hef ég bara trúa því að við vinnum að því og það sýnir sig bara hvað viljinn er mikill hjá yfirvöldum að vinna þessu máli. Þannig að ég held ég hafi ekkert mikið meira þetta að segja nema bara ég endurtek það, ég fagna þessu og hérna það var eitthvað eitt enn sem ég var búinn að strika hérna við, Já, það var bara þessi stutta setning hérna, sko, að hlutverk lýðskóla er fyrst og fremst að búa nemendur undir lífið og gera þá að fjölhæfum einstaklingum og reiðubúna til að takast á við tilveruna. Það nú eiginlega bara svona punkturinn í ræðunni hjá mér. Ég tek heilshugar undir það. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Páll Valur Björnsson. Hæstvirtur forseti. Ég ætla nú bara að vera á sama stað og allir aðrir sem hafa komið hér upp í dag og fagna þessu frumvarpi mjög. Og óska menntamálaráðherra til hamingju með það. Ég gef nú lítið annað þessa dagana en óska hann til hamingju með málinu þar. En ég ætla líka að leyfa mér það, hæstvirtur forseti, að óska Brynhildi Pétursdóttur, fyrrum þingmanni, til hamingju með þetta mál. Því vegna þess að hún lagði þetta fram á sínum tíma ásamt okkur öllum sem vorum þá í þingflokki Bjartar framtíðar en þetta var hennar mál fyrst og fremst og hún lagði mikið á sig og vildi að þetta næði framgangi vegna þess að þetta er mjög góð viðbót inn í menntakerfið og þetta eins og hefur komið alltaf fram og kemur fram í greinargerð með frumvarpinu að þá eru lýðháskólar og lýðskólar búin að vera við lýði á Norðurlöndum alveg í óratíma og eru mjög eftirsóttir og góðir skólar og það hefur verið drepið á því hvað er hlutverkið með þessum skólum og ég tek svo heilshugar undir það að þetta er frábært tækifæri fyrir börn eða unglinga og ungt fólk að koma saman og búa saman í heimilisskólum. Mér finnst það ótrúlega flott konsept að geta verið saman í heimilisskóla þar sem fólk er saman alla daga, eru að þurfa kannski að sjá sig svolítið mikið sjálfir og læra á lífið. Ég finnst það vantar svolítið inn í kerfið okkar í dag og inn í svona nútíman að þið gerir það. Það var Bryndís Haraldsdóttir, hv. þingmaður, nefndi það hér áðan, þessi markmið sem við þurfum að leggja áherslu á í nútíma menntun og í skóla. Og það sem mér finnst, sem verandi kennari, þá finnst mér eitt það mikilvægast í dag sem við kennum börnum og ungmennum, það eru samskipti. Það eru góð samskipti. Við lifum á tími fjölmenningar og margbreytileika mannlífsins og við þurfum að takast á við þetta, að við lærum, það er tekið fram líka umburðarlyndi, að við lærum að umbera ólíkar skoðanir og takast á ólík mál og sætta hluti.
Mér finnst þetta gríðarlega mikilvægt og ég held að þessi skóli geti einmitt verið eins og þetta eiga allir skólar að vera, leggja höfuðáherslu á þetta, að kenna ungmennum sínu hvernig við tökumst á við lífið, hvernig við komum fram við hvort annar. Það er ótrúlega mikilvægt og það er svo mikil uppskrift af góðu samfélagi ef að samskiptin eru góð. Við erum alltaf ekki alltaf sammála, það er nú ekki þannig, ég meina sem er ekkert eðlilegt, en við getum alveg verið ósammála en samt vinir og mér finnst aldrei vanta mikið það. Og það er líka tekið fram hérna að auka umburðarlyndi og félags- og samskiptahæfni og það er bara rosalega mikilvægt. Ég held að ég hlustaði á rektor Háskóla Reykjavíkur, ég held að verið fyrra í útvarpsviðtali, þar sem hann lagði einmitt áherslu. Þetta er eitt af mikilvægasta í skólastarfi í dag, það er samskiptahæfni nemenda og upplýsingaöflun. Og ég á vini í Danmörku sem eiga börn sem hafa farið í svona skóla þar og þau segja að þetta sé bara eitt af skemmtilegasta sem þau gert í lífinu, það er að vera í þessum skóla. Ofboðslega það sem að þeirra hæfileikar og langanir og þrár fá að njóta sín fullkomlega. Ég svona aðeins bráð þegar ég sagði þetta vera svona skólagjöld, fólk getur að borga skólagjöld og ég velti því fyrir mig hvort að það sé fráhrindandi fyrir og það verði kannski bara efnameiri börn eða börn efnameiri foreldrar sem hafa tök á að fara í þennan skóla. Ég svona velti því fyrir mig, ég veit það ekki. Og það er nú kannski það sem var nefnt hérna áðan það sem við lögðum fram í okkar tillögu, að þetta er í svona opinberu stuðningur. Ég meina það kannski nefndin ræðir það og finnur það út úr því hvernig má hafa það. Ég held samt eins og við Lunga, þeir höfðu miklar áhyggjur af því að þeir, það þarf náttúrulega eins og hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson kom á áðan, það kostar allt peninga og það er svona mjög oft, það er svo erfitt að lifa í óvissu framhaldi. Höfum við peninga til þess að reka skólann? Hvað gerist? Ég meina þetta er svona, ég held að þetta sé svona gott upp á það að hafa vissu alltaf, að búa við öryggi, vita hvað er að fara að gerast og svo eins með þetta með skólagjöldin. En það má kannski finna einhverja flöt á því. Ég treysti því fólki sem er í allsherjar- og menntamálanefnd til þess að finna út úr því og þessi skóli fái framgang. Ég vil líka taka undir með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur hvað varðar vestnorræna samstarfið og nemendur. Ég var í Vestnorræna ráðinu þegar ég starfaði hér sem þingmaður, þá kom þetta einmitt til umræðu. Þeir voru mjög áfram það, bæði Færeyingar og Grænlendingar í rauninni, að það yrði einhver svona samstarf í þessu í svona skólamálum og ekki síst kannski í svona skólum. Og ég held að það væri alveg frábært ef við getum fengið vinir okkar og frændur og nánustu nábúa í það að senda börnin sín hingað í skóla og það myndi bara gera þetta betra og fjölbreyttara og ég veit, ég tek undir með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur að Grænlendingar voru mjög spenntir fyrir þessu og við getum gert margt gott í samskiptum við þessar tvær þjóðir. Það hefur maður reynt. En til þess að vera ekki að lengja þetta mikið, þá vil ég bara enn og aftur þakka fyrir þetta frumvarp. Það er frábært að þetta skulle vera að koma af stað. Það var líka reyndar langar nefna það í sambandi við Laugarvatn. Ég fór þar sem þingmaður Suðurkjördæmis á fund á Laugarvatni þar sem var verið að ræða þessa hugmynd í sambandi við Ungmennafélag Íslands þegar það var verið að leggja skóla niður þar í háskólann og menn voru mjög uggandi framtíð. Það er náttúrulega frábært svæði til þess að vera með svona skóla og við eigum náttúrulega út á landi, ég myndi vilja sjá þetta náttúrulega út á landi þar sem að nemendur fá að njóta þess að vera út í náttúrunni og kynnast landinu sínu og lifa í samskiptum hvort við annað og það er bara svo rosalega mikilvægt og ítreka þennan aftur að þarna myndu þið læra góð samskipti og leggja höfuð kannski áherslu. Ég ætla ekki að fara að stjórna því svo sem hvernig þið ætla að stjórna skólanum, en mér finnst þetta svo mikilvægt að við lærum þessi góðu samskipti, séum góð við hvort annað. Við höfum verið óhrædd að tala það. Við höfum verið óhræddar að tala meira umhyggju og kærleik í íslensku samfélagi. Þetta er gott samfélag. Það vantar svolítið upp á þetta að ræða bara opinskátt það að umhyggja og kærleikur er bara lykill að góðu lífi. Eins og stendur í góðu bók Biblíunni, kærleikurinn svíkur aldrei. Takk fyrir, hæstv. ráðherra.
Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti, ég vil eins og aðrir hér taka undir með þeim að það mjög ánægjulegt að það sé búið að leggja hér frumvarp til laga lýðskóla. Nafnið skiptir kannski ekki öllu máli þó við séum kannski orðin vön að kalla þetta lýðháskóla út af þeirri, ekki löngu sögu sem fyrir lýðháskólum á Íslandi. En ég tel það mjög mikilvægt að það sé lagaumgjörð í kringum þessa skóla sem eru að öðru meði heldur en hefðbundnir skólar sem við þekkjum hér heima á Íslandi. En á Norðurlöndunum þá hefur þetta skólaform tíðkast lengi og verið bara góð viðbót við annað námsframboð og mætt ungu fólki á kannski ákveðnum stað í lífinu þegar að fólk ekki búið að gera upp hug sinn hvaða það ætlar að verða þegar það verður stórt og hefur tekið svona ákvörðun að fá bara að lifa lífinu og þroskast í öðruvísi umhverfi og gera eitthvað skemmtilegt. Og ég held að einmitt þetta framboð sem þá að verða hér heima á Íslandi í þessa átt, lýðskóli, sé mjög gott fyrir okkar samfélag sem kannski alltaf að verða meira og meira á hraðspólun og stressandi. Við þekkjum það að það er búið að stytta framhaldsskólana niður í 3 ár og það er mjög mikið álag á ungu fólki í framhaldsskólum landsins í dag. Og það unga fólk sem ég hef hitt og hitti þó nokkuð af ungu fólki á þessum aldri, að mér finnst standa upp úr þeim öllum sem ég hef talað við að þetta sé orðið of mikil pressa og fólk sem á þessum aldri vill þetta bæði að njóta lífsins að vera ungt og læra og gera eitthvað skemmtilegt, setja upp sýningar, leikrit og ýmislegt og vera í ýmiss konar starfi, félagsstarfi meðfram framhaldsskólanum. En það getur oftar en ekki verið mikið álag að rísa undir þessu öllu og þess vegna held ég að svona framboð að fólk á þessu námi þar sem fólk að tengjast kannski svona meira náttúrunni og sköpun ýmiss konar hugmyndavinnu og útfærslu á ýmsu, að þar sem einstaklingurinn fær tækifæri á að þroska sig og vera skapandi, að það sé mjög gott að eitthvað slíkt sé í boði. Og það sem hefur nú vaxið með þessum hætti hér á Íslandi, eins og Seyðisfirði frá árinu 2013 og frá því fyrra haust á Flateyri, að það er sprottið af áhuga einstaklinga að byggja þetta upp og góðum viðtökum bæði heimamanna og næra umhverfinu og það þetta bara frábært. Og mér finnst að vera mjög ánægjulegt að svona hlutir séu að gerast, hvað má segja, svona fjarri, kannski ekki heimsins glaum, en fjarri hér höfuðborginni þar sem nú flestar menntastofnanir eru, sem sýnir fram á það að það hægt að hafa fjölbreytileika í námi og námsvali hvar sem á landinu. Það bara vilji, áræðni og þor sem þarf og þá það ekkert síðra og oft á tíðum betra að komast aðeins út úr skakkalanum og fá að þroskast í fallegu umhverfi og í góðu framboði á ýmsum námsbrautum sem ekki hefðbundnar. Eins og á Flateyri, þar sem ég þekki ágætlega til og bý í næsta firði, Suðureyri Súgandafjörð, að þá var ég við skólasetninguna þar síðastliðið haust, þar sem Lýðháskólinn á Flateyri hóf sitt starf og þar lögð áhersla á að byggja námsleiðir upp sem snerta auðlindir sem á svæðinu, í náttúrunni, menningunni og í samfélaginu á Flateyri og í nærsveitum.
og í náminu er lögð áhersla á færni, þekkingu og verkefni sem miða að því að nemendur verði færari í að ferðast náttúruna, njóta hennar og nýta sér auðlindir hennar á öruggan og umhverfisvænan hátt. Þetta eru göfug og góð markmið og á Seyðisfirði að þá hefur alls kyns listsköpun verið stunduð og það nám hefur verið eftirsóknarvert af fólki víðs vegar að úr heiminum og á Flateyri þá hefur þetta verið fólk á ýmsum aldri, allt frá 18 ára og upp í 60 til 70 ára gamalt fólk og svo lengi læri sem lifir og það sýnir þetta að áhuginn til staðar hjá fólki á öllum aldri og bara gott ef fólk hristir saman á mismunandi aldri. Það líka deilir bæði nú gleði og ánægju þegar fólk getur verið saman og lært og kynnt sér ýmislegt sem þarna í boði á þeim námsbrautum sem Lýðháskólinn hefur verið að bjóða upp á. En alltaf þarf einhverja peninga til að halda góðum hlutum gangandi og það sem ég rak kannski augun í þessu frumvarpi var að hér það sem segir með leyfi forseta í viðurkenningu lýðskóla felst hvorki skuldbinding fjárframlög úr ríkissjóði til viðkomandi skóla né ábyrgð hins opinbera á skuldbindingum hans. Já, það svona kannski ákveðið áhyggjuefni að það sé ekkert tryggt í þeim efnum að það sé einhver fastur stuðningur á hverju fjárhagsári frá ríkinu. Ég myndi kannski kalla eftir því í lokaræðu hæstvirts ráðherra svona hvernig hún sér það fyrir sér að ríkið komi að, hvort að það geti verið mismunandi á milli ára og þessir aðilar sem ber ábyrgð og reka þessa lýðskóla geti sótt og þá verði bara ráðast á hverju sinni hver mikill stuðningur komi frá ríkinu. En við vitum að það hafa þetta sveitarfélagar og ýmsir aðilar og þetta ríkið hefur verið að styðja bæði starfsemina á Seyðisfirði, Lunga og á Flateyri. En auðvitað nauðsynlegt að þetta sé byggt á traustum grunni og auðvitað þarf líka að vera ábyrg fjármálastjórn á þeim skólum sem fara af stað undir þessum formerkjum. Ég tek líka undir orð hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur en við erum báðar í Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins og þar hefur verið mikil umræða og áhugi sérstaklega hjá Grænlendingum eftirskóla og við höfum kannski á okkar sameiginlegu fundum svona talað hvort það væri ekki hægt að tengja þetta með einhverjum hætti þá uppbyggingu á lýðskólum hér heima á Íslandi og mér finnst það mjög spennandi ef það væri hægt að samþætta þetta með einhverjum hætti í framtíðinni. Ég held að það væri bara mjög áhugavert og við þurfum bara að skoða það í framhaldinu með menntamálaráðuneytinu og hæstvirtum menntamálaráðherra. En ég vil bara segja það að góðir hlutir gerast hægt og sumir gerast hratt eins og á Flateyri. Að það var nú ekki sjálfgefið í þessu litla þorpi sem hefur marga fjöruna sopið að það spritti lýðháskóli einn daginn. En það gerðist með dugnaði og krafti þeirra sem stóðu fyrir honum og ég vil bara þakka þeim frumkvöðlum sem höfðu dug og þor til þess að starta þeim góða skóla og vonandi á hann langt líf fyrir höndum. Það setur þetta svip á lítið þorp þegar svona starfsemi komin í bæinn og mér finnst það bara að vera frábært og sýnir að það allt hægt að gera viljinn fyrir hendi og ekkert síðri fagmennska og þróttur sem fylgir vesturskum fjöllum eða austurskum fjöllum frekar en annars staðar á landinu í svona
metnaðarfullu starfi sem fylgir svona óhefðbundnu skólastarfi sem lýðháskólar eða lýðskólar halda utan um. En ég ætla að láta þessu lokið og treysti því að það verði fjallað vel þessi mál inn í allsherjar- og menntamálanefnd og bara óska okkur öllum til hamingju með þann árangur sem virðist vera að nást í þessum efnum og vonandi gengur vel með að koma á fót álíka skólastarfsemi á Laugarvatni. En ég bara vil óska líka hæstv. Ráðherra til hamingju með hennar vinnu að framgangi þessara mála. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Frú forseti. Við fjöllum hér frumvarp til laga lýðskóla. Þetta kærkomið frumvarp. Markmiðið með því að stuðla að starfrækslu lýðskóla á Íslandi sem hafi það markmið að veita almenna menntun og uppfræðslu og undirbúa nemendur fyrir þátttöku í lýðræðissamfélagi eins og segir í 1. greininni. Undirbúa nemendur til þátttöku í lýðræðissamfélagi. Efla þá til þess að vera þáttakendur í samfélaginu, nýta sína möguleika eins og kostur og betur en ella. Þetta gott frumvarp og með þessu bætist enn eitt blómið við í flóru menntakerfis okkar. Eigum við ekki að taka okkur í munn þetta gamalkunna orðtak að lofa 1000 blómum að blómstra. Þetta eitt blómið í viðbót, þau eru nú kannski ekki 1000. En það rík þörf á því að auka fjölbreytileikann í námsvali fyrir ungt fólk. Það flest sem bendir til þess að skólakerfi okkar verði að laga sig betur að ungum einstaklingum og þörfum þeirra. Fækka þeim sem upplifa sig í einhvers konar einskismannslandi, finna ekki tilgang hreinlega með lífinu, kornungt fólk. Allt of margir, eins og hæstv. Menntamálaráðherra kom inn á í ræðu sinni í gær, allt of margir einstaklingar snúa baki við skólanum sínum, gamla hefðbundna skólanum sínum, falla brott, komast í þennan stóra hóp þeirra sem að falla brott úr hinu íslenska skólakerfi og því miður of margir lenda í óvissu tímabili, lenda hreinlega á refilstigum. Frú forseti, nám við lýðháskóla ólíkt því sem við eigum að venjast í hefðbundnum framhaldsskólum. Í lýðháskóla fá nemendur og kennarar tækifæri til að vera meira við leik og störf og prófa sig áfram í oft óhefðbundnu umhverfi og ekki eins bundin af því að sökkva sér niður í fræðilegar kenningar og skólabækur þó að það sé vissulega hluti af náminu og viðfangsefninu. Samtöl, samvinna, verklegt nám, tengsl við atvinnulífið á viðkomandi stað, tengsl við mannlífið, náttúruskoðun og lögmál náttúrunnar eins og þetta virkar nú oft, vettvangskannanir, þetta eru mikilvægir þættir í náminu, þetta mikilvægur þáttur í náminu og þó að við höfum vandaða nám og vandaða námskrá í hinum hefðbundnu skólum þá verða of margir viðskila einhvers staðar á leiðinni. Próf og einkunnir eru ekki hið æðsta takmark í lýðskóla eða lýðháskóla, heldur eru samtöl, fundir, félagsleg efling, félagsleg þroskaleit, það mikilvæga og í því felst mikil menntun. Þetta það sem að ungt fólk
í dag er að glíma við, það er að segja skortur á þessari færni að eiga hinn félagslegu greiðu góðu samskipti, og hugtakið félagsfælni er okkur tamt á tungu kannski. Í lýðháskólaumhverfinu gefst sem sagt nemendum færi á að þroskast með kannski óhefðbundnum en árangursríkum leiðum. Nemendur eru mikið saman, þeir eru óbundnir af aga fjölskyldunar, þó að skólaagi í lýðháskólunum sé engum minni en í hefðbundnu skólakerfi. Frú forseti, ég þekki til þess að þegar lýðháskólinn á Flateyri tók til starfa, þá tók samfélagið stakkaskiptum. Ungt og ferskt fólk streymdi til bæjarins og skapaði gamalkunna og öfluga stemmingu. Lítið samfélag sem horfði ekki björtum augum sannast sagna til framtíðar. En framtakið svo þetta, stuðningur hins opinbera við verkefnið, gerði gæfumuninn. Allir stuðningurinn nemi ekki eins og kannski 2 stöðugildum sálfræðinga á ársgrundvelli. Ísafjarðarbær er eins og þingheimur þekkir allur, er rótgróið menningarsamfélagi. Flateyri er hluti af Ísafjarðarbæ. Þar er alltaf félags- og íþrótta- og mennta- og menningarlífi. Heimamenn eru alvanir að taka á móti gestum, bæði Íslendingum og frá öllum heimshornum í rauninni. Flateyri er við sjávarsíðuna sem að gefur einstaka einsinn í lífið eins og við Íslendingar höfum lifað í gegnum aldirnar. Sjósókn hefur borið uppi lífið og störfin líkt og víða í nágrannalöndunum, og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir benti svo vel á það áðan í ræðu sinni að Vestnorræna ráðið hefði lagt hér fram tillögu sem samþykkt var í þinginu fyrir skemmstu að við kæmum á fót hér eftirskólum. En það er svona tilbrigði við lýðháskóla á sína vísu. Og það ánægjulega hefur gerst að þessi umræða nýja valkosti í skólakerfinu hefur fengið vængi, og ánægjulegt að vita til þess að bæði LungA og lýðháskóli eða lýðskóli á Laugarvatni er nú að kannski að komast fyrir vind. Eftir skóla þekkjum við ekki í íslenska skólakerfinu, en auðvitað þekkjum við lýðháskóla hugmyndafræðin, og þúsundir Íslendinga hafa farið á lýðháskóla í nágrannalöndunum, átt þar námsdvöl og bera lýðháskóladvöl góða sögu. Nú, eins og ég segi, þá er nú ánægjulegt að hversu öflugu lífi hefur verið blásið í þessa hugmyndafræði hér á landi, og ég held að stjórnvöld, og ástæða til að þakka hæstv. Ráðherra fyrir þann skilning sem hún hefur sýnt gagnvart því að við þurfum að bregðast við þeim merkjum sem við fáum stöðugt vandann í skólunum, vanda ungs fólks og vanlíðan margra í skólunum. Ástæða til að undirstrika það á ekki við öll ungmenni, en hópurinn sem býr við vanlíðan og fellur brott, hann er svo stór og marktækur að við verðum að bregðast við, og þetta er gott skref sem verið er að stíga. Því námsdvöl í lýðskóla er
mjög góður kostur fyrir stóra hópa ungmenna. Og þar eru auðvitað gerðar, eins og við þekkjum, óhefðbundnar kröfur inngöngu og það er auðvitað háð skólanum dálítið. Þeir velja líka sínar áherslur. Við þekkjum áherslu Lýðháskólans á Flateyri, við þekkjum listabrautina fyrir austan og svo vænti ég, eða ég vona að íþróttir muni setja sinn svip á skólann á Laugavatni sem vonandi fær að dafna. Lýðskólar eða lýðháskólarnir, frú forseti, þeir hafa reynst mörgum og það er hægt að vitna. Þeir hafa reynst mörgum dýrmæt stoð. Hreinlega hafa þeir þarna, þeir nemendur sem ástundað hafa nám við lýðháskóla, þarna hafa þeir áttað sig á og lært að lesa áttavitann í lífinu. Þetta hefur einfaldlega verið sá bjarghringur sem skilað hefur mörgum heilum að landi. Það er því, frú forseti, lottóvinningur þarna á hverju miða. Það má geta þess í lokin, frú forseti, að það liggur fyrir nýleg og yfirgripsmikil greining sem unnin var af samtökum lýðháskóla í Danmörku sem sýnir og staðfestir að dvöl í lýðháskóla á ungt fólk sem fallið hefur úr skóla í hefðbundna menntakerfi, hún er ótvíræð. Líkurnar á að snúa aftur til náms og halda áfram í námi á æðri stigum aukast verulega ef það næst að fá ungt fólk til þess að stunda nám, til dæmis við lýðháskóla. Frú forseti, ég vona það að við getum gleymt því að tala lýðháskóla sem allra fyrst og orðum það aldrei meir. En það undir Alþingi og allsherjar- og menntamálanefnd komið og vonandi fær þetta frumvarp greiða leið í gegnum þingið og við getum farið samkvæmt lögum að tala öfluga lýðskóla, fyrst þessa 3 og kannski fleiri í framtíðinni. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil byrja á því eins og allir aðrir hv. þingmenn sem hafa tekið þátt í þessari umræðu hér í dag og þakka hæstv. ráðherra fyrir að koma með þetta frumvarp hér inn og fagna því leið að hér séu að verða til heilsteypt lagaumhverfi og umgjörð fyrir lýðskóla á Íslandi. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir fór hér mjög vel yfir í sinni framsögu markmið og tilgang og fyrirkomulag og þau skilyrði sem ræðir og ég vil í því samhengi þessa lagaumgjörð alla og tilefni þessa frumvarps taka undir með hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur að það er bæði alltaf mikilvægt og leið sérstaklega ánægjulegt að sjá tillögu þingsins eins og í þessu tilviki, þingsályktunartillögu Brynhildar Pétursdóttur, verða að veruleika og þakka röggsemi hæstv. ráðherra að klára þetta mál og yfir það er farið hér í greinargerð, hæstv. forseti, vel á blaðsíðu 4 tilefni og nauðsyn þessarar lagasetningar og vísað til þessarar þingsályktunartillögu sem var samþykkt hér á Alþingi í júní 2016. Og
Þá vil ég taka undir með hv. þm. Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur sem ræddi hér fyrr í dag mikilvægi og fjölbreytni tækifæra sem í því felst, í þessu formi felst, og fjölmörgum öðrum hv. þingmönnum sem hafa talað fyrir fleiri skólum og aukinni fjölbreytni leið og þá lýðskóla UMFÍ á Laugarvatni, og nota tækifærið, hæstv. forseti, og benda á þingsályktunartillögu sem ég hef lagt fram í tvígang það efni, og vísa ég þá til þingsályktunartillögu stofnun Lýðháskóla Ungmennafélags Íslands á Laugarvatni. Og ég held að það væri mikill bragur á því að leið, og ég er þess fullviss og veit að þetta mál það verður tekið vel utan þetta mál í hv. allsherjar- og menntamálanefnd, þá hefur þingsályktunartillagan stofnun Lýðskóla Ungmennafélags Íslands á Laugarvatni fengið mjög jákvæðar umsagnir, og það væri bragur á því að klára þessi tvö mál samhliða, og ég er alveg þess fullviss, horfandi á þetta frumvarp sem við erum að ræða hér, að það myndi allavega ekki tefja fyrir framgangi þess að lýðskóli á Laugarvatni yrði raunin. Og mér þykir bara hreinlega vænt það, hæstv. forseti, hvað margir hv. þingmenn hafa stutt það að fjölga skólum og skólinn á Laugarvatni verði að veruleika. Ég vil hér að lokum vísa til orða hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra í sinni framsögu, hæstv. ráðherra Lilju Alfreðsdóttur, og af því að það mikið til umræðu oft hér skólamál, brottfall og brotthvarf, og við tengjum það oft hér forvörnum. En á blaðsíðu 5 í greinargerðinni, svo ég seti þetta í eitthvert samhengi, þess utan á blaðsíðu 5 segir, með leyfi forseta, afsakið, virðulegi forseti, þetta er á blaðsíðu 7 einkenni lýðskóla. Þar segir: markmið lýðskóla jafnframt að auka umburðarlyndi og félags- og samskiptahæfni, meðal annars með því að nemendur búi saman á heimavist. Lýðskólar eru því viðbót sem getur aukið á fjölbreytni í menntakerfinu. Í þeim þreyta nemendur ekki próf, og skólarnir hafa til að mynda verið taldir góður kostur fyrir nemendur sem vita ekki hvert þeir vilja stefna, og fyrir ungt fólk sem flosnað hefur upp úr námi. Margt bendir til þess að dvöl í lýðskóla auki líkur á útskrift nemenda í formlegu námi. Og þetta er ansi mikilvægt, og ég hygg að því ég vitnaði til orða hæstv. ráðherra sem ég veit að hefur tekið þetta mjög vel til í öllum þáttum skólastarfs, að vinna gegn brottfalli í námi, og hvað þetta hefur mikil forvarnargildi. Og ég held að við ættum að hafa það í huga ásamt öðru því sem þeim kostum sem lýðskólar bjóða í fjölbreyttu úrvali í námi fyrir okkar nemendur. Og þó það væri ekki nema bara fyrir það að gefa nemendum færi og kost á því að vera að halda út í námi, að þá er mikið unnið. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra hér, en eins og aðrir hv. þingmenn þakka hæstv. ráðherra fyrir þetta frumvarp sem ég veit að fær góða umfjöllun í hv. allsherjar- og menntamálanefnd. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég veit ekki hvort að mörgum innanbrjósts sem í dag, en ég eiginlega finn fyrir nærveru Jónasar frá Hriflu hér í húsinu í dag. Og ég get ekki leynt því að mér finnst í sjálfu sér að með þessu frumvarpi hér sé verið að vinna það sem einu sinni var kallað á hátíðlegum stundum ræktun lands og lýðs.
vegna þess að hvort tveggja að þeir 2 lýðskólar sem þegar eru hér í starfsemi í landinu eru á sinn hvorum enda landsins þar sem áskoranir eru í búsetu og bæði hafa þessi staðir elfst og gengið í endurnýjun lífdaganna og það unga fólk á öllum aldri sem þarna hefur fengið inni í námi hefur sem blómstrað eins og eins og allir vita þá var það þannig að þegar Jónas frá Hriflu á sínu tíma sótti inngöngu í latínuskólann og var hafnað af því hann þótti of gamall, að þá safnaði hann fé til þess að komast á lýðháskóla eða lýðskóla í Danmörku og færði þá hugmynd með sér heim og upp úr því spruttu héraðsskólarnir sem að akkúrat voru kannski það sem Ísland þurfti á að halda þá í miðri kreppu, að sjá heima í héraði merki uppbyggingar, merki bjartsýni og merki það að það væri framtíð í landinu. Og það er líka athyglisvert og svona snerti mig, hafandi búið í nágrenninu, að það snerti mig að sjá hérna í greinargerðinni smá klásúlu skóla Torfa í Ólafsdal og sem var miklu merkilegri skóli og hefur miklu merkilegri sögu heldur en hefur verið sögð. Og það var ekki einasta það að Torfi væri að taka unga bændur til sín og kenna þeim gott verklag með því til dæmis að flytja nýjan ljá og svo framvegis. Heldur var það líka þannig að kona Torfa, hún tók ungar stúlkur í nám og það má segja að þetta unga fólk af báðum kynjum fór síðan miklu betur menntað heldur en það hafði áður verið heim í sínar heimasveitir og þetta fólk varð undantekningarlítið máttarstólpar í sínum samfélögum hvar sem þau voru. Þannig að þess vegna greip ég nú í þessa klísju þarna áðan ræktun lands og lýðs vegna þess að mér finnst einhvern veginn að þarna sé verið að gera hvort tveggja. Við tala nú ekki ef að Laugarvatn kemst í rekstur líka og þá væri náttúrulega Jónas þar vel minnst ef að sá hérna ágæti skóli fengi nú aftur það hlutverk sem hann kannski hafði sem lengst og tilgang eins og til hans var stofnað á sínum tíma, að þá er það þannig að ég hef tekið eftir því og kann að meta það og ber mikla virðingu fyrir því starfi sem að hæstv. Menntamálaráðherra hefur unnið í því augnamiði að breikka tækifæri til menntunar og ég orðaði það nú einhvern tíma þannig hér í þessum ræðustól að hjörtu okkar slæju svolítið í takt þegar væri verið að tala til dæmis iðn- og tæknimenntun og ef það er eitthvað svona sem að maður kannski sér eftir hérna frá fyrri árum sínum hér á þinginu að þá er það kannski sú staðreynd að maður samþykkti þessa 25 ára reglu sem var sett á hér í den og sem að svona dró úr möguleika þeirra sem einhverra hluta vegna höfðu lagt lykkju á leið sína í námi til þess að koma inn aftur og fóta sig. Við höfum líka orðið vör við það að það er mikið brottfall og þetta mikla brottfall sem úr námi á Íslandi, það hefur gríðarlega dökkar hliðar í sumum tilfellum og getur nánast orðið til þess að líf manna breytist og jafnvel leggur líf í rúst. Og þess vegna er það vegna þess að við höfum jú heyrt af því og vitum af því að það er aukin streita meðal ungs fólks, miklu meiri streita og ungu fólki og unglingum finnst miklu meiri kröfur til sín gerðar heldur en áður var. Nú kann ég svo sem ekki að meta það hvort að það er rétt, en þetta er upplifun þessa fólks að nokkrum hluta. Og þess vegna er kannski mjög gott að hérna komi möguleiki sem að veitir fólki tækifæri til þess að efla sjálft sig án þess að hafa yfir höfðinu hangandi þá pressu sem að regluleg próf og krafa námsárangur, svona beitt krafa að hérna hefur í för með sér. Þannig að því leyti til og að flestu leyti líst mér mjög vel á þetta mál og ég held einmitt að
Ég held að sé mikil og brýn þörf fyrir þetta nám og fyrir þetta frumvarp. Og ég alveg sannfærður það að það mun koma í ljós, þannig að þegar komið í ljós hvernig til dæmis á Flateyri hefur þar fylgst, hafa fylgst öll rými sem þar var boðið upp á og setur allt annan brag á þann bæ heldur en var fyrir örfáum árum síðan. Þannig að það er líka mikils virði, held ég, og nú segi ég aftur, þetta er það var nú sagt við mig í gær að sá sem hér stendur væri svona eins og jólasveinninn, það væri 350 ára gamall af því hann hefði verið út um allt, en hafandi búið á Austfjörðum líka, að þá get ég vel skynjað það að það til dæmis að fólk héðan af þessu horni hér hefur í mörgum tilfellum mjög gott af því að komast í kyrrara umhverfi og þessa eindregnu náttúrufegurð sem er á bæði Flateyri og Seyðisfirði og á Laugarvatni. Og ég held að menn svona komist í miklu meiri snertingu við sjálfan sig í því afslappaða umhverfi sem er á þessum stöðum. Þannig að þessu leyti til er ég gríðarlega ánægður með þetta og ég er mjög ánægður með hvernig menn forma eða færa í orð hlutverk lýðskóla hér á blaðsíðu 7 með leyfi hæstv. Forseta þar sem segir: Hlutverk lýðskóla er fyrst og fremst að búa nemendur undir lífið, gera þá að fjölhæfum einstaklingum og reiðubúna til að takast á við tilveruna. Þannig að þetta þykir mér gríðarlega vel framsett. En það er hins vegar eitt, ég neita því ekki að það er hins vegar eitt atriði hér sem ég sakna aðeins og ég veit ekki hvort að það hefði hugsanlega verið betra að geyma málið vegna þess sem að mér finnst vanta hér inn. Mér finnst vanta einhvern svona, eitthvað vilyrði aðkomu ríkisins að rekstri þessara skóla. Og ef ég heyrði rétt áðan þegar að hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson talaði hér áðan að hann talaði þann möguleika að kannski væri hægt að koma upp því kerfi að hverjum nemanda fylgdi ákveðin fjárhæð. Nú kann að vera að það hafi farið fram hjá mér ef eitthvað slíkt ákvæði er hér. Ég taldi mig nú hafa lesið þetta nokkuð gaumgæfilega. Kann að hafa farið fram hjá mér. En ég hefði talið að það væri mjög farsælt að og nú er ég ekki að tala skuldbindandi fjárheimildarloforð eða eitthvað slíkt, heldur einhverja tryggingu eða einhverja formbyggingu á því hvernig fjármögnun þessara skóla gæti farið fram. Og vegna þess að það er náttúrulega eitt sem maður óttast og ég ber mikla virðingu fyrir því hvernig Seyðfirðingar hafa haldið úti sínu skóla í áravís, styttri saga á Flateyri. En auðvitað óttast maður alltaf að ef til þessar starfs er stofnað án þess að rekstrargrundvöllur sé sæmilega tryggður, þá er verr farið en heimasetið ef að menn svo rekur upp á sker, til dæmis og jafnvel innan nokkurra ára. Og þið hefði talið mjög æskilegt og kannski svarar hæstv. Ráðherra þessu bara í sinni ræðu hér á eftir, hvort að hér misskilning þess sem hér stendur að ræða, eða hvort að það er þannig að ég las ákvæði hér skólagjöld, skólagjaldarvert, og skólar sem að nú þegar starfa í Reykjavík og hér á Íslandi eins og Verslunarskóli Íslands sem er að hluta til rekinn fyrir skólagjöld. En þar kemur að vísu á móti að ríkið hefur allavega núna seinni árin lagt til með hverjum nemanda einhverja ákveðna upphæð. Þannig að ég hefði talið að það hefði verið svona affarasælla að sem sagt ávarpa þetta með einhverjum hætti. Og nú er það náttúrulega mjög mögulegt að þegar að þetta frumvarp fer í meðferð hv. allsherjar- og menntamálanefndar að það verði þá tekið fyrir
og ég vona það sannarlega að þegar að málið fer þangað, kemst þangað, að þá komi á fund nefndarinnar þeir sem hafa komið að þessari starfsemi bæði á Flateyri og Seyðisfirði til þess að miðla reynslu sinni og koma því beint á framfæri við alþingismenn hvar skórinn kreppir helst. Og ég hefði talið að það væri mjög gagnlegt, á þess að ég ætla nú að fara enda sitja ég ekki í nefndinni og á ekkert með það að kalla fólk fyrir hana, en ég hefði ráðlagt þetta mjög eindregið. Ég hef hins vegar, eins og ég segi, ég hef mjög góða tilfinningu fyrir þessu lagafrumvarpi og ég held að við getum öll verið sammála að ef að þetta verður til þess að þeir sem ekki finna sig í hefðbundnu námi, einhver fjöldi, ákveðinn fjöldi, nær sem sagt að finna sér stað, finna sér leið, finna sér síðan námsbraut, þá held ég að það sé mjög þýðingarmikið vegna þess að ef við erum innan gæsalappa að forða einhverjum frá verri örlögum með því að þetta sé til, þetta nám sem að er, ef ég get orðað það svona afslappaðra heldur en þetta hefðbundna nám sem að gerir þó nokkrar kröfur til fólks. Ég held að það sé mikið unnið og það er þannig að, og þetta hef ég nú rætt við hæstv. Ráðherra einhvern tímann, að það er þessi hringrás sem að maður hefur óttast. Það er að segja að þeir sem að flosna upp úr námi, mest drengir, að þeir hafa tekið sem sagt, vondar ákvarðanir varðandi sitt líf og sumir ekki átt afturkvæmt en aðrir aftur á móti kannski mist af miklum tækifærum og mist svona ákveðinn kafla úr lífi sínu út, þó að margir hafi kannski ratað tilbaka sem betur fer. En ég held einmitt að þetta sé gott skref í þá átt og það er kannski líka, og þá kem ég aftur að Seyðisfirði vegna þess að það er þannig að kannski er þessi iðn- og tæknimenntun og þróunin komin lengst í verkmenntaskólanum í Neskaupstað og ekki á ófyrirsynju vegna þess að það er svona kannski hliðaráhrif að þeirri iðnaðaruppbyggingu sem hefur orðið þar í nágrenninu á Reyðarfirði og margir voru nú óhressir með. En það er næsta víst að álverið á Reyðarfirði hefur óneitanlega gert bæði samninga við ungmenni sem er að læra í verkmenntaskólanum í Neskaupstað, jafnvel styrkt að einhverju leyti til náms þetta unga fólk og allavega getur þetta unga fólk gengið að vel launuðum störfum í verksmiðjunni að námi loknu. Og þá erum við að tala verðmæt störf eins og bæði iðn, ég get nefnt rafvirkja og fleiri iðngreinar og einnig tækninám. Það er að segja að þeir sem hafa farið ennþá lengra hafa hugsanlega farið í tæknifræði eða eitthvað slíkt. Og ég held að það sé kannski brýnt, og þetta hef ég svo sem rætt við ráðherra líka á einhverjum tímapunkti, að ég held að sé mjög brýnt að gera annaðhvort úttekt eða allavega smala saman þessum stóru fyrirtækjum sem við eigum, öflugu iðnfyrirtækjum sem við eigum. Ég get nefnt bara það sem er hér í nágrenninu eins og Skaginn 3X, Marel og fyrirtæki sem rekur stærsta renniverkstað á Íslandi, Össur. Ég held að þarna séu tækifæri, endalaust tækifæri til þess að efla iðn- og tæknimenntun og ég óska ráðherra til hamingju með þetta mál og vona að það fái vandaða yfirferð og ég vona líka eindregið að við getum með einhverjum hætti sem sagt tryggt eða komið fram með einhverjar hugmyndir hvernig fjármögnun að einhverju hluta gæti orðið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég ætla nú að byrja
mína ræðu á því að fagna framkomu þessa frumvarps og óska hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra til hamingju með að hafa lagt þetta fram og tek undir hjá fyrri ræðumanni að ég vona að þetta frumvarp muni fá góða meðferð í nefndinni. Það sem ég ætlaði að segja var nokkur atriði bara, stutt og laggott. Ég ætlaði í fyrsta lagi að segja það að lýðháskólar eru ekki nýtt fyrirbæri. Þeir, eins og kemur fram í greinargerðinni, að þetta aldagamalt form menntaseturs og fyrsti lýðháskólinn tók til starfa í Danmörku 1844 og í dag eru þeir 70 þar. Það hafa verið gerðar tilraunir hér á Íslandi til að stofna slíka skóla, hafa ekki orðið mjög langlífar en nokkrar slíkar tilraunir eru raktar í greinargerðinni og nú á að gera þessa tilraun að alvöru með þessum lögum, að festa þetta í sessi. Lýðháskóla hugmyndin byggir á norrænni lýðháskólahefð og það skiptir greinargerð hvers vegna sé ekki unnt að nota þetta orð, lýðháskóli. Það kemur fram þar, heldur þetta í þessu frumvarpi kallaður lýðskóli. Málið á sér forsögu eins og hefur komið fram í þingsályktun frá 2016, júní 2016, þar sem að mennta- og menningarmálaráðherra var falið að vinna að gerð þessa frumvarps sem hér fram komið. Og eins og áður þá fagna ég því ákaflega og mikið talsmaður þess af mörgum ástæðum. Í lýðháskóla sækja nemar sem eru komnir á aldurinn kannski 18 til 25 ára yfirleitt, en þó með einhverjum undantekningum bæði yngri og eldri, þar sem krakkarnir búa saman á heimavist, kynnast og vinna saman, sem eflir auðvitað þroskan. Þetta kannski svolítið svona eins og hérna í gamla daga, kemur kannski í staðinn fyrir það sem flestir gerðu hér áður fyrir að fara í sveit. Og menn komu þannig tilbaka eftir að hafa verið þar eitt sumar eða fleiri, auðvitað eldir af þroska. Þannig að ég held að þetta úrræði, þó gamalt sé einnig tímanna tákn að þarna geti nemar notið samvista, oft fjarri stórborgum, og hér á Íslandi eru slíkir skólar þegar komnir, nú nýverið, á Flateyri og á Seyðisfirði. Og einkunnarorð skólans á Flateyri eru einmitt þessi: frelsi, þekking og þroski, sem lýsir þessu kannski best í fáum orðum. Hvað er verið að gera þarna? Það er verið að efla þroska nemendanna og þekkingu þeirra. Því sem ég fagna sérstaklega er þetta sem kemur fram í greinargerðinni líka, að fólk sem sækir lýðháskóla, og margir Íslendingar hafa gert það, farið til Danmerkur og Noregs, og maður þekkir nú nokkra sem hafa gert þetta líka. Oft er þetta nú kannski krakkar sem veit ekki alveg hvert þeir eru að fara í lífinu á þessum aldri sem algengt er, og þetta hefur hjálpað mjög mörgum til að leiðrétta kúrsinn, koma síðan tilbaka. Þeir eru kannski búin að efla sína þekkingu á tungumáli, kynnast fullt af fólki frá ólíkum löndum og koma oft og tíðum allt aðrir tilbaka, taka ákveðna stefnu og ljúka námi, fara í nám og ljúka því. Og rannsóknir hafa sýnt, og kemur fram í greinargerðinni með þessu frumvarpi, að þetta eykur líkurnar á því að nemar sem sækja nám í lýðháskóla ljúki öðru námi síðar. Þannig að ég fagna þessu af mörgum ástæðum. Ég fagna þessu líka, og ekki síst, vegna þess að í þessu fólki byggðamál. Þetta er tækifæri fyrir staði eins og Seyðisfjörð og Flateyri, en einnig eins og hugmyndir eru uppi hjá Ungmennafélagi Íslands að stofna slíkan skóla á Laugarvatni í Árnessýslu. Þar er nú gamalgróið skólasetur og menntasetur, og það væri nú
ekki verra ef að þar myndi bætast við skólastofnun á þessu sviði, þar að segja lýðskóli. Þannig að ég fagna þessu ákaflega. Það sem lögð áhersla á í svona skólum, eða var svona upphaflega, ef við lesum greinargerðinni, áherslan skyldi vera á hið talaða orð, umræður og rökræður og þátttöku nemandans á öllum sviðum og búa þá þannig undir lífið. Ekki skyldu þreytt próf. Þá ættu nemendur og kennarar að búa á sama stað og markmiðið væri að nemendur tileinkuðu sér færni og þekkingu sem gagnaðist þeim í hinu daglega lífi. Þetta var svona upphaflega hugmyndin og við erum auðvitað ekki komið langt frá því í dag með svona breyttu breytanda í dag. Hér stendur einnig einkenni lýðháskóla núna. Ég ætla að lesa það með leyfi forseta. Lýðháskólar eru öðruvísi kostur í námi og bjóða upp á annars konar nám en hefðbundnir skólar. Þannig er mikil áhersla lögð á mannrækt, sjálfsrækt og virka þátttöku nemanda. Í lýðskólum er boðið upp á heilstætt nám sem oft er tengt við ákveðna þemu eða svæðisbundna menningarlega og samfélagslega sérstöðu. Markmið lýðskóla er jafnframt að auka umburðarlyndi, félags- og samskiptahæfni. Meðal annars með því að nemendur búa saman á heimavist. Þannig að þetta er nú ekki komið langt frá upphaflegu hugmyndinu lýðháskólana. Þannig ég fagna þessu frumvarpi ákaflega og vona að það eigi hér greiða leið í gegnum þingið. Til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, það er auðvitað afar ánægjulegt að heyra hversu jákvæðir þingmenn eru gagnvart þessu frumvarpi þar sem við erum að gera og búa til lagalegan ramma í kringum lýðskóla. Það er nú svo, eins og kom fram í máli nokkurra þingmanna hér, að þessi hugmynd og þessi skólar, þeir hafa auðvitað verið og starfað býsna lengi og það er auðvitað rétt sem hér hefur komið fram að fyrrverandi menntamálaráðherra Jónas Jónsson, hann var mikill áhugamaður lýðskóla og sjálfur var hann í lýðskóla í Danmörku frá 1906 til 1907 og hafði mikinn hug á því að efla allt sem tengdist lýðskólum á Íslandi. Og með leyfi forseta þá langar mig aðeins að vitna í Jónas, fyrrverandi formann Framsóknarflokksins, og hann segir á einum stað að honum hafi blöskrað andleysið í hefðbundnum skólum og innihaldsleysi þeirra og að þeir væru of mikið sniðnir að fyrirmynd embættismanna skólana. Ég held að eitt af því sem við höfum verið að ræða svolítið hér í dag er einmitt það að það er ansi hátt brotthvarf á framhaldsskólastiginu á Íslandi. Og það hefur komið hér fram í þessari umræðu að auðvitað er það svo að þeir sem ekki finna sig í skólakerfinu, að þeir geta lent í miklum erfiðleikum seinna meir og þess vegna er mjög brýnt að við nálgumst menntamálin út frá því að það geti allir lært og allir skipti máli. Og ég mun leggja áherslu á það þegar við erum að móta menntastefnuna sem við erum búin að vera að gera og hefum haldið yfir 50 fundi allt land, þá er þetta hugafar eða þessi nálgun ein af lykilstoðunum. Og þess vegna fannst mér mjög brýnt að koma fram með þetta frumvarp og vil einmitt taka undir og þakka þeim þingmönnum, til að mynda fyrrverandi þingmanni Brynhildi Pétursdóttur sem lagði fram þingsályktunartillöguna á sínum tíma. Og þá er mikilvægt að koma með frumvarpi núna til þess að ná utan þessa miklu þróun og sem við sjáum á Seyðisfirði og á Flateyri. Ég er sammála því sem hefur komið hér fram. Auðvitað er þetta byggðamál. Þetta er til þess að efla byggð þar sem þessi skólar eru og ávinningurinn er einmitt að það er verið að efla einstaklinginn,
Það er verið að efla lykilhæfni, lýðræðishugsun og að við erum auðvitað að auka fjölbreytileika varðar námsval. Ég vil líka nefna að það kom hér fram í máli hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar að eitt af því sem hann hefði séð einna mest eftir það væri að styðja hina svokölluðu 25 ára reglu. En það hefur kannski farið fram hjá hv. þingmanni að það var eitt af mínum fyrstu verkum, það var að afnema 25 ára regluna vegna þess að alltaf þegar við erum að nálgast svona stóran málaflokk eins og menntamálin eru, þá þurfum við að gera það á heildstæðan hátt. Og kennarafrumvarpið sem ég mælti fyrir í gær einmitt af þeim toga, það er að segja að við séum með eitt leyfisbréf sem nær yfir leik-, grunn- og framhaldsskólastigið vegna þess að eitt af því sem við sjáum að þegar nemendur hverfa frá námi þá sú þróun ekki að hefjast á framhaldsskólastiginu. Við sjáum vísbendingar miklu fyrr og það er svona mjög mikilvægt að við séum með kennara sem þekkja til allra þessara skólastiga og það eru mun meiri líkur að mínu mati að leið og það er mjög mikilvægt að þessi sérhæfing, að það er mjög mikilvægt líka að við höfum þessa heildarhugsun og heildarnálgun í menntamálum. Eitt af því sem fram hefur komið hér í máli þingmanna, það er fjármögnun og við höfum mennta- og menningarmálaráðuneytið komið að fjármögnun á Flateyri í lýðskólanum þar og líka á Seyðisfirði og það sem mun gerast að við sjáum hvernig þessi skólar þróast. Nú er komið frumvarp sem styður enn frekar við þá og það er auðvitað svo að það er aðdáunarvert að fylgjast með þróun lýðskóla í Danmörku og í fyrradag þá voru allir norrænu menntamálaráðherrarnir að funda og þá komum við fram í máli Risager sem er danski menntamálaráðherra að 50% allra nema í Danmörku fari í lýðskóla eftir að þeir ljúka námi á framhaldsskólastiginu eða sumir eftir að þeir ljúka því og þetta er gríðarlega vinsælt og aðstoðar marga við það að finna svona þá leið sem þeir vilja fara í lífinu og þar er svona eins og ég skildi að blönduð fjármögnun. Einnig hefur verið nefnt mikilvægi vestnorræns samstarfs. Ég vil taka undir það og ég tel að skiptinám erlendis, hvort sem að erlendir nemar koma hingað eða við sækjum nám erlendis, að þá sé það ein besta leiðin til þess að auka víðsýni og skilning á ólíkum menningarheimum. Og þetta er oft mjög meðvituð aðferðafræði við það að auka menningarskilning og líka þá er það oft sagt að það skipti nemar að þetta séu oft bestu sendiherrar viðkomandi ríkja þegar framlíða stundir og þetta er oft mjög jákvæð upplifun og til þess fallin að efla einstaklinga. Ég held að núna þegar málið fer í nefnd, í allsherjar- og menntamálanefnd, að þá er mjög fróðlegt að sjá þær athugasemdir sem munu berast en ég auðvitað fagna því verulega hversu góðar umræðurnar hafa hér verið í þingi og hvernig þingmenn eru jákvæðir gagnvart frumvarpinu. Mig langar að nefna að þingmenn hafa verið að spyrja út í Laugavatn og stofnun lýðskóla þar. Það er allt í skoðun í ráðuneytinu og við erum að vega og meta kosti og galla þess og við höfum séð mikinn kraft og dugnað í þeim lýðskólum sem eru starfræktir á Íslandi og þetta frumvarp auðvitað er liður í því að styðja enn frekar við starf þessara skóla. Mig langar að nefna hérna að lokum að þegar við erum að móta menntastefnu til framtíðar til ársins 2030
þá þurfum við einmitt að nálgast það þannig að við séum að setja menntamálin alltaf á dagskrá, bæði varðar umræðu, samfélagslega umræðu, og mig langar nú að fagna sérstaklega forsíðu Fréttablaðsins í dag, þar sem fjallað sérstaklega störf kennara og nefndir sem draumasmiðir framtíðarinnar, og það finnst mér mjög falleg fyrirsögn og mjög góð umræða menntamál. Og mér finnst þetta vera vísirinn að því. Við höfum líka séð mikla umfjöllun menntamál í Morgunblaðinu, og ég verð að segja það að mér finnst að þessi samfélagslega umræða menntamál vera svo góður vitnisburður það hvert við ætlum okkur sem þjóð og stefnum að því að hér verði framúrskarandi menntakerfi, og erum auðvitað að vinna að því alla daga. Og það þrennt sem á taka saman sem einkennir framúrskarandi menntakerfi, og þetta tek ég úr því að lesa samanburðarrannsóknir hjá OECD, og það í fyrsta lagi að menntamálin séu sett á dagskrá í þjóðmálaumræðuna, og líka að það sé verið að forgangsraða fjármunum á öllum skólastigum, og þetta sé mikið til umræðu, bæði jákvæð þróun í menntakerfinu og líka það sem á betur fara. Í öðru lagi þá er kennarinn og mikilvægi hans mjög áberandi í allri mótun menntastefnu. Og það kemur líka fram að í könnuninni Talis að þau menntakerfi, þar sem kennarinn svarar því til að starf hans sé almennt eða njóti mikillar viðurkenningar í samfélaginu, að þá það líka svo að þessi menntakerfi þau eru að koma mjög vel út í alþjóðlegum samanburði. Þannig að þetta fer saman, og við verðum að hafa það hugfast að þau næstu skref sem við tökum við mótun menntastefnu, að það kennarinn sem lykilaðili í því. Og svo í þriðja lagi sem ég nefndi og tengist líka þessari umræðu lýðskóla, það það hugafar að allir geti lært og allir skipti máli. Og þess vegna svo mikilvægt að við tökum mjög alvarlega það brotthvarf sem við sjáum á framhaldsskólastiginu, og við erum að vinna að því og erum að fara erum að skoða hvers vegna það að gerast, á hvaða stigi skólagöngunnar, og hvernig við getum minnkað það verulega, því við skerum okkur svo sannarlega úr hvað þetta varðar í samanburði við hin Norðurlöndin. Það líka þannig að það kom fram í máli hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar alvarlegar afleiðingar þess að þegar unga fólkið okkar finnur sig ekki í skólakerfinu, og við höfum líka verið að rannsaka það að þetta unga fólk það í margfalt meiri hættu varðar vímuefnanotkun og annað slíkt, og besta forvörnin að unga fólkið okkar klári framhaldsskólastigið, sé í skóla. Og þarna getum við verið þarna erum við klárlega að fjárfesta til framtíðar, og ég tel að sá skilningurinn sé að aukast verulega í samfélaginu mikilvægi þessa. En virðulegi forseti, ég mjög stolt af þessu frumvarpi, og ég þakka þeim þingmönnum sem hafa komið inn í þessa umræðu. Hér framfaramál, löngu tímabært, og það er gaman frá því að segja að þegar við vorum að vinna að gerð þessa frumvarps, þá ég að labba inn í ráðuneytið og ég sé konu taka mynd af styttunni af Jónasi frá Hriflu, og ég hugsaði, já, þarna nú einhver með viti að taka mynd af styttunni hans Jónasar. Og þá vildi svo til að þarna var á ferð, einmitt þegar vorum að vinna þetta frumvarp, barnabörn Jónasar, og þau höfðu ekki komið inn í mennta- og menningarmálaráðuneytið, en þarna, eins og margir vita, þarna hann var skólastjóri og hafði aðsetur í þessu húsi, og mér fannst það mjög skemmtileg tilviljun að barnabörn
Jónasar væru einmitt á för þarna í kringum mennta- og menningarmálaráðuneytið þegar það var verið að vinna frumvarp til laga lýðskóla. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 16. dagskrármálið sviðslistir, stjórnarfrumvarp, mál nr. 800 á þingskjali 1261, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli fyrir frumvarpi til laga sviðslistir. Frumvarpi þessu sviðslistir er ætlað að koma í stað laga nr. 138 frá árinu 1998, leiklistarlög. Íslenskt menningarlíf er í miklum blóma og við Íslendingar getum svo sannarlega verið stoltir af þeim glæsilega árangri sem listafólkið okkar er að ná á ýmsum sviðum. Á þeim tæpu 2 áratugum sem liðnir eru frá setningu leiklistarlaga hafa orðið ýmsar breytingar sem kalla á endurskoðun laganna. Má til að mynda nefna að starfsumhverfi stofnana hefur breyst, ábyrgð stjórnenda aukist, auk þess sem það er afar brýnt að ein heildarlög ná yfir sviðslistir í heild sinni. Með þessu frumvarpi er leitast við að styrkja umgjörð sviðslista í landinu, gera löggjöf sambærilega þeim breytingum sem mennta- og menningarmálaráðuneytið hefur unnið á sviði bókmennta, myndlistar og tónlistar. Á þeim sviðum hafa verið skipaðar stjórnir eða ráð fyrir viðkomandi listgrein sem er ráðherra til ráðgjafar viðkomandi svið. Þá hafa einnig verið stofnaðir sjóðir til að efla viðkomandi listgrein með veitingu styrkja ásamt því að skapa grundvöll fyrir rekstur skrifstofu eða miðstöðvar sem þjóna viðkomandi sjóði og standa að kynningu á listgreininni hér á landi og erlendis. Reynslan hefur sýnt að þetta fyrirkomulag auðveldar stjórnsýslu, yfirsýn og samvinnu sjóðanna. Virðulegi forseti, frumvarpið skiptist í 4 kafla og helstu breytingar sem felast í frumvarpinu eru eftirfarandi. Í 1. kafla frumvarpsins er kveðið á markmið frumvarpsins auk þess að hugtakið sviðslistir er skilgreint en það er notað yfir leiklist, listdans, óperuflutning, brúðuleik og aðrar skyldar listgreinar svo sem fjölleikahús. Í 2. kafla frumvarpsins er ákvæði Þjóðleikhúsið. Nokkrar breytingar eru frá gildandi leiklistarlögum. Ákvæði þjóðleikhússtjóra breytist þannig að ríkari kröfur eru gerðar menntun hans auk þess sem mælt er fyrir skipunartíma og mögulega endurskipun. Ætíð skal auglýsa embættið laust til umsóknar í lok hvers skipunartímabils. Ákvæði Þjóðleikhúsráð er breytt þannig að fagfélög sviðslista fólks tilnefna 3 fulltrúa í Þjóðleikhúsráð en 2 fulltrúar verða skipaðir án tilnefningar. Í 3. lagi er fjallað íslenska dansflokkinn, uppbygging kaflans er hliðstæð kaflanum í Þjóðleikhúsið. Með frumvarpinu er gert ráð fyrir að ákvæði íslenska dansflokkinn verði lögfest í fyrsta sinn. Fram til þess hefur hann einungis starfað á grundvelli reglna sem ráðherra hefur sett honum, fyrst nr. 878 frá árinu 1999 og nú nr. 14 frá árinu 2002 með áorðnum breytingum. Virðulegi forseti, 4. kafli fjallar aðra sviðslistastarfsemi en þá sem fellur undir ríkisaðila og þar eru einnig ákvæði sviðslistaráð og sviðslistasjóð. Sviðslistaráð úthlutar úr sviðslistasjóði sem skiptist í 2 deildir, deild atvinnuhópa og deild áhugahópa í sviðslistum. Þá er heimild veitt ráðherra til að fela 3. aðila að annast kynningarmál á íslenskum sviðslistum hér á landi og erlendis og efla alþjóðlegt samstarf íslenskra sviðslistamanna og stofnana. Að auki er ákvæði til bráðabirgða
sem kveður á að ráðherra skipi nefnd sem falið verði að skila tillögu stofnun þjóðaróperu. Í athugasemdum í samráðsgátt við drög að frumvarpi til sviðslistalaga komu fram óskir að staða Íslensku óperunnar yrði tryggð til lengri tíma. Virðulegi forseti, umtalsvert samráð hefur nú þegar farið fram. Við fyrstu gerð frumvarpsins var haft samráð við helstu hagsmunaaðila auk þess sem lög að frumvarpinu voru höfð til almennar kynningar á vef ráðuneytisins haustið 2011 þar sem kostur gafst á að senda athugasemdir eða ábendingar efni þess. Þá var haft samráð við hagsmunaaðila við áframhaldandi vinnslu frumvarpsins í ráðuneytinu og tekið tillit til ýmissa athugasemda. Auk þess hefur samráðið auðvitað verið aukið og við vorum með sérstaka nefnd til þess að aðstoða okkur við gerð og samningu þessa frumvarps. Virðulegi forseti, með framangreindum breytingum stefnt að því að sams konar rammalöggjöf gildi sviðslistasvið eins og önnur listasvið. Það ákvæði séu annars vegar þær ríkisstofnanir sem starfa á viðkomandi sviði og hins vegar sjóð og ráð sem vinna að framgangi sviðslistana utan veggja stofnana. Er það mat mitt að þessum breytingum verði náð með samþykkt frumvarpsins. Ég legg til að frumvarpinu verði vísað til háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar að lokinni 1. umræðu. Nú veitir andsvar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þetta frumvarp og hennar framsögu hér. Ég verð reyndar að viðurkenna í fyrsta skipti þegar ég sá þetta frumvarp þá velti ég fyrir mér, er þetta nú mjög góð hugmynd að gera lög utan sviðslistir eins frábær og þær eru? Er það rétt að binda það með einhverjum hætti í lög? En við lestur frumvarpsins svo sem búið að sannfæra mig það að það kunni að vera alveg ágætis hugmynd og þá sérstaklega út frá því að þarna sé verið að sameina aðra þætti. Ég velti þá bara fyrir mér, virðulegur forseti, hvort að með þessu frumvarpi séum við þá ekki á sama tíma að afnema önnur lög. Ef ég les frumvarpið rétt þá erum við í rauninni að taka yfir lög sem í dag eru Þjóðleikhúsið allavega. Þannig að ég mikil áhugamanneskja það að það sé hreinsað reglulega til í lagatextanum hvort að þessu frumvarpi hefði átt að fylgja einhver brottflutningu eða sem sagt brottfall einhverra annarra laga. Svo, virðulegur forseti, langar mér að spyrja hæstv. Ráðherra út í 18. og kannski 19. greinina. Kynningarmiðstöð sviðslista. Og þarna samkvæmt þessu ráðherra gefin heimild til þess að koma slíkri stofnun á laggirnar eða eiga samstarf, fela einhverri stofnun slíkt. Og ég sé í greinargerð að þarna er verið að vísa í svo sem aðrar stofnanir sem að sinna öðrum listum. Fyrsta sem mér datt í hug var í rauninni Íslandsstofa og hlutverk Íslandsstofu í því að koma á framfæri íslenskri menningu. Og ef að hæstv. Ráðherra gæti aðeins farið yfir það hvað hún sér fyrir sér í þessum efnum, væri kannski góð hugmynd að sameina eitthvað af þeim miðstöðum sem eru að fjalla almennt listir eða gæti Íslandsstofa sinnt þessu hlutverki? Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni að ræða þessi mál hér. Ég vil nefna það í fyrsta lagi að það verið að einfalda lögin, leiklistarlögin falla á brott með tilkomu þessarar heildarlaga og einnig nefndi hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir þann möguleika með samstarf Íslandsstofu og þeirra kynningarmiðstöðva sem eru nú starfræktar. Og mér það ljúft og skylt að upplýsa hv. þingmann að nú hefur átt sér stað umfangsmikil stefnumótun sem miðar að því að sameina kynningarmiðstöðvarnar.
og þessi vinna hófst áður en ég tók við embætti sem mennta- og menningarmálaráðherra, en við erum að fylgja þessu eftir. En þá erum við líka að auka samstarf. Ég sé það ekki fyrir mér að Íslandsstofa taki, ég sé fyrir mér gott og náið samstarf við Íslandsstofu og ég held að það megi efla þessa kynningu og það er megin tilgangurinn hjá okkur núna til að mynda að koma hingað með þessi lög, efla umgjörðina í kringum kynningu á íslenskri menningu sem nýtur svo sannarlega mikillar virðingu á erlendri grundu. Þannig að þetta frumvarp er einmitt liðurinn í því að efla hina skapandi greinar á Íslandi. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svörin og kannski sérstaklega þetta sem hún talaði í lokin, það er að segja efla skapandi greinar, sem ég held að sé mjög mikilvægt og okkar helstu framtíðartækifæri felast einmitt í nýsköpun og skapandi greinum. Og ég fagna því mjög ef að það er ætlunin að sameina þessar kynningarmiðstöðvar, því að listir í eðli sínu eiga að vera flæðandi og ekki rammaðar inn í einhver box. En með því að vera að skipta þeim niður og ramma í ákveðin box þá er hætt við að við missum af einhverjum tækifærum í skapandi greinum. Þannig að ég fagna því að það sé unnið að því og ítreka þá bara mikilvægi þess að vegna þess að við fórum nú hér í gegnum þingið með frumvarp Íslandsstofu, þar sem var verið að reyna að taka til svolítið í þeim efnum að sú stofnun sé nýtt til hlítar og passa sig að vera ekki að tvívinna hlutin einhvers staðar. Ég er líka glöð að heyra það að það séu þá önnur lög sem falla úr gildi á sama tíma og bara ítreka það gleymist nú ekki. En í seinna andsvari langaði mig að spyrja hæstv. Ráðherra þá út í 19. greinina lýtur þá að einhvers konar möguleika á óperustarfsemi. Þjóðleikhúsinu er þá ekki lengur falið það hlutverk að halda utan um óperustarfsemi. Sjáum við þá fyrir okkur að við séum að setja á laggirnar nýja stofnun sem heldur utan um óperuna eða hvað sér ráðherra fyrir sér í þeim efnum? Og nú vil ég alls ekki að þetta hljómi eitthvað þannig að ég sé á móti óperu, heilt ekki, heldur er nú kannski frekar einmitt að huga að því hvernig er með svona skilvirkastum hætti best að halda utan um listir þannig að þær séu öflugar og skapandi greinar geti hér blómstrað, bæði til að veita okkur svona ákveðna lífsfyllingu en ekki síður held ég að þar séu líka mikil tækifæri til útflutnings og til hagvaxtarauka að efla hér skapandi greinar. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, eitt af því sem er hér nefnt sem ákvæði til bráðabirgða er að ráðherra skal fyrir 1. janúar árið 2020 skipa nefnd sem falið verður að gera tillögur um stofnun þjóðaróperu. Nefndin skal skila ráðherra tillögum sínum eigi síðar en í árslok árið 2020. Og það sem við erum auðvitað að hugsa hér er að við viljum efla þessa umgjörð í kringum þessa listgrein og þjóðarópera gæti verið mjög öflugur vettvangur til þessa. Ég sé það líka fyrir mér að það verði aukið samstarf við Þjóðleikhúsið, við Íslenska dansflokkinn, Sinfóníuhljómsveitina og svo að koma með þjóðaróperu. Það sem ég til að muni aukast verulega á næstunni, það er áhugi ferðamanna á því að sækja menningarviðburði á Íslandi. Við erum með framúrskarandi sinfóníuhljómsveit, við erum með glæsileg leikhús, flottan dansflokk og þetta er þannig að þetta er á heimsmælikvarða og ég sé það svolítið fyrir mér að við munum í framtíðinni lyfta þessu enn frekar upp og við munum fá það verður mikil eftirspurn eftir því að sækja þessa viðburði hér á Íslandi ásamt því að það sé eftirspurn eftir þeim á erlendum vettvangi. Þannig að þetta frumvarp er allt liður í því, eins og ég nefndi hér í framsögu minni og í svörum, að efla skapandi greinar á Íslandi og stofna til samstarfs við aðila sem á því hafa áhuga.
Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur út til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið. Þjóðgarðastofnun og þjóðgarðar, stjórnarfrumvarp, 778. mál á þingskjali 1238, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstvirtur forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga þjóðgarðastofnun og þjóðgarða. Á umliðnum árum hefur sjónum verið beint að fyrirkomulagi stjórnunar og rekstrar þjóðgarða og annarra náttúruverndarsvæða hér á landi. Í dag eru starfræktir 3 þjóðgarðar á landinu. Þeir eru þjóðgarðurinn á Þingvöllum, Vatnajökulsþjóðgarður og þjóðgarðurinn Snæfellsjökull. Þjóðgarðurinn á Þingvöllum og Vatnajökulsþjóðgarður eru reknir sem sjálfstæðar ríkisstofnanir en þjóðgarðurinn Snæfellsjökull heyrir undir Umhverfisstofnun. Önnur friðlýst svæði á landinu eru 111 talsins og fer Umhverfisstofnun með stjórnun og rekstur þeirra, svo og önnur verkefni á grundvelli náttúruverndarlaga. Það eru því 3 opinberar stofnanir sem vinna að sambærilegum viðfangsefnum hvað varðar stjórn náttúruverndarsvæða. Mikil breyting hefur orðið á verkefnum þeirra í kjölfar fjölgunar ferðamanna og stóraukins álags á helstu náttúruperlur landsins sem hefur kallað á að vernda svæðin betur gegn ágangi og ráðast í margþætta uppbyggingu innviða á þessum svæðum. Þá hefur einnig verið bent á nauðsyn aukinnar samræmingar og meiri stuðnings við sambærileg verkefni sem nú eru unnin innan 3 stofnana. Í vegvísi í ferðaþjónustu sem Atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið og Samtök ferðaþjónustunnar gáfu út árið 2015 er meðal annars lagt til að þjóðgarðar, önnur friðlýst svæði og þjóðlendur verða á einni hendi í stað þess að heyra undir 3 stofnanir eins og nú er. Að beiðni þáverandi umhverfis- og auðlindaráðherra var ráðgjafi fenginn til að vinna skýrslu þjóðgarðastofnun sem dagsett er 3. júlí 2017. Markmið með verkefninu var að yfirfara athuganir sem gerðar hafa verið á undanförnum árum framtíðarskipan mála sem varða náttúruvernd, þjóðgarða og friðlýst svæði og endurspegla meðal annars þá umræðu sem fram hefur farið á vegum umhverfis- og auðlindaráðuneytisins skipulag stofnana ráðuneytisins á þessu sviði. Á grundvelli þessara athugana eru í skýrslunni gerðar tillögur fyrirkomulag og uppbyggingu stofnunar sem myndi annast þessi mál í heild sinni. Höfð var hliðsjón af skýrslunni við samningu þessa frumvarps. Í ágúst 2017 skipaði þáverandi umhverfis- og auðlindaráðherra starfshóp sem fengið var það verkefni að vinna að gerð lagafrumvarps þjóðgarðastofnun. Í starfshópnum sátu fulltrúar umhverfis- og auðlindaráðuneytisins sem stýrði starfi hópsins, fulltrúar þjóðgarðsins á Þingvöllum, Vatnajökulsþjóðgarðs, Umhverfisstofnunar og Sambands íslenskra sveitarfélaga. Starfshópurinn skilaði þeim sem hér stendur tillögu að frumvarpi 9. febrúar 2018. Samhliða vinnu starfshópsins voru haldnir 2 fundir með hagsmunaaðilum þar sem meginefni frumvarpsins var kynnt og leitað eftir sjónarmiðum viðkomandi aðila. Fyrri fundurinn var haldinn 19. desember 2017 en á hann mætti fjölmennur hópur fulltrúa náttúruverndarsamtaka, útivistarsamtaka og ferðamálasamtaka. Síðari fundurinn var haldinn 5. janúar 2018 með fulltrúum frá Landverðarfélaginu. Við vinnslu þessa frumvarps voru gerðar nokkrar breytingar á frumvarpinu sem starfshópurinn skilaði af sér. Helst ber að nefna að bætt var við ákvæðum svonefnt umdæmisráð, meðal annars í því skyni að auka aðkomu og áhrif sveitarfélaga, umhverfisverndarsamtaka og hagsmunaaðila á ákvarðanatöku innan friðlýstra svæða til samræmis við þjóðgarðana. Það voru gerðar breytingar á ákvæðum fyrirkomulag stjórnar þjóðgarðsins á Þingvöllum en lagt er til að þar verði skipuð stjórn eins og í hinum þjóðgörðunum 2. Þingvallanefnd verði hins vegar áfram til staðar en með breyttu hlutverki sem snýr fyrst og fremst að sérstöðu Þingvalla sem forms þingstaðar. Frumvarpið var auglýst til kynningar í samráðsgátt Stjórnarráðsins 27. júlí 2018 og var frestuð til að skila inn umsögnum til 5. september sama ár.
Á kynningartímabilinu stóð ég fyrir kynningarfundum á 7 stöðum á landinu þar sem boðaðir voru fulltrúar sveitarfélaga, náttúruverndarsamtaka, útivistarsamtaka og ferðamálasamtaka á viðkomandi svæðum. Fundina sóttu vel á annað 100 manns en þeir voru haldnir í Búðardal og Hólmavík, Akureyri, Egilsstöðum, Höfn í Hornafirði, Hvolsvelli og í Hafnarfirði. Þá var jafnframt fundað sérstaklega með Breiðafjarðarnefnd þar sem nefndinni voru kynnt frumvarpsdrögin og einnig með skipulagsmálanefnd Sambands íslenskra sveitarfélaga en í frumvarpinu er gert ráð fyrir aukinni aðkomu sveitarfélaga að stjórnun náttúruverndarsvæða, hvort sem ræðir þjóðgarða eða önnur friðlýst svæði. Að auki var sérstaklega fundað með starfsmönnum Umhverfisstofnunar, Vatnajökulsþjóðgarðs og þjóðgarðsins á Þingvöllum. Ráðuneytinu bárust alls 48 umsagnir frumvarpið. Gerð grein fyrir þeim breytingum sem ráðuneyti gerði á grundvelli framangreindra umsagna í 5. kafla frumvarpsins, þar sem að finna umfjöllun samráðið sem átti sér stað við gerð þess. Virðulegi forseti. Ég vil nú fara yfir helstu ástæður þess að lagt af stað í þá brýnu vegferð að sameina umsjón og rekstur allra friðlýstra svæða á landinu, auk annarra verkefna tengdum náttúruvernd í eina stofnun. Eins og við öll vitum er Ísland ríkt af sérstæðri náttúru og er vernd hennar og sjálfbær nýting mikilvægt viðfangsefni stjórnvalda. Núverandi stjórnkerfi náttúruverndar er á höndum margra aðila og veigamikil rök fyrir því að samþætta, efla og styrkja það enn frekar með því að sameina í eina stofnun verkefni sem nú heyra undir 3 skyldar stofnanir. Náttúrufyrirbæri og náttúrufegurð hafa gjarnan verið tekin sem sjálfsagðir hlutir. Með vaxandi straumi ferðamanna hefur skilningur landsmanna aukist á því hversu mikil áþreifanleg verðmæti eru fólgin í því að hafa aðgang að náttúru Íslands, enda bera langflestir okkar erlendu gesta því við að þeir sæki Ísland heim einmitt vegna sérstæðrar náttúru landsins. Jafnframt verður æ ljósara að hætta er á að einstakir staðir eða svæði sem skipta þjóðina miklu máli tilfinningalega og efnahagslega gætu legið undir skemmdum. Þetta hefur orðið til þess að vaxandi skilningur er á því að lítt snortin náttúra landsins flokkast undir takmörkuð gæði sem mikilvægt er að huga betur að og viðhalda fyrir komandi kynslóðir. Með þeim koma nýjar áherslur að náttúruna ber að vernda og nýta með þeim hætti að hún sjálf njóti vafans. Þá hafa efnahagsleg áhrif friðlýstra svæða verið rannsökuð sérstaklega og í desember 2018 kom út skýrsla Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands sem sýndi það ótvírætt hve jákvæð áhrif friðlýst svæði hafa á framleiðslu og atvinnu í næsta umhverfi. Af þeim 12 svæðum sem rannsökuð voru skilar hver króna sem lögð í svæðin sér 23 sinnum tilbaka til þjóðarbúsins og hluti af því verður eftir heima í héraði. Við stöndum frammi fyrir áskorunum á sviði verndar og nýtingar náttúrunnar og því mikilvægt að til verði starfsemi sem sérhæfir sig í stjórnun og rekstri þjóðgarða og náttúruverndarsvæða með áherslu á samspil verndar og sjálfbærrar nýtingar. Þar má nefna eftirfarandi áskoranir. Náttúruminjar og náttúrufyrirbæri eru snar þáttur í menningu og þjóðarvitund Íslendinga. Í öðru lagi að aðgangur að sérstæðri og stórbrotinni náttúru landsins verður æ eftirsóknarverðari bæði meðal landsmanna og erlendra ferðamanna. Í þriðja lagi eru þjóðgarðar og náttúruverndarsvæði á meðal fjölsóttustu ferðamanna landsins og fela í sér margvísleg tækifæri til atvinnu og verðmætasköpunar sem mikilvægt er að nýta þannig að ekki hljótist tjón af. Í fjórða lagi hefur fjöldi ferðamanna margfaldast með tilheyrandi álagi á viðkvæma staði og náttúrusvæði. Og svo að lokum þá eru fjölmargir staðir í íslenskri náttúru undir miklu álagi sem kallar á mun markvissari og skipulagðari viðbrögð stjórnvalda. Brýnt er að stofnunin starfræki öflugar starfseiningar vítt og breitt landið og tryggi kjarnastarfsemi sem getur fylgt eftir þróun til framtíðar. Sú þróun mun einkennast af fjölgun þessara svæða og aukinni áherslu á vernd samhliða sjálfbærri nýtingu sem rúmast getur innan verndarsvæða, svo sem sjálfbærar beitar, veiða, útivistar, endurheimtar og ferðaþjónustu. En hvert er þá markmiðið með frumvarpinu? Í fyrsta lagi einföldun og skilvirkni þar sem allar einingar hafa skýrt hlutverk og ábyrgð og áhersla á þætti sem snúa að umsjón og rekstri viðkomandi svæða, svo sem uppbyggingu innviða, leyfisveitingar, vernd og eftirlit, fjármögnun og öryggismál.
Í öðru lagi að styrkja þær einingar sem nú þegar eru til staðar til að takast á við krefjandi verkefni. Þá er það í þriðja lagi sameiginleg ásýnd svæða með samstæðri kynningu og samskiptum út á við. Í fjórða lagi að hafa yfirsýn á einum stað og skapa breiðan vettvang til heildstæðrar stefnumótunar til lengri tíma. Í fimmta og síðasta lagi er markmiðið með frumvarpinu að nýta samlegð í rekstri, þekkingu og getu, aðföngum og framkvæmdum til þess að nýta opinbera fjármuni með sem hagkvæmastum hætti. Virðulegi forseti, eins og ég fór yfir í byrjun, þá er umsjón og rekstur þjóðgarða og friðlýstra svæða á höndum 3 stofnana í dag. Mig langar að því tilefni að gera grein fyrir því mismunandi stjórnfyrirkomulagi sem að gildir á þessum svæðum. Þjóðgarðurinn á Þingvöllum er elstur þjóðgarð á Íslandi, en hann var stofnaður í upphafi árs 1930 með lögum frið Þingvalla nr. 59 frá 1928. Upphaflega náði þjóðgarðurinn eingöngu til helgistaðarins á Þingvöllum og var 40 ferkílómetrar að stærð. Þjóðgarðurinn var stækkaður með lögum árið 2004 og er nú 237 ferkílómetrar. Svæðið er friðlýst sem helgistaður þjóðarinnar og hefur gríðarmikið gildi í menningarlegu og sögulegu tilliti. Þingvellir eru hins vegar einnig náttúruundur á heimsvísu þar sem jarðsagan og vistkerfi Þingvallavatns mynda einstaka heild. Þjóðgarðurinn á Þingvöllum er sjálfstæð ríkisstofnun og fer Þingvallanefnd með stjórn hans, en hún er skipuð 7 alþingismönnum sem kjörnir eru á Alþingi í upphafi hvers kjörtímabils. Þingvallanefnd ræður svo þjóðgarðsvörð fyrir þjóðgarðinn. Vatnajökulsþjóðgarður var stofnaður árið 2008 á grundvelli laga Vatnajökulsþjóðgarð. Hann nær yfir allan Vatnajökul og stór svæði í nágrennans, þar á meðal þjóðgarðana 2 sem fyrir voru í Skaftafelli og Jökulsárgljúfrum. Í dag spannar þjóðgarðurinn 14% af flatarmáli Íslands eða rúmlega 14.100 ferkílómetra og er á meðal stærstu þjóðgarða í Evrópu. Svæðið sem þjóðgarðurinn nær til er einstakt frá náttúruverndarsjónarmiðum, hvort sem litið er til Íslands eða á heimsvísu og er meginstefið samspil elds og ís og landmótunar áhrifa Vatnajökuls. Með stofnun Vatnajökulsþjóðgarðs var stigið tímamótaskref í stjórnfyrirkomulagi þjóðgarða hér á landi. Þjóðgarðurinn er sjálfstæð ríkisstofnun en byggir á valddreifðu fyrirkomulagi þar sem sveitarfélög og félagasamtök hafa beina aðild að stjórn og svæðisráðum. Stefnumótunin er því í höndum heimamanna. Með stjórn stofnunarinnar og umsjón með rekstri Vatnajökulsþjóðgarðs fer sérstök stjórn skipuð af ráðherra. Í henni sitja 7 fulltrúar, það er formenn allra svæðisráða þjóðgarðsins, 1 fulltrúi umhverfisverndarsamtaka og 2 fulltrúar skipaðir af ráðherra án tilnefningar. Útivistarsamtök og ferðamálasamtök eiga áheyrnaraðild að fundum stjórnar. Þá skipar ráðherra jafnframt framkvæmdastjóra fyrir Vatnajökulsþjóðgarð að tillögu stjórnar og annast hann daglegan rekstur þjóðgarðsins í umboði hennar. Þjóðgarðurinn skiptist í 4 rekstrarsvæði sem rekin eru sem sérstakar einingar á ábyrgð þjóðgarðsvarða, auk þess sem svæðisráð er skipað fyrir hvert svæði. Í hverju svæðisráði sitja 6 fulltrúar tilnefndir af sveitarstjórnum þeirra sveitarfélaga sem eru á viðkomandi rekstrarsvæði, ferðamálasamtökum á viðkomandi landsvæði, útivistarsamtökum og umhverfisverndarsamtökum. Svæðisráð eru þjóðgarðsverði til ráðgjafar, hafa yfir umsjón með gerð tillögu á stjórnunar- og verndaráætlun fyrir viðkomandi rekstrarsvæði og samþykkja tillögu á rekstraráætlun fyrir svæði. Valddreift stjórnfyrirkomulag Vatnajökulsþjóðgarðs þykir hafa stuðlað að aukinni sátt rekstur hans og stjórnun og tryggt víðtækan stuðning heima í héraði við stefnumótandi ákvarðanir sem teknar eru innan þjóðgarðsins. Þriðji þjóðgarðurinn er þjóðgarðurinn Snæfellsjökull sem stofnaður var í júní 2001. Tilgangurinn með stofnun þjóðgarðsins var að vernda sérstæða náttúru svæðisins og merkilegar sögulegar minjar. Þjóðgarðurinn er 170 ferkílómetrar að stærð. Umhverfisstofnun fer með stjórn þjóðgarðsins Snæfellsjökuls. Nú er hann eini þjóðgarðurinn sem stofnaður er á grundvelli almennrar heimildar náttúruverndarlaga en ekki með sérlögum eins og hinir 2. Í hverjum þjóðgarði sem stofnaður er samkvæmt náttúruverndarlögum starfa þjóðgarðsvörður sem er starfsmaður Umhverfisstofnunar. Annars þjóðgarðsvörður daglegan rekstur og umsjón þjóðgarðs í samræmi við stjórnunar- og verndaráætlun, sér fræðslu og fer með eftirlit. Ráðherra er samkvæmt lögum náttúruvernd heimilt að stofna þjóðgarðsráð með þátttöku hlutaðeigandi sveitarstjórna, stofnana og eftir atvikum félagasamtaka á sviði náttúruverndar og ferðaþjónustu. Hlutverk þjóðgarðsráðs er einungis ráðgefandi og hefur það ekki formlega aðkomu að stjórnun þjóðgarðsins eins og gildir Þingvallanefnd og stjórn Vatnajökulsþjóðgarðs.
Ráðgjafarnefnd hliðstæð þjóðgarðsráði er starfandi fyrir þjóðgarðinn Snæfellsjökul og er hún skipuð fulltrúum Umhverfisstofnunar, Ferðamálasamtaka Snæfellsness, Minjastofnunar Íslands og Snæfellsbæjar. Til viðbótar þessum 3 þjóðgörðum hefur Umhverfisstofnun umsjón með 111 friðlýstum svæðum sem friðlýst eru á grundvelli laga náttúruvernd. Eins og ég hef rakið er umsjón og stjórn náttúruverndarsvæða á Íslandi dreifð í dag og mismunandi reglur gilda fyrirkomulag og valdheimildir einstakra stofnana varðandi stjórn svæða. Þá er aðkoma sveitarfélaga, opinberra stofnana, frjálsra félagasamtaka og annarra ólík því eftir hvaða stofnun er að ræða. Með frumvarpinu er ætlunin að setja á fót nýja stofnun og sameina með henni verkefni sem verið hafa á hendi 3 stofnana, það er verkefni Vatnajökulsþjóðgarðs, þjóðgarðsins á Þingvöllum og þess hluta Umhverfisstofnunar sem fer með málefni náttúruverndar. Þannig myndi opinberum stofnunum fækka og ein stofnun færi með málefni þjóðgarða og friðlýstra svæða í stað 3 nú. Þjóðgarðastofnun er ætlað að hafa heildaryfirsýn og móta heildrænt skipulag og ásýnd fyrir starfsemi þjóðgarða og náttúruverndarsvæða og byggja upp nauðsynlega þekkingu og innviði til þess að geta ræktað það hlutverk í samræmi við markmið með náttúruvernd. Í skipulagi og fyrirkomulagi stjórnunar þjóðgarðastofnunar er lögð áhersla á valddreifingu og aðkomu viðkomandi sveitarfélaga að rekstri og þróun þessara svæða. Valddreifingin er mikilvæg náttúruverndinni eins og Vatnajökulsþjóðgarður hefur sýnt. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir að byggja í grundvallaratriðum á því fyrirkomulagi sem gilt hefur í stjórnun hans, þar sem ríki og sveitarfélög fara sameiginlega með stjórn stofnunarinnar. Einnig verður sérstaða Þingvallaþjóðgarðs tryggð. Óhjákvæmilega verður hins vegar einhver breyting á verkefnum stjórnar þjóðgarða þar sem gert er ráð fyrir að þeir veri hluti af einni stofnun með forstjóra. Engu að síður verður þess gætt með skýrum lagaramma og markvissri aðkomu stjórna og umdæmisráða að stefnumótun og áætlanagerð að völd þeirra og áhrif haldist að mestu óbreytt og stefnumótandi ákvarðanir verði teknar heima í héraði. Forstjóri þjóðgarðastofnunar ber ábyrgð gagnvart ráðherra. Er á því byggt að ábyrgð forstjóra sé sú sama og ábyrgð annarra forstöðumanna stofnana ríkisins í samræmi við lög réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins. Með þjóðgarðastofnun er gert ráð fyrir að efla faglega miðlæga starfsemi á sviði stjórnsýslu, fjármála og rekstrar ásamt faglegri þekkingu á undirbúningi og skipulagi framkvæmda og verndar áætlana. Miðlæg starfsemi þjóðgarðastofnunar hefur jafnframt þann tilgang að samræma og tryggja heildaryfirsýn og fylgja því eftir að unnið sé eftir samþykktri stefnu og fyrirliggjandi áætlunum. Ég sé fyrir mér að styrkar starfsstöðvar þjóðgarðastofnunar vítt og breitt landið verði mannaðar sérfræðingum náttúruverndarsvæða í umdæmum sem og einstaklingum sem sinna mestu miðlægri starfsemi stofnunarinnar. Nú vil ég gera nánari grein fyrir stjórnfyrirkomulagi stofnunarinnar sem frumvarpið byggir á, en það er fjallað í 3. kafla frumvarpsins. Eins og ég hef minnst á áður er í frumvarpinu lögð áhersla á valddreifingu og aðkomu viðkomandi sveitarfélaga að rekstri og þróun friðlýstra svæða. Lagt er til að sett verði á fót svokölluð umdæmisráð í landshlutum sem jafnframt sinna hlutverki svæðisráða innan marka Vatnajökulsþjóðgarðs. Einnig er gert ráð fyrir að tryggja sérstöðu Þingvalla og tengsl þess þjóðgarðs við Alþingi með því að Þingvallanefnd starfi áfram og hafi stefnumótandi og ráðgefandi hlutverk en megin hluti daglegrar umsýslu færist yfir til stjórnar og þjóðgarðsvarðar. Þessu samfara verður breyting á verkefnum stjórnar þjóðgarða þar sem gert er ráð fyrir að þær verði hluti af einni stofnun undir stjórn forstjóra en ekki er gert ráð fyrir sérstakri stjórn yfir stofnuninni allri. Með skýrum lagaramma og markvissri aðkomu stjórna og umdæmisráða að stefnumótun, áætlanagerð og annarri ákvarðanatöku er leitast við að völd þeirra og áhrif haldist að mestu óbreytt varðandi Vatnajökulsþjóðgarð. Hvað varðar þjóðgarðinn Snæfellsjökul, þá hefur ráðgjafarnefnd sem nú er starfandi engar formlegar heimildir. Með skipun stjórnar fyrir þann þjóðgarð verður aðkoma sveitarfélaga og annarra þeirra sem tilnefna fulltrúa í stjórn formleg og áhrif og völd þeirra því mun meiri en áður og sambærileg við það sem nú er í Vatnajökulsþjóðgarði. Og hvað varðar þjóðgarðinn á Þingvöllum, þá mun fulltrúi sveitarstjórnar, Alþingis, umhverfisverndarsamtaka, útivistarsamtaka og ferðaþjónustu hafa aðkoma stjórn þjóðgarðsins til samræmis við hina þjóðgarðana.
Í 4. kafla frumvarpsins er að finna ákvæði stjórnunar- og verndaráætlun þjóðgarðs, en slík áætlun er meginstjórntæki hans. Í frumvarpinu er kveðið á gerð slíkrar áætlunar og eru ákvæðin sambærileg við þau sem gilda slíka áætlun í Vatnajökulsþjóðgarði í dag. Stjórnir þjóðgarða og umdæmisráð í tilfelli Vatnajökulsþjóðgarðs gera tillögur að slíkum áætlunum sem fara í opið kynningarferli. Stjórnunar- og verndaráætlun hvers þjóðgarðs er staðfest af ráðherra, en mikilvægt er að benda á að ráðherra hefur ekki heimild til að gera breytingar á áætluninni nema hún brjóti gegn lögum eða reglugerð viðkomandi þjóðgarð. Efni hennar er því bindandi fyrir ráðherra sem byggir á hinu valdreifða stjórnfyrirkomulagi. Gert er ráð fyrir að lögin taki gildi 1. janúar 2020. Kveðið er á það að heimilt sé að skipa forstjóra stofnunarinnar fyrir gildistöku laganna sem skuli vinna að undirbúningi nýrrar stofnunar í samráði við ráðherra. Þá er jafnframt sérstaklega kveðið á að heimilt sé fyrir gildistöku laganna að skipa umdæmisráð, stjórnir þjóðgarða og Þingvallanefnd. Þessar heimildir eru nauðsynlegar til að stofnunin geti tekið til starfa 1. janúar næstkomandi. Ég vil taka fram að prentvilla hefur slæðst inn í 8. grein frumvarpsins þar sem ranglega er vísað til 7. greinar en tilvísunin á að vera til 5. greinar. Er beðist velvirðingar á því. Virðulegur forseti, ég hef hér rakið meginefni þessa frumvarps. Ég legg til að frumvarpinu verði að lokinni 1. umræðu vísað til háttvirtrar umhverfis- og samgöngunefndar. Þá veitir andsvar Líneik Anna Sævarsdóttir, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis. Virðulegi forseti. Ég þakka hæstv. ráðherra framsögu frumvarp til laga þjóðgarðastofnun og þjóðgarða. Ég hef ákveðna fyrirvara við þetta mál eins og það liggur hér fyrir, þó ég sé algjörlega sammála því að við þurfum að bæta stjórnun og umsjón þjóðgarða og náttúruverndarsvæða. Mínir fyrirvarar snúa meðal annars að því að eins og málum er stillt upp í frumvarpinu þá finnst mér dreifstýring og sjálfstæði hugsanlegra starfseininga ekki nægilega vel skýrð og ekki ljóst hvort að þetta verður miðstýrt stofnun eða raunverulega valddreifð eins og ég teldi æskilegt. En samt sem áður er stillt upp í frumvarpinu ákaflega flóknu kerfi stjórna- og umdæmisráða og þess vegna vil ég velta upp þeirri spurningu hvort að mögulegt væri að skoða þetta sérstaklega, hver sýn ráðherrans væri á það að skoða þetta sérstaklega í þinglegu meðferðinni. Eins velti ég fyrir mér samspili frumvarpsins við náttúruverndarlög og hvort ástæða sé til að skoða það með það fyrir augum að ekki sé verið að endurtaka ákvæði náttúruverndarlaga í lögum þjóðgarðastofnun. Væri hugsanlega eðlilegra að þetta frumvarp fjallaði fyrst og fremst stjórnun og rekstur og umsjón þjóðgarða og náttúruverndarsvæða en ákvæði verndun náttúru- og menningarminja væri í öðrum lögum ásamt þá reglum og aðferðafræði við friðlýsingar og verndun. Og svarar andsvari hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Því er til að svara varðandi stjórnir og umdæmisráð að það sem að hugsunin með því að hafa umdæmisráð er til þess að sérstaklega að gefa heimafólki og samtökum hinna ýmsu hagsmunaaðila tækifæri til þess að koma meira að stjórnun allra náttúruverndarsvæða. Hér er spurt hvort að það gæti orðið til einföldunar að stjórnir þjóðgarða, sem vissulega væru í umdæmum, gætu orðið þær sömu og stjórnir umdæmisráða.
Ég tel alveg koma til greina að skoða slíkar einfaldanir og finnst það bara skynsamlegt að kanna hvort að það gæti verið til bóta. En ástæðan fyrir því að þetta var sett fram með þessum hætti, svo ég skýri það, var til þess að, ef að svo má orði komast, að lyfta þjóðgörðunum aðeins meira upp og gefa þeim meira vægi þar sem að þjóðgarðarnir njóta ákveðna sérstöðu. En ég tek undir það að það má alveg skoða þetta. Varðandi samspil við náttúruverndarlögin, þá var það mat ráðuneytisins að það þyrfti að gera þetta með þessum hætti út frá lagatæknilegum ástæðum. En ef að nefndin sér færi á því að gera einfaldanir þarna, þá að sjálfsögðu skoðum við það með ykkur í ráðuneytinu. En varðandi menningarminjarnar þá er sérstaklega getið það, ef ég man rétt, í 25. grein laganna að menningarminjar fari samkvæmt ákvæðum laga menningarminjar nr. 80/2012. Þannig að það er svo sem tekið alveg sérstaklega fram í frumvarpinu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og það er einmitt kannski þetta síðasta sem ráðherra kom inn á, ástæðan fyrir því ég velti þessu fyrir mér, að hverju getur minjaverndin verið sérlögum en ekki náttúruverndin og ég held að það sé bara eitthvað sem við í nefndinni þurfum þá virkilega að fara yfir. En eins og ég kom inn á í upphafi þá tel ég mikilvægt að finna aðferðafræði til þess að hafa samstarf stjórnun og nýtingu á landi sem við viljum vernda með einhverjum hætti. Þetta samstarf þarf að snúast hefðbundnu nytjarnar, ferðaþjónustu nytjarnar og hugsanlega veiðinytjar og eitthvað nýtt sem við þekkjum ekki núna. Og við þurfum að finna aðferðafræði til þess. Ég velti fyrir mér, þurfum við hugsanlega lengri tíma til að bara þroska samtalið aðferðafræðina? Þá er ég ekki endilega meina hér inn á Alþingi eða í stjórnsýslunni, heldur í samstarfi við alla samstarfsaðilana og hvernig gerum við það? Gerum við það með því að fá gesti fyrir til dæmis nefndina eða þurfum við að vinna í því á fleiri stöðum? Svo í frumvarpinu kveðið á ákveðna þætti sem að þarf að fara í strax og er búið að samþykkja frumvarpið eins og að ráða forstöðumann sem undirbýr. En þá komum við einmitt að sama atriðinu. Hvernig getum við undirbúið samstarf við einstaklinga og félög og sjálfboðaliða sem nú þegar sinna jafnvel mikilvægum hlutverkum á þessum svæðum? Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Virðulegur forseti. Varðandi þroskun samtalsins og samstarf það sem við getum kannski kallað nytjar og not, þá höfum við náttúrulega heilmikla reynslu frá þjóðgörðunum og af öllum hinum friðlýstu svæðum. Við getum farið þá allt aftur til ársins 1930 með Þingvallaþjóðgarð. Af fyrirkomulagi eins og því sem við erum að leggja áherslu á í þessu frumvarpi höfum við síðan í grundvallaratriðum yfir 10 ára reynslu úr Vatnajökulsþjóðgarði. Þar sem við erum með í rauninni svæðisráðin sem við getum kallað umdæmisráði í þessu frumvarpi og hefur gefist vel, meira að segja svo vel að þegar maður heyrir starfsmenn Umhverfisstofnunar og Vatnajökulsþjóðgarðs bera saman bækur sínar, til dæmis gerð stjórnunar og verndaráætlana, þá segja starfsmenn Vatnajökulsþjóðgarðs að það geri starfið af stjórnunar og verndaráætluninni mun betra að fá alla borðinu strax í upphafi. Og þess vegna held ég að við eigum allmikla reynslu og það sé þegar búið að eiga sér heilmikið samtal og samstarf á milli þessara helstu aðila sem hv. þingmaður nefnir. Og auðvitað eru þarna fjöldamargir hópar sem að sinna mikilvægum verkefnum sem að svona stofnun þarf rétt eins og þær stofnanir sem að til í dag að halda áfram að
að tala við, sinna og vinna með, en ég held að það sé í sjálfu sér ekki eftir neina að bíða að fara að horfa á þessi mál undir einum hatti í samstarfi ríkis og sveitarfélaga og það sé betra að nálgast alla þessa hópa frá einum stað heldur en eins og þetta í dag frá mörgum. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Umhverfisráðherra fyrir hans framsögu hér áðan. Það frumvarp sem við fjöllum hér stofnun þjóðgarðastofnun er á margan hátt bæði athyglisvert og gott, en ég hef ýmsar athugasemdir við það frumvarp. Í fyrsta lagi, eins og ráðherranum er kunnugt hæstvirtum, að þá hef ég ákveðnar efasemdir það að það sé rétt að stofna eina þjóðgarðastofnun sem nái yfir alla þjóðgarða landsins. Ég er sjálfur á því að það sé fremur að við eigum að vera með rammalöggjöf þjóðgarða og það geti fleiri heldur en opinberir aðilar stofnað þjóðgarða og rekið þjóðgarða. Það eigi að hvetja meðal annars einkaaðila til þess að reka þjóðgarða og sveitarfélög og svo framvegis. Enda fari þeir eftir ákveðnum leikreglum í þeim efnum og uppfylli ákveðnar kröfur og undirgangist skyldur. Ég hef líka alvarlegar athugasemdir við þá hugmynd að fella þjóðgarðinn á Þingvöllum undir. Ég hygg, ef að það er á annað borð verið að stofna þessa þjóðgarðastofnun, setja hann á laggirnar og hún hafi yfir umsjón og stýri öllum þjóðgörðum hér á Íslandi, að þá hygg ég að það sé rétt og skylt sögunar vegna og menningar okkar vegna og tengsla þessara samkomu við þjóðgarðinn á Þingvöllum að halda honum alfarið utan við. Ég hygg að, og ég beini því til nefndarinnar að huga vel að þessu. Mér finnst að þau rök sem eru færð fyrir því að færa þjóðgarðinn á Þingvöllum undir þessa stofnun sé ekki með þeim hætti að ég geti fellt mig við, og ég held að ég mun minnstakosti ekki styðja það að því leyti. Ég er hins vegar sammála þeim markmiðum sem er sett varðandi stofnun þjóðgarða og kemur fram í 4. grein. Að vernda náttúruna og sögu þjóðgarða, gefa almenningi kost á að kynnast og njóta náttúru, auðvelda aðgengi og svo framvegis stuðla að rannsóknum og leitast við að efla samfélag. Ég er nefnilega einn þeirra sem er búinn að gera mig grein fyrir því, og ég hygg að æ fleiri geri sig grein fyrir því, að náttúruvernd í sjálfu sér getur verið með arðbærari aðgerðum sem við getum ráðist í og er þar af leiðandi bara stórt efnahagslegt mál fyrir okkur Íslendinga, og við vitum auðvitað að það er náttúran sem auðvitað hefur verið að standa undir töluverðum hluta af þeim hagvexti sem við höfum fengið að njóta í formi gríðarlegs fjölda ferðamanna. Og mér finnst merkilegt að líta bara til hins litla þjóðgarðar á Snæfellsjökli, að samkvæmt úttekt eða rannsóknar sem gerð var í tengslum við meistararitgerð árið 2007, að þá eru efnahagsleg áhrif þjóðgarðsins Snæfellsjökli það bil 3,9 milljarðar. Þar af eru 955 milljónir sem fást úr beinni sölu og tekjuskatti og 900 milljónir koma inn úr beinum sköttum við eyðslu eða eyðslu þeirra gesta sem koma inn í þjóðgarðinn. Og það sýnir auðvitað að það getur verið
skynsamlegt efnahagslega og atvinnulega að byggja upp þjóðgarð og þess vegna held ég að það væri kannski skynsamlegt að við færum í það og minnst að skoðum það hvort að það þurfi ekki að koma upp hér almennleg rammalöggjöf þjóðgarða og gefa fleirum heldur bara ríkinu eða opinberum aðilum. Ég vil stuðla að því að sveitarfélög geri það. Ég vil líka að einkaaðilum standi til boða að uppfylltum ákveðnum skilyrðum að gera þetta. Ég ætla ekki að lengja þessa umræðu að sinni. Ég vildi koma þessum sjónarmiðum á framfæri hér við fyrstu umræðu áður en frumvarpið gengi til nefndar. En ég beini því alveg sérstaklega til nefndarinnar að skoða það að halda þjóðgarðinum á Þingvöllum fyrir utan þá stofnun ef af henni verður fyrir utan hana. Til máls tekur Vilhjálmur Árnason, 89. þingmaður Suðurkjördæmis. Virðulegur forseti, ég vil byrja að þakka hæstv. Ráðherra fyrir sína framsögu og koma fram með þetta mál. Ég tel málið og markmiðin í þessu máli mjög mikilvæg og ég hlakka mikið til að takast á við bæði þessu umræðu og þetta verkefni í hv. umhverfis- og samgöngunefnd að fjalla þetta mál. Ég tek undir með hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni, það nefndi hérna áður hvað þjóðgarðar og friðlýst svæði og náttúruvernd getur verið okkur mikilvæg. Þetta bara, ef vel tekst til, þá erum við að búa til auðlind og ef þetta tekst vel til, þá getum við sagt það að hér sé góð auðlindanýting allri þjóðinni til heilla. Og þess vegna skiptir þetta mál mjög miklu máli og öll markmið málsins ég algjörlega sammála að við þurfum að ná að samhæfa og koma einhverju skýru gangverki utan okkar friðlýstu svæði. Við þurfum að gera það og ekki síst til þess að við fáum sem flesta með okkur í þetta verkefni, með okkur í náttúruverndarverkefnið, með okkur í því að vilja taka þátt í þessari uppbyggingu það að sinna svæðunum. Og þess vegna skiptir svo miklu máli að hér takist vel til í að búa til þessa stjórnsýslu, þessa umgjörð, þannig að fólkið heima í héraði sem búin að búa við þetta land og byggja það og vernda allt sitt líf, að það finni ennþá köllunina til sín til þess að sinna svæðinu og starfa þar. Það þarf að vilja leggja eitthvað fram og að atvinnulífið sjái sér hér tækifæri til að byggja einhverja starfsemi í kringum þetta til þess að sýna þá fram á mikilvægi náttúruverndarinnar að það sé eitthvað að þetta sé að skapa eitthvað verðmæti fyrir okkur, þessi óspillta náttúra sem við höfum hér hreina og fallega og þetta hæla henni lengi. Og þá skiptir miklu máli að kerfið sé svolítið skýrt og sé ekki of mikið bákn. Það þarf að vera algjörlega skýrt og það megi ekki vera of margir flöskuhálsar þannig að fólk gangi bara skýrum leikreglum. Það þurfa að vera leikreglur en þær þurfa að vera skýrar og fólk þarf bara að vita fyrirfram hvernig það á að haga sér til þess að mega taka þátt og hvernig það gengur upp. Og ef þetta gengur allt saman vel upp, þá munum við fá sveitarfélög til þess að biðja okkur að setja meira land undir friðlýsingar innan þjóðgarðanna. Einkaaðilar munu biðja að fá að vera með í þjóðgörðunum og vera með sitt landsvæði innan þeirra og þá mun allir kappkosta við það og þess vegna skiptir útfærslan miklu máli og þá þurfum við að horfa mikið á reynsluna sem við höfum úr Vatnajökulsþjóðgarði, Snæfellsþjóðgarði og Þingvallaþjóðgarði og þar hafa verið mismunandi áskoranir og það tekist misvel að bregðast við þeim og aðstæðurnar eru mjög misjafnar á hverjum stað fyrir sig og þess vegna vil ég hafa sagt það hér að ég svolítið hræddur ef við gerum of einsleitt stjórnfyrirkomulag þannig að það sé ein stofnun með einum forstjóra og svo eru einhver svæðisráð sem með mismunandi valdheimildir, sumir hafa ákvörðunarvald, aðrir eru ráðgefandi og annað slíkt. Mögulega með mismunandi tengsl eða ráðningarsamband við forstjórann eftir hvernig valddreifingin af því hún öðruvísi í Vatnajökulsþjóðgarði heldur en til dæmis bæði Snæfellsþjóðgarði og Þingvallaþjóðgarði og svo gagnvart friðlýstu svæðunum.
Þannig að þetta þarf svolítið að við þurfum að passa okkur þarna að þetta sé skýrt og líka þannig að fólkið heima í héraði fái það ekki að tilfinningunni að þetta sé einhver ríkisstofnun sem sér bara þetta þannig að okkar ábyrgð sé farin og okkar köllun sé bara, þau eru búin að taka yfir okkar verkefni. Og mörgum finnst Þingvallanefnd sem dæmi að hafa verið svolítið bág en hún samt mjög skýr þar og þar eru mjög skýrar reglur enda hefur tekist rosalega vel að byggja upp á Þingvöllum. Það hefur tekist vel að vernda Þingvelli, þeir eru heimsminjaskrá, þeir á Þingvöllum koma yfir 1,5 milljón ferðamanna hverju ári og það er búið að leysa allar þessar lausnir. Og áður við fyrir að gera einhverja breytingar á þessu, þá þurfum við að hugsa það vel að það raski ekki þessum stöðuleika sem á Þingvöllum. Alls ekki. Það má bara ekki gerast. Og þá vil ég líka segja það leið að við erum að hafa í huga það að eina raunverulega tengingi Þingvalla við Alþingi, Þingvellir upprunni Alþingis, helgistaður þjóðarinnar og heila tengingin Þingvallanefnd sem kjörin af Alþingi. Þannig að við þurfum að hugsa það mjög vel ef við ætlum að fara að gera einhverja breytingar á því og hvert það leiðir okkur og við séum ekki að raska bara því að þetta sé helgistaður þjóðarinnar, hvernig vel hefur tekist til og annað slíkt. 10 ára reynsla Vatnajökulsþjóðgarði hefur þróað okkur mikið áfram og komið að ég mun segja á mikið betra skrið núna og þjóðgarðurinn nálgast að vera sjálfbærari og uppbyggingin að takast betur, stjórnfyrirkomulag hefur verið að slípast til og mörguleitið alveg til fyrirmyndar og við megum ekki einhvern veginn raska þeirri vinnu. Þannig að við þurfum að fara mjög vel yfir þetta allt saman í hv. umhverfis- og samgöngunefnd, hvernig þetta gerist og hvernig við getum nýtt þá krafta heimamanna bæði í atvinnulífinu, landeiganda eins og bænda og sveitarfélagana til þess að byggja upp þessa starfsemi þannig við náum markmiðunum með því öllu saman. Og það nú kannski það sem það líka nást svo. En það sem ég vil nefna að sé mikilvægast eins og staðan í dag, þar sem við erum með 3 þjóðgarða og 111 friðlýst svæði, að það staðan fyrir að vera að byggja upp vissa þjónustu sem má kalla stoðþjónustu sem að allir þjóðgarðarnir þurfa að gera en þurfa ekki að nota í sínum daglega rekstri en þurfa einhverjum tímapunkti að hafa aðgöngu að það það sem við ættum að byrja á að fókusera okkur takist að byggja upp fyrst. Það þessi miðlæga stoðþjónusta sem hjálpar okkur að gera þessar stjórnun- og verndunaráætlanir þannig að þær séu settar fram á sambærilegan hátt hjá öllum friðlýstum og öllum þjóðgörðunum. Það innleiðing atvinnustefnunnar sem skiptir gríðarlega miklu máli fyrir þá sem ætla að starfa með þjóðgörðunum að þetta liggi allt saman skýrt fyrir leikreglurnar og það hvernig við ætlum að skipta þeim fjármunum sem við höfum til landvörslu þannig að það verði ekki eitt svæði út undan og við náum að stýra því eftir álagi og aðra slíkt. Þetta svona miðlægt sem kannski ekki hægt að vera að byggja upp á hverjum stað og mikilvægt að við setjum fókusinn á og hvernig við komum einhverju samræmdu fyrirkomulagi utan þessu 111 friðlýstisvæði. Mér finnst það að vera það sem okkur liggur hvað allra mest á. Og svo með stjórnsýsluna að við þurfum einhvern veginn svo tryggja þá að öll þessi svæði, að því að Vatnajökulsþjóðgarður mun vera langstæðstur og ef og þegar miðhálendisþjóðgarðurinn kemur og þá verður hann ennþá stærri. Þannig að við þurfum að tryggja einhvern veginn jafnvægi á milli þessara 3 þjóðgarða og svo friðlýsta svæðina innan stofnunarinnar, hvernig það verður og þannig að svo annað sem ég vil koma inn á. Ég búinn að vera að tala mest hvernig þetta reksturinn og stjórnfyrirkomulagið og hvernig við svona tryggjum aðkomu allara. Þá það sem sagt löggjöfin eins og hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir var aðeins að velta fyrir sér líka áðan, að
hvort að við séum að taka of mikið til dæmis úr náttúruverndarlögunum og öðrum löggjöfum inn í þessa löggjöf og hvort að við getum ekki nýtt okkur bara þá löggjöf sem við höfum núna eins og í náttúruverndarlöggjöfunum og varðandi menningarminjar og fleira annað slíkt. Og þá ég kannski að hugsa líka 9. grein frumvarpsins eignarnám, hvort að þær heimildir sem eru nú í núverandi náttúruverndarlögum, hvort að þær dugi ekki bara og hverju þetta sé nákvæmlega að bæta við. Þetta bara eitthvað sem við þurfum að ræða í nefndinni og sjá hvernig þetta gerist. Þannig að það þarf bara að vera hérna ákveðin skýrleiki, þannig að leikreglurnar séu klára, séum ekki búið til flöskuhálsa og þá ef þetta tekst allt saman hjá okkur þá erum við að fara að búa til hérna gríðarlega stóra og öfluga auðlind í okkar samfélagi. Við þurfum að nýta það reynslu og passa okkur að vera ekki að raska því sem vel hefur gert, heldur gera það enn betra og mikilvægast að ná utan þessi 111 friðlýstu svæði. Þess vegna fagna ég mjög kaflanum þessi umdæmisráð og hvernig við ætlum að ná því og hvort við getum einhvern veginn styrkt það og komið því sem fyrst af stað og svo þessar miðlægu stoðþjónustu. Það óþarfi að vera að byggja hana upp á 4 stöðum, 3 þjóðgörðum og svo tökum friðlýstu svæðin sem eitt stað, heldur verður það að vera svolítið öflug og í framtíðinni gætum við þá, ef það tækist vel að hafa þessa miðlægu stoðþjónustu, láti hana vinna fyrir alla landnýtingu, þá ég tala skógrækt og landgræðslu og fleira til. Þannig að hér höfum við bara fullt af spennandi umfjöllunarefnum sem ég hlakka til að takast á við en vildi svona nefna þessa vangaveltur og kannski fyrirvara sem ég hef verið að koma inn á. Til máls tekur Ari Trausti Guðmundsson, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, við ræðum hér nýtt lagafrumvarp þjóðgarðastofnun og verulega breytingar á stofnanakerfi í umhverfismálunum. Og ég vil stuttlega leggja fram mína sýn á mikilvæg atriði sem að mér finnst vera kjarninn í þessu mikilvæga frumvarpi sem að ég styð í grunninn og fagna og lít reyndar á sem fyrsta skref í lengri þróun í umsýslu umhverfismála á Íslandi. Og ég ætla að nefna hérna svona 8-9 atriði sem að mér finnst vera, eins og ég segi, kjarninn í frumvarpinu. Og það í fyrsta lagi nauðsyn þessa samhæfingar sem að hæstv. Umhverfisráðherra gerði grein fyrir og snýst gegnsæi og styrkari samfellu í allri stjórnun og skýrari verkferla en núna eru uppi. Og við erum öll sammála að þeir eru býsna flóknir þegar við lítum á þessa 3 þjóðgarða sem allir eru ólíkir og svo á friðlýstu svæðin. Og í öðru lagi að það brýnt að ólíkir stjórnunarhættir í 3 þjóðgörðum hverfi að mestu leyti, því að nú eins og kom líka fram hjá hæstv. Umhverfisráðherra þá hefur einn sína stjórn og annar stjórn sem skipuð mjög uppteknum þingmönnum og síðan einn undir hatti Umhverfisstofnunar. Og það gefur augaleið að stjórnunarhættir á þennan hátt vinna gegn því sem að ég nefndi áðan, sem sem sagt gegnsæið og samfellan og skýrileiki. Þá að sameina í eina stofnun þjóðgarðana og stjórnun þeirra og friðaðra svæða. Það kemur í veg fyrir margan tvíverknaðinn eða þríverknaðinn. Þannig að við erum með þessu líka að við skulum segja ekki bara einfalda stjórnsýslu á vissan hátt heldur líka spara og gera hana hagfelldari því markmiði sem að þjóðgarðarnir hafa og við þurfum ekki að tíunda hverju þeir eru. Við þurfum líka í 4. lagi að skilgreina nýja skilvirka ferla. Við getum horft til annarra þjóða suma þeirra en þegar allt kemur til alls þá
þá skilgreinum við okkar eigin nýju skilvirku ferla í ljósi aðstæðna hér á landi, en ég er sannfærður að þeir eru til mjög víða annars staðar, annaðhvort alveg eins eða svipaðir. Og þessi ferlar eru til þess að auðvelda ákvarðanir og auðvelda það að stunda jafnt framkvæmdir sem umhverfisvernd með virkninni á einni hendi. Í 5. lagi þá líst mér mjög vel á það að virkja umdæmisráð í öllum 3 þjóðgörðunum, en ekki bara einum eins og þið vitið, Vatnajökli einum nú stundir, með því að efla þá samstarf ríkis, sveitarfélaga og almennings, og ég endurtek almennings líka, þjóðgarða og friðuð svæði á öllu landinu, og það er ekki hægt að mótmæla því að það er augljós ávinningur af því. Það er mjög ankannalegt að hugsa sem svo, það er umdæmisráð í Vatnajökli af því að hann er svo stór, en af því að Snæfellsjökulsþjóðgarður er minni þá þarf hann ekkert umdæmisráð. Auðvitað þarf hann þess. Auðvitað eru sveitarfélögin þó færri séu alveg í sömu stöðu og sveitarfélög í kringum Vatnajökul. Þá komum við að kannski svolítið erfiðri spurningu eða erfiðu máli sem eru tengsl þjóðgarðsins og Þingvöllum og Alþingis. Þar er ég formaður og hef svolítið reynslu af starfi í Þingvallanefnd, og ég er ekki mótfallinn því að gera tvennt. Það er að halda í mikilvægasta hlutann í tengingu þjóðgarðsins og Þingvöllum við Alþingi, af því að sú hefð er ekki einasta gömul, hún er líka sígild og hún á fullan rétt á sér að mínum mati, en leið breyta hlutverki Þingvallanefndar með því að taka frá henni ýmis hlutverk við getum kallað í daglegum rekstri, hlutverk í útfærslum og endurbótum í innviðum, útfærslum í hvernig atvinnurekstri er háttað. Þá er ég ekki að tala um atvinnustefnu, heldur hvort að hér megi opna sjoppu á þessum staði eða ekki. Ég er nú ekki að minnast á kaup sumarbústaða í landi þjóðgarðsins og svo framvegis, en halda í samvinnu nefndar og nýrrar stjórnar þjóðgarðsins í mikilvægustu málunum, sem stefnumótunin og þessi nánu samskipti sem þurfa að vera milli Alþingis og stjórnar þjóðgarðsins það sem varðar aðalsvæði Þingvalla, sem er hinn svokallaða þinghelgi og hennar nágrenni. Þannig að ég óttast ekki það að þessi tengsl slitni með þeim umbótum, ég kalla það umbótur, sem í frumvarpinu felast, og þeim kaleik sem verður að hluta til þá tekin frá Þingvallanefnd, sem þykir góð ef hún nær að hittast aðra hverja viku í 1 til 1,5 klukkutíma. Það gefur auga leið að með stækkandi umsvifum í þjóðgarðinum þá er þessi kaleikur að verða allt of þungur. Mig langar líka að nefna almennt að innleiða atvinnustefnu, og ekki bara atvinnustefnu í öllum þjóðgörðunum, heldur líka rannsóknir á þolmörkum og ákvörðunum aðgangsstýringu í öllum þjóðgörðunum, og það er þá samhæft milli þeirra allra. Ég er komin í sennilega 7 eða 8, og þá er það bara þessi staðhæfing að þjóðgarðar og náttúruverndarsvæði eru lyklar að sjálfbærri nýtingu auðlinda í landinu öllu. Þeir eru lyklar að farsælli ferðaþjónustu, þeir eru lyklar að varðveislu lífrænnar fjölbreytni, og þurfa þess vegna að hafa samhæfða stjórnsýslu, samhæfða stefnumótun og samhæfðan daglega rekstur. Þetta verða alltaf að vera samvirk atriði svo vel fari. Og í síðasta lagi þá vitum við að þjóðgörðum
eða einum þjóðgarði. Ég veit ekki almennilega hvernig hann verður skipulagður, kannski í nokkrum svæðum, en hvernig sem það er, að þjóðgörðum og náttúruverndarsvæðum mun fjölga í landinu og ég vil þá benda sérstaklega á hafsvæðið í kringum Ísland. Við höfum jú rætt það hér á Alþingi að það væri mikilvægt að fjölga náttúruverndarsvæðum út á sjó. Þannig að ég tel sem svo að þrátt fyrir ólíkar skoðanir sem að ég hef heyrt hér viðraðar þremur hv. þingmönnum, þá tel ég, herra forseti, að það sé mjög mikilvægt að við sameinumst flesta flokka að ná árangur í þessum málum. Hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason, hann taldi þetta spennandi verkefni og ég get alveg sagt sem svo að það er spennandi með stórum staf. Og ég er viss að hv. umhverfis- og samgöngunefnd mun vinna vel að ekki bara framgangi heldur líka slípun þessa mikilvæga frumvarps fyrir sitt leyti. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Álfheiður Ingadóttir. Herra forseti, ég er nokkuð undrandi á áherslunum í ræðu hv. þingmanns og formanns Þingvallanefndar, Ara Trausta Guðmundssonar. Hann kallar hér eftir því að sá kaleikur sem það er að bera ábyrgð á þjóðgarðinum á Þingvöllum fyrir hönd Alþingis sé frá þingmönnum tekin, störfum hlöðnum, eins og hann segir. Ég hef nokkra reynslu af því, ég var 4 ár formaður þessarar ágætu nefndar og vissulega var ekki alltaf auðvelt að ná samkomulagi þar alla hluti, en það var ekki það erfiðast að kalla saman fundi vegna þess að menn voru allir yfirleitt hér á svæðinu ef á þurfti að halda. Ég horfi á það stjórnfyrirkomulag sem hér er kynnt ekki sem einföldun og til að auka skilvirkni, heldur sé ég hér eina stofnun með forstjóra, ónefndan fjölda umdæmisráða samkvæmt ákvörðun ráðherra, stjórnir sérstakar í náttúruverndarsvæðum, þar á meðal stjórn yfir Þingvöllum og plús svo Þingvallanefnd, stjórn yfir Vatnajökulsþjóðgarði og stjórn yfir Snæfellsnesþjóðgarði og svo væntanlega ef að stofnaðir verði nýir þjóðgarðar, stjórnir yfir þeim. Þetta kalla ég ekki einföldun hæstv. Ráðherra, en gagnvart hv. þingmanni vil ég spyrja hvort hann sér ekki hættur í því að skipta stjórnsýslu Þingvalla upp í tvennt með þeim hætti sem hér er gert ráð fyrir. Ég sé hættu í því fólgna að það geti orðið átök bæði hlutverk, verkaskiptingu og kannski ekki síst fjárveitingar. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég held ég hefði nú verið nægilega skýr í máli mínu. Ég var ekki að kvarta yfir því að við hefðum þennan kaleik, heldur ég var að kvarta að vera þungur. Og af hverju var ég að því? Jú, það er vegna þess að við eyðum tím okkar í Þingvallanefnd að véla hvort að ég að kaupa sumarbústaðinn X og fara í gegnum pappíra. Við þurfum að svara því hvort að eigi að skipta rotþróm út á einhverjum tilteknum stað eða eitthvað slíkt. Það sem gerist ef að þessi lög verða, eða þetta frumvarp verður að lögum, er það að þetta hverfur frá Þingvallanefnd. Og hvað verður eftir, hv. þingmaður? Það sem eftir verður verndar og stefnumótun yfir höfuð, þar sem að Þingvallanefnd hefur svo mikinn rétt að það er ekki hægt að samþykkja hana án samþykkis Þingvallanefndar, til dæmis. Við munum líta yfir fjárhagsáætlanir hvers árs. Við munum ráða yfir þinghelginni. Það verður ekkert gert á þinghelginni án
tilvistar Þingvallanefndar sem segir já. Þannig að við skulum vera alveg klár á því hvað ég átti við. Nú hitt að sjá hættur í því að taka hluta af þessum hlutverkum Þingvallanefndar frá henni og skilja það sem mikilvægt eftir. Það finnst mér bara að vera styrking Þingvallanefndar en ekki öfugt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Álfheiður Ingadóttir. Herra forseti, ég tek áréttingu háttvirts þingmanns sem gefna og skil hann sem svo að hann vilji létta störfum af Þingvallanefnd en ekki losa sig eða aðra þingmenn við þá ábyrgð sem því fylgir að bera ábyrgð á þingvöllum fyrir hönd Alþingis. Ég sé það þegar ég fletti í gegnum þetta frumvarp að sú fyrirætlan að fella Þingvallaþjóðgarð inn í stofnun eins og hér rætt og þurrka út að mestu sérkenni stjórnskipulagsins og laganna sem hann gilda, þurrka það að mestu út eins og upphaflega var fyrirhugað þegar að þetta mál var fyrst framsett. Ég hygg að það hafi verið kannski á árinu 2011 eða þar bil. Það hefur verið horfið frá því og hér eru áréttuð mjög mikilvæg ákvæði úr lögunum Þingvallaþjóðgarð, meðal annars að því að hv. þingmaður nefndi sumarbústaðalönd eða sumarbústaði réttara sagt, að þá skýrt tekið hér fram að þjóðgarðurinn á Þingvöllum að öllu leyti undanþeginn lögum frístundabyggð og leigu lóða undir frístundahús. Þetta mjög mikilvægt atriði og það mjög mikilvægt að setja sólarlagsákvæði frístundabyggð í þjóðgarðinum á Þingvöllum og það eitt af þeim verkefnum sem fyrir liggur og ég held að því verkefni væri betur komið í einni stjórn, Þingvallanefnd undir stjórn þingsins, en ekki í tveimur stjórnum og umdæmisráði og stofnun sérstakri að auki. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni hans svar. Eftir sem áður, af því að við erum enn að tala um Þingvelli og Þingvallanefnd, að þá það alveg klárt í mínum huga að Alþingi, ef að þetta nær fram að ganga, mun áfram hafa yfirráðarétt á vissan hátt yfir þessum þjóðgarði með því að sumpart hún til ráðgjafar, sumpart hefur hún neitunarvald. Við erum nýbúin að samþykkja stefnuplagg, stefnuskrá skulum við segja, með grunnstefnu sumarbústaði, altså hvernig það skuli vinna áfram, eða það skuli, ekki svo hvernig, það skuli vinna áfram, af því að smám saman verða þessar endanlegu lóðir að því sem að bara hinum eiginlega hluti þjóðgarðsins. Við erum að vinna núna grunnstefnu atvinnu í þjóðgarðinum. Það grunnstefna sjálfbærni í þessu stefnuplaggi. Það grunnstefna hvernig ekki skuli byggja neitt niður á völlunum framar. Allt skuli vera ofan gjár til vesturs og það líka grunnstefna að það skuli vera samráð við sveitarfélögin í kring. Og það, og jafnvel meira en það, ennfremur náttúrulega almenning sem á fullan rétt á því líka. Þannig að ég bara ítreka það að það margt sem að frekar þarf að ræða en akkúrat samskipti til vonandi þjóðgarðastofnunar og Þingvallanefndar, vegna þess að það
býsna ljóst samkvæmt frumvarpinu hvernig hlutverkaskiptingin verður þar. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti. Ég ræði hér frumvarp til laga þjóðgarðastofnun og þjóðgarða. Ég hef nokkrar athugasemdir og ætla að renna yfir þær helstu og alls ekki allt þar upp talið. Í fyrsta lagi, og ég ætla að byrja á því auðvitað að lýsa því yfir að það er auðvitað fjöldamargt í þessu frumvarpi sem ég styð heils hugar. Ég styð markmið með stofnun þjóðgarða, ég styð markmið, ég styð það að vernda náttúru þessara svæða, ég styð það að vernda söguna, ég styð það að vernda landslag, lífríki, jarðmyndanir og menningarminjar, að sjálfsögðu geri ég það. Ég styð það að það eigi að gefa fólki kost á að kynnast og njóta náttúru, menningar og sögu þessara svæða. Ég styð það. Ég styð það að við eigum að stuðla að rannsóknum og fræða fólk þessi svæði, auka skilning svæðin og sérstöðu þeirra. Og ég styð það auðvitað líka að það eigi að efla samfélögin á þessum svæðum, styrkja þannig byggð og atvinnu á þeim. Og fjöldamörg önnur prýðisgóð ákvæði er þarna að finna í þessu frumvarpi sem eru til bóta. Og auðvitað þarf að halda vel utan síaukinn fjölda ferðamanna og vernda þessi svæði. Þetta er allt góðra gjalda vert. Ég ætla að byrja á því aðeins að fara í eitthvað sem við skulum kalla bara þessa áráttu, sem ég vil kalla svo, að stofna nýjar stofnanir, setja á nýjar stofnanir. Þetta er árátta og er búið að vera lengi auðvitað. Einhvern tíma sögðu Sjálfstæðismenn báknið burt. Þetta var svona hluti af þeirri baráttu. Báknið vex og vex. Og sérstaklega hér á höfuðborgarsvæðinu. Það er ekkert lát á þessu. Það eru sífellt að koma nýjar hugmyndir og nýjar stofnanir og þá sérstaklega hér á höfuðborgarsvæðinu. Maður man ekki í stundinu lengur fyrir en búið að stofna nýja stofnun. Maður getur ekki eins og talað upp. Þetta gerir svo ört og gerir svo hratt og þetta hverfur úr hugamanns. En ég man nú eftir eins og Íslandsstofu, hún var nú samþykkt í fyrra. Það er risastór stofnun. Það er uppi áformum að stofna þjóðarsjóð. Það þarf líklega stjórnin við þá stofnun. Og í gær síðast var mælt fyrir frumvarpi veitinga- og gististaði þar sem voru áform það að eftirlit með þessum gististöðum, heimagistingu, yrði í höndum eins sýslumanns og það hefur verið í höndum, þetta eftirlit hefur aðalega verið í höndum sýslumanns á höfuðborgarsvæðinu og ég geri þá ráð fyrir því vegna reynslu og sem þar hefur safnast fyrir að það er gert þá ráð fyrir að það verði í hans höndum og tekið það úr höndum hinna sýslumannanna sem eiga að hafa þetta eftirlit út á landi og þeir eru 8 fyrir utan þennan. Þannig að það er sífellt verið að draga til höfuðborgarinnar og höfuðborgarsvæðisins verkefni, stofnanir og stofna nýjar stofnanir. Og væri fróðlegt, herra forseti, að taka einhvern tímann bara ítarlega samantekt yfir það hvað eru margar stofnanir, sjóðir, nefndir og ráð hér staðsettar í höfuðborginni. Vegna þess, og ég nefni þetta út á því, auðvitað er þetta allt mjög nauðsynlegt, en ég nefni þetta út á því að það má ekki nokkur einasta stofnun vera út á landi, ekki en einasta stofnun út á landi, nema að þurfa að krukka í hana, finnandi að því og helst að leggja það niður. Það má bara alls ekki vera neitt út á landi. Þá eru komnar upp hugmyndir að leggja það niður. Og nýjasta er sýslumannsembættin. Þau voru 27 fyrir tæpum 2 áratugum síðan.
Það er búið að fækka inn í 9. Gott og vel, látum það vera. En hverjar eru nýjustu hugmyndirnar? Nú að fækka þeim ennþá frekar og setja þetta allt hérna á höfuðborgarsvæðið. Það eru hugmyndir, nýjustu hugmyndir Sjálfstæðisflokksins og þeir eru búin að leggja niður. Ég ætla ekki að kannski orða þetta þannig að þessi búið að leggja það niður. En sýslumann í Vestmannaeyjum, hann er ekki lengur, þar að segja persónan, hún er ekki lengur staðsett þar, heldur voru verkefnin flutt upp á Selfoss og skrifstofan í Vestmannaeyjum er hálfgert útibú í dag frá Selfossi. Þetta sem ég er að tala um. Það má engin hlutur vera út á landi, heldur að það komi upp hugmyndir, jafnhraðan að leggja það niður. Draga það saman og leggja það svo niður. Draga úr fjárútlátum, þangað til að verða sjálfdauðar og verða sjálflagðar niður. Þetta sem er að finna. Og hér er enn ein stofnun komin og þess vegna er ég að tala um þetta í því samhengi. Ég geti talað lengi um þetta. Síðan ætla ég að nefna örlítið bara eða í það stuttum tíma, það er þessar valdheimildir stofnunarinnar, eins og ég hef stundum áður gert. Það er verið að færa undir þessa þjóðgarðastofnun ýmsar valdheimildir, eftirlitsheimildir, dagsektarheimildir upp á 500.000 sem verða þá hæfar til sem andla fjárnáms. Það er að segja að það verða heimild til að innheimta þar með aðför. En svo segir í 37. grein, nú vald stofnunarinnar eins og í 38. grein. Það er nokkurs konar og það þarf auðvitað að huga því, nefndin þarf að gera það, hverslags heimildir eiga að vera í höndum slíkra stofnunar. Mér finnst þetta svona á að lesa þetta svona einu sinni, þá myndi ég segja að þetta væri svona hálfgert lögregluvald sem væri fært í hendur starfsmannanna. Bara velti þessu upp, ég er ekki búin að svo sem mynda mér ígrundaða skoðun á þessu, en ég bara set spurningamerki við þetta. Lögregluvald er í höndum lögreglu og síðan er þetta sérstakar gjaldtökuheimildir sem ég vil líka vekja athygli á. Síðan ætlaði ég að tala hér um þetta kerfi sem verið að setja á stofn með þjóðgarðastofnun. Aðeins að koma nokkrum orðum að því. Mér finnst þetta að vera flókið kerfi. Það er gert ráð fyrir því að það verði stofnuð umdæmisráð og fleiri en eitt, það er að segja eitt umdæmisráð í hverjum landshluta eða einhverjum svæðishlutum landsins. Ég veit ekki hvað mörg þessi ráð yrðu, en þau eru þá allavega nokkur, samkvæmt 12. grein. Nú, það eru þjóðgarðarnir sem eru orðnir 3. Þeim á kannski eftir að fjölga. Yfir þeim er stjórn og hverjum þjóðgarði stýrir þjóðgarðsvörður og hefur starfsmenn. Og í þessum stjórnum, bæði í umdæmaráðunum og í stjórn þjóðgarðanna, er flókið kerfi hagsmunaaðila sem koma þar að og eiga þar aðkomu. Flókið kerfi hagsmunaaðila kemur að þessum stjórnum. Síðan annað sem heitir náttúruverndarsvæði, þar eru líka einhverjar stjórnir. Og yfir þessu trónir svo þjóðgarðastofnun. En það er ekki svo einfalt, vegna þess að yfir þjóðgarðastofnun trónir auðvitað umhverfisráðherra. Mér finnst þetta vera flókið. Ég spyr mig núna, vegna þess að mér datt í hug, einhvern tímann var sagt að Seðlabankinn hefði verið skúffa í ráðuneytinu. Mér dettur í hug, er þjóðgarðastofnun skúffa í umhverfisráðuneytinu í dag? Er það ekki? Ef við einföldum málið aðeins, er þjóðgarðastofnun í raun og veru ekki skúffa í ráðuneyti hæstvirt umhverfisráðherra? Já, það er það, auðvitað. Hann er með yfirstjórn yfir þjóðgarðunum eins og þessi stofnun á að vera. Í þeim skilningi er verið að færa skúffuna og búa til stofnun úr henni.
Næsta atriði sem ég ætla að nefna Þingvellir. Hvort ég sáttur eða ósáttur við það að Þjóðgarðastofnun að Þingvallaþjóðgarður verði settur undir Þjóðgarðastofnun ætla ég kannski ekki alveg að úttala mig um. Það svona tvíbent. Það gert ráð fyrir lögunum að Þingvallanefnd verði áfram til. Hún verður aðeins einfölduð, hún fækkaði í henni og hún verður svona hálfgerður umsagnaraðili varðandi þjóðgarðinn á Þingvöllum. Hún verður umsagnaraðili. Maður sér það í 21. grein að henni ef maður les hana, þá það hlutverk Þingvallanefndar að veita umsögn málefni þjóðgarðsins, að veita umsögn tillögu ársáætlun, að vera stjórn þjóðgarðsins og Þjóðgarðastofnun til ráðgjafar, fjalla önnur mál sem varða þingstæðin og friðhelgi svæðisins. Þetta svona hálfgerð stimpilstofnun, eins og þetta hugsað, sýnist mér. Og þá spyr ég bara, eitthvað þörf á Þingvallanefnd ef þessi lög verða að veruleika? Eitthvað þörf fyrir Þingvallanefnd? Það? Nú tek ég þetta frá hinni hliðinni. Það varðandi Þingvelli. Þingvellir eru auðvitað nátengdir löggjafarsamkomunni. Nátengdir. Í næstum 1100 ár hafa Þingvellir verið vettvangur löggjafar í þessu landi. Það eru 11 ár þangað til við fögnum 1100 ára afmæli Alþingis. Það eru 11 ár þangað til. Það hafa verið mikil tengsl allt frá þessum tíma, allt frá 930 milli staðarins og löggjafarvaldsins í landinu. Alla tíð, í 1100 ár næstum því. Tengslin eru söguleg og menningarleg. En ekki nóg með það, á Þingvöllum má finna auðvitað jarðsöguna. Hún blasir þarna við manni, ljóslifandi. Og þarna aragrúi fornleifa og mikill hluti þeirra tengdur Alþingi og löggjafarsamkomunni. Mikill hluti fornleifa nátengdur. Mér auðvitað sárt það, verandi í Þingvallanefnd, að þessi þjóðgarður sé tekinn undan nefndinni og nefndin gerða einhvers konar umsagnaraðila eða stimpilstofnun fyrir þjóðgarðinn. Ég ekki hræddur að við missum tökin kannski á svæðinu eða það fari í einhverja óreiðu, alls ekki hræddur við það. Ég bara hræddur við þessi tengsl og ég líka vil benda á það að þessi tengsl hafa verið góð. Starf nefndarinnar og tengsl nefndarinnar við Alþingi hafa gert þetta miklu auðveldara. Öll vinnan hefur verið miklu auðveldari. Meiri aðgengi, til dæmis að fjármagni, miklu betri aðgengi, mjög auðveld og stuttar boðleiðir til að framkvæma og gera hvaðeina sem mönnum dettur í hug þarna á Þingvöllum. Það þarf ekki mikla bréfaskriftir til. Þetta gæti breyst ef þetta frumvarp nær fram að ganga. Og loks, rétt í lokin, ætla ég að koma inn á það sem varðandi störf Þingvallanefndar. Ég sé nú engum ofsjónum yfir því, herra forseti, þó að Þingvallanefnd véli það endrum og eins, kannski 2 mánaða fresti, að neita forkaupsréttar á einhverjum bústöðum,
Málið er unnið upp í hendurnar á okkur af lögfræðingum og einfaldlega kynnum við okkur málið, fáum álit lögfræðingsins og tökum ákvörðun. Þetta er ekki stór mál. Þetta er 1,5 tíma á 2 vikna fresti. Þetta er ekki mikið vinna, þó að formaðurinn vissulega leggi meira mörkum heldur en við nefndarmennirnir hinnir. Þá tekur til máls hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Ég vil byrja á því að þakka hv. þingmönnum fyrir góða umræðu þetta mikilvæga mál. Ég held að það sé nú kannski í fyrsta lagi að draga það saman að hér eru allir sammála þeim markmiðum sem að koma fram með frumvarpinu og mikilvægi þess að styrkja stjórnun friðlýstra svæða á Íslandi og reyna að ná utan þann fjölbreytileika og einfalda frá því kerfi sem við erum í dag, þar sem við erum með 3 stofnanir að sinna þessum málum og reyna að koma því undir einn hatt og skipta skoðanir séu kannski nákvæmlega hvernig eigi að gera það, en þá eru allir sammála að þarna megi taka til. Hér hefur svolítið verið nefnt hvort að hér sé verið að teikna upp flókið kerfi og þá vil ég benda á það að ef við viljum hafa lýðræðislega og aukna aðkomu mismunandi aðila eins og sveitarstjórna, eins og umhverfisverndarsamtaka, útivistarsamtaka, ferðamálasamtaka og svo framvegis, að þá kallar það á kerfi sem að vissulega er flóknara heldur en að hafa dæmigerða ríkisstofnun sem stýrt er með valdboði að ofan, eða það sem á ensku heitir með leyfi forseta top down. Og það hefur verið aukinn vilji til þess hér heima og víða annars staðar að stýra stofnunum eins og þessum meira á valddreifðan hátt. Það er að segja það sem á ensku mætti kalla bottom up með leyfi forseta. Hér var spurt hvort að einkaaðilar ættu að reka þjóðgarð og friðlýst svæði. Sumir eru þeirra skoðunar að það gæti verið í einhverjum tilfellum skynsamlegt. Ég vil benda á að hér er náttúrulega ákveðin almannagæði að ræða sem að ég tel að fari betur á að sé stýrt af hinu opinbera. Hins vegar þegar kemur að því að byggja margvíslega starfsemi í kringum þjóðgarðana, þjónustu og atvinnutækifæri sem að hægt er að byggja á þeirri auðlind sem að náttúran og þjóðgarðar og friðlýst svæði eru, þá skapast þar gríðarlega mikil tækifæri eins og rannsóknir Háskóla Íslands hafa sýnt. Hvað varðar Þingvelli, þá heyri ég að það eru vissulega skiptar skoðanir það og það verður verðugt verkefni nefndarinnar að skoða það mál. En þar vil ég þó segja það að ég tel að líkt og ég ræddi hér í andsvari við hv. þingmann Líneik Önnu Sævarsdóttur að það megi skoða ákveðna einföldun þar sem við erum bæði með, eins og frumvarpið gerir ráð fyrir, þingvallanefnd og stjórn. Og ég tel að það sé sjálfsagt að skoða það mál. En svona, einnig vil ég segja Þingvelli að ég vil taka undir þau orð hv. þingmanns Álfheiðar Ingadóttur sólarlagsákvæði sumarbústaði sem ég held að væri verðugt fyrir nefndina að líta til. Aðeins til að koma inn á það sem að hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason nefndi hér áðan að það væri árátta að stofna nýjar stofnanir, þá vil ég benda hv. þingmanni á það að hér er verið að í dag erum við með 3 stofnanir sem að sinna þessum málum, en eftir þetta yrði ein stofnun að sinna akkúrat þessum málaflokki og stofnunum myndi fækka úr 3 í 2. Þá nefndi þingmaðurinn hv. líka að það væri tilhneiging að störf færðust til höfuðborgarinnar og ég vil nefna í því samhengi að 85% starfa þessara 3 stofnana sem að lýtur að náttúruvernd eru út á landi. Og ef við tökum Vatnajökulsþjóðgarð einan, þá eru 3 störf á höfuðborgarsvæðinu, þar að segja heilsársstörf og 20 út á landi.
Það ekki til sennilega þær stofnanir sem ekki eru allar út á landi, heldur eitthvað dreifðar, sem eru með meiri og betri dreifingu þegar kemur að starfsmönnum heldur en einmitt þær stofnanir sem eru að sinna náttúruvernd. Eðli málsins samkvæmt, vegna þess að náttúran á fleiri stöðum heldur en í höfuðborginni. Nú varðandi þær athugasemdir hv. þingmanns Karls Gauta Hjaltasonar að stofnanir sem heyri undir ráðherra séu skúffur í ráðuneytum, þá þekki ég ekki sjálfur til þess að stofnanir ríkisins heyri undir einhver aðra heldur en ráðherra, allavega svona að þeir séu nú yfirleitt efstir í stjórnfyrirkomulaginu. En það má þá en þingmaðurinn þyrfti að skýra það betur síðar ef ég á að skilja almennilega hvað hann sagði. En ég vil bara hér að lokum árétta að með þessu frumvarpi, með þessu fyrirkomulagi sem hér kynnt til sögunnar, verið að auka aðkomu heimamanna að stjórnun og stýringu allra friðlýstra svæða á landinu. Hér verið að vinna að því að styrkja starfsemina á þessum svæðum sem eru bæði fyrir og nýjum mögulegum svæðum og vil enda þetta á því að leggja áherslu á það að náttúran okkar sem þessi stóra auðlind, hvort sem við horfum til sjávarútvegsins eða ferðaþjónustunnar, í henni felast gríðarleg verðmæti fyrir þjóðarbúið, fyrir hinar dreifðu byggðir og þetta okkur sérstaklega mikilvægt og þess vegna, og ekki síst út af því, mikilvægt að utanumhald sé með skýra yfirsýn og stýrt að mínu mati af einni stofnun en með virkri og góðri aðkomu heimamanna og annarra hagsmunaaðila í hvívetna. Ég þakka þingmönnum kærlega fyrir umræðuna. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Tekið fyrir 17. dagskrármálið. Stjórnsýsla búvörumála, það stjórnarfrumvarp 781. mál á þingskjali 1241, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarp á þingskjali 1241, mál 781. Að ræða frumvarp til laga breytingu á ýmsum lagaákvæðum á sviði landbúnaðar, stjórnsýslu búvörumála og varðar flutning málefna Búnaðarstofu. Með frumvarpinu lagt til að ákveðin verkefni tengja stjórn búvöruframleiðslu og framkvæmd búvörusamninga færist frá Búnaðarstofu Matvælastofnunar til ráðuneytisins. Megintilgangur þess að efla stjórnsýslu og stefnumótun á sviði landbúnaðar og matvælamála. Þá munu breytingarnar að draga úr tvíverknaði sem sprottið hefur af framkvæmd greiðslna til bænda, gerð samninga og umfjöllun álitaefna á 2 stöðum. Umrædd verkefni eru þegar skýrt aðgreind frá öðrum verkefnum Matvælastofnunar og má segja að þau falli almennt ekki sérlega vel að kjarnaverkefnum stofnunarinnar sem eru matvælaeftirlit og eftirlit með heilbrigði og aðbúnaði dýra. Líkt og áður segir varða þau verkefni sem lagt til að flutt verði til ráðuneytisins stjórn búvöruframleiðslu í landinu og framkvæmd búvörusamninganna. Til þessa telst meðal annars skráning greiðslumarks, lögbýla, framkvæmd beingreiðsla, söfnun hagtalna búvöruframleiðslu og eftirlit með ásetningu búfjár. Fjallað verkefni þessi í lögum búfjárhald, búnaðarlögum, búvörulögum og lögum Matvælastofnun. Með frumvarpi þessu eru því lagðar til breytingar á framangreindu lagabálkum til að unnt sé að flytja umrædd verkefni til ráðuneytisins. Þá gert ráð fyrir að starfsmenn Búnaðarstofu Matvælastofnunar sem sinna þessum verkefnum verði starfsmenn ráðuneytisins verði frumvarpið að lögum. Hvað varðar áhrif á fjárhag ríkissjóðs þá rétt að líta til þess að verkefni Búnaðarstofu eru verkefni sem flutt voru frá Bændasamtökum Íslands til Matvælastofnunar árið 2016. Umfang þeirra verkefna og fjármögnun liggur því nokkuð vel fyrir og verði frumvarpið að lögum mun það ekki hafa áhrif á afkomu ríkissjóðs. Hins vegar mun útgjaldarammi Matvælastofnunar á málefnasviði 12 lækka 114,5 milljónir króna og á móti mun útgjaldarammi ráðuneytisins hækka sömu fjárhæð. Virðulegi forseti, með því að koma þessum stjórnsýsluverkefnum á einn stað undir einnis yfirstjórn horft til þess að auka möguleika á forgangsröðun verkefna og þróa stjórnsýsluna með skilvirkari hætti. Ég hef nú gert grein fyrir helstu atriðum frumvarpsins og að lokinni þessari umræðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til 2. umræðu og hæstvirtrar atvinnuveganefndar.
Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, meðferð einkamála og fleira, stjórnarfrumvarp, 783. mál, þingskjal 1243, 1. umræða. Til máls tekur staðgengill dómsmálaráðherra, hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti. Ég mæli fyrir frumvarpi um breytingu á lögum um meðferð einkamála og lögum um meðferð sakamála. Þá eru jafnframt lagðar til breytingar á lögum um aukatekjur ríkissjóðs, barnaverndarlögum, lögum um nálgunarbann og brottvísun af heimili og lögum um dómstóla. Frumvarpið er samið í dómsmálaráðuneytinu að höfðu samráði við réttarfarsnefnd. Bæði dómsmálaráðuneytinu og réttarfarsnefnd hafa borist ábendingar meðal annars frá Landsrétti, Hæstarétti og ríkissaksóknara ýmis atriði sem reynslan hefur leitt í ljós að betur megi fara í hinu nýja regluverki um málsmeðferð fyrir þessum dómstólum, auk annarra atriða sem ekki tengjast nýlegum breytingum á dómstólum og réttarfari. Ekki er að ræða atriði sem hafa hamlað málsmeðferð fyrir þessum dómstólum heldur frekar þætti í málsmeðferðinni sem þarfnast frekari útfærslu eða samræmingar milli dómstiga og milli einkamála réttarfars og sakamála réttarfars. Markmið þeirra breytinga sem lagðar eru til með þessu frumvarpi er því fyrst og fremst að skýra, samræma og einfalda lagaákvæði sem fjalla um málsmeðferð fyrir dómstólum. Frumvarpið felur jöfnum höndum í sér breytingar á lögum um meðferð einkamála og lögum um meðferð sakamála og í nokkrum tilvikum er að ræða samsvarandi breytingar á báðum lagabálkum, þannig í raun er að ræða færri efnisbreytingar en fjöldi greina í frumvarpinu bendir til. Þá eru lagðar til nokkrar breytingar á lögum um dómstóla og öðrum lögum sem fyrir segir. Veigamestu atriði frumvarpsins eru eftirfarandi. Í fyrsta lagi eru lagðar til breytingar á ákvæðum um upptökur og miðlun upplýsinga úr þinghaldi en samkvæmt gildandi lögum er óheimilt að hljóðrita eða taka myndir í þinghaldi án þess að dómari veiti til þess undanþágu. Breytingin felst í því að óheimilt verði að streyma hljóði eða mynd úr þinghaldi eða senda þaðan samtíma endursögn af skýrslutökum en dómari geti þó veitt undanþágu frá þessu. Þá verði óheimilt að birta slíkar upptökur sem gerðar hafa verið án leyfis dómara og að viðlögðum sektum nema þyngri refsing liggi við eftir öðrum lögum. Sama gildi um hljóð- og myndupptökur af munnlegum framburði sem dómstóll annast. Þessari breytingu er fyrst og fremst ætlað að treysta réttaröryggi en í réttarfarslöggjöf er kveðið á um þá mikilvægu reglu að hvert vitni skuli að jafnaði prófa sér án þess að önnur vitni hlýði á. Þessari reglu er ætlað að tryggja að framburður vitnis í dómsmáli mengist ekki af framburði annarra vitna sem þegar hafa gefið skýrslu þannig að áhrif geti haft á niðurstöðu dómsmáls. Þessi varúðarregla hefur augljóslega engin áhrif ef vitni geta fylgst með skýrslugjöf annarra vitna í beinni útsendingu utan dómsals. Ástæða þess að nauðsynlegt þykir að víkka gildandi banns er jafnframt tilkoma ýmiss konar nýrrar fjarskiptatækni sem gerir þeim sem viðstaddir eru þinghöld mögulegt að senda út til smærri eða stærri hóps manna það sem fram fer í dómsal. Í öðru lagi er lögð til sú breyting að málsaðilar fái einungis afhent afrit af hljóðupptökum af munnlegum framburði en ekki afrit af bæði hljóð- og myndupptökum. Aftur á móti verði málsaðilum leyfilegt að horfa á myndupptökur í húsakynnum dómstóls. Gerður er greinamunur á hljóð- og myndupptökum að þessu leyti vegna hættu á því að myndupptökur af skýrslutökum fyrir dómi verði komið á netið. Myndskeið af munnlegum framburði er að öllu jöfnu mun áhrifameira en hljóðupptaka eða endurrit af framburði og almennt þungbærara fyrir þann sem framburðinn gaf ef myndupptaka af framburðinum kemur fyrir sjónir almennings á netinu. Hætta á að slík myndskeið rati á netið getur orðið til að hafa áhrif á framburð vitna og ógna þar með réttaröryggi. Ráðgert er í frumvarpinu að dómstólasýslan setji nánari reglur um afhendingu afrita af hljóðupptökum og aðgang að myndupptökum. Þessi breyting felur ekki í sér takmörkun á meginreglunum um opinbera málsmeðferð þar sem hún felur ekki í sér neina hindrun á aðgengi almennings að þinghöldum eða endurriti af framburði fyrir héraðsdómi. Breytingun er fyrst og fremst ætlað að vernda hagsmuni þeirra sem gefa munnlega skýrslu og tryggja réttaröryggi málsaðila. Í þriðja lagi er lagt til að skýrt verði kveðið á um það í lögum að úrskurðir Landsréttar að staðfesta niðurstöðu héraðsdóms um frávísun sé ekki kæranlegir til Hæstaréttar.
Þessi breytingartillaga í samræmi við dómaframkvæmd Hæstaréttar en rétt þykir að kveða skýrt á þetta atriði í lögum. Í 4. lagi er lagt til að Landsréttur og Hæstiréttur geti kveðið upp dóm eða úrskurð í kærumálum, hvort heldur í einkamáli eða sakamáli, þegar greinargerð varnaraðila hefur borist, jafnvel þótt hann hafi ekki nýtt til þess allan lögbundinn frest. Breytingin er til þess fallin að stytta málsmeðferðartíma í kærumálum þegar varnaraðili nýtir ekki frest sinn að fullu. Í 5. lagi er lagt til að í stað þess að fastsetja með lögum að héraðsdómur afhendi Landsrétti gögn kærumála í sakamálum í fjórriti, þá afhendi héraðsdómur gögnin á því formi eða í þeim fjölda eintaka sem Landsréttur ákveður. Með þessu lögð til einföld breyting á meðferð kærumála í sakamálum fyrir Landsrétti sem felur í sér skref í átt að rafrænni málsmeðferð. Með því að gera ákvæðið hlutlaust gagnvart sendingarmáta á þennan hátt getur Landsréttur ákveðið að héraðsdómur sendi gögn kærumáls rafrænt, að því gefnu að öryggi gagnasendinganna sé tryggt að mati réttarins. Í 6. lagi er lagt til að kæra til Hæstaréttar og ósk kæruleyfi í einkamálum verði eftirleiðis sett fram í einu og sama skjalinu þar sem það á við. Er þessu ætlað að einfalda málsmeðferð í kærumálum fyrir Hæstarétti. Í 7. lagi er lagt til að við áfrýjun til Landsréttar þurfi ekki lengur að greina frá því í áfrýjunarstefnu hverja áfrýjandi hyggst leiða fyrir dóm til skýrslugjafar atvik máls og í hvaða skyni það skuli gert. Áfrýjunarfrestur er nú 4 vikur. Reynslan hefur sýnt að við útgáfu áfrýjunarstefnu hefur lögmaður áfrýjanda tæpast haft nægilegt ráðrúm til að leggja grunn að málatilbúnaði sínum hvað varðar endurskoðun á sönnun. Þar sem gert er ráð fyrir að greinagerð áfrýjanda sé lögð fram við þingfestingu og frestu stefndu til að skila greinagerð byrjar þá fyrst að líða er þessi breyting ekki til þess fallin að valda stefnda óhagræði við varnir fyrir Landsrétti. Hagkvæmt virðist því að fella brott lagaáskilnað að upplýsingar þá sem áfrýjandi vill að komi fyrir dóm komi fram í áfrýjunarstefnu. Í 8. lagi er skýrt að verði tekið fram í lögum að Hæstarétti sé heimilt að takmarka áfrýjunarleyfi hvort heldur er í einkamáli eða sakamáli við tiltekin atriði máls. Þessi breyting er í samræmi við dómaframkvæmd Hæstaréttar en rétt er að taka af allan vafa þetta atriði í lögum. Í 9. lagi er lagðar til breytingar á fyrirkomulagi gæsluvarðhalds þannig að ef ákærði situr í gæsluvarðhaldi þegar héraðsdómur eða dómur Landsréttar óskilorðsbundna fangelsisrefsingu er kveðinn upp og gæsluvarðhaldinu hefur verið markaður tími fram yfir dómsuppsögudag, þá ljúki því ekki sjálfkrafa við dómsuppsöguna nema dómfelldi lýsi því yfir að hann uni dómi. Standi svo á að ákærði dæmdur til óskilorðsbundinnar fangelsisvistar og hann unir ekki dómi verður ekki þörf á að færa hann þegar í stað fyrir héraðsdómara og krefjast áframhaldandi gæsluvarðhalds heldur varir það áfram þar til upphaflegum tímafresti náð. Eftir sem áður verður ákvörðun framlengingu gæsluvarðhalds á meðan á áfrýjunarfresti eða meðferð máls fyrir æðri dómi stendur einungis tekin af dómara. Ákvæðinu er ætlað að koma í veg fyrir að sú staða skapist eftir uppkvaðningu fangelsisdóma vegna alvarlegra brota sem geta sætt áfrýjun að óvissa verði heimild fyrir áframhaldandi gæsluvarðhaldi dómfellda að þeim tíma sem það var upphaflega markað fyrir dómi. Í 10. lagi er lagt til að vitnum í sakamálum verði einungis gert að greina frá nafni sín og kennitölu en ekki heimili líkt og nú gildir. Þá er lagt til að lögreglumönnum verði einungis skylt að greina frá lögreglunúmeri sínu. Sú breyting miðar að því að vernda lögreglumenn sem oft þurfa að koma fyrir dóm starfa sinna vegna fyrir mögulegu ónæði og jafnvel ógn við öryggi þeirra og fjölskylda þeirra. Í 11. lagi er lagt til að gjald verði tekið fyrir kæru til Hæstaréttar þegar beina kæruheimild til Hæstaréttar er að ræða. Í þeim tilvikum sem lög mæla fyrir að óskað þurfi eftir leyfi Hæstaréttar til kæru verði greitt fyrir beiðni kæruleyfi hvort sem kæruleyfi er veitt eður ei. Ekki þurfa aftur á móti að greiða viðbótargjald fyrir kæru verði leyfið veitt. Þá er jafnframt lagt til að tekið verði gjald fyrir að leggja fram beiðni leyfi Hæstaréttar til áfrýjunar einkamáls hvort sem slíkt leyfi verður veitt eður ei. Sé beiðni áfrýjunarleyfi samþykkt verður á hinn bóginn að greiða viðbótargjald fyrir útgáfu áfrýjunarstefnu og loks í 12. lagi vil ég taka fram er lagt til að skylt verði að kveðja til meðdómsmann eða meðdómsmenn í málum sem rekin eru samkvæmt 54. grein barnaverndarlaga fjölda þeirra og kvaðningu fari aftur á móti eftir almennum reglum meðferð einkamála. Þá er í 13. lagi lagt til að dómstólasýslunni verði falið að setja samræmdar reglur birtingu dóma og úrskurða allra dómstiganna 3.
Samkvæmt gildandi lögum ná reglur dómstólasýslunnar einungis til birtingar héraðsdóma en birtingu dómsúrlausna Landsréttar og Hæstaréttar fer eftir ákvörðun þessara dómstóla að höfðu samráði við dómstólasýsluna. Áréttað að í þessu felast engar frekari efnislega breytingar á gildandi reglum laga dómstóla birtingu eða birtingarhátt dóma, svo sem hvaða dómar og úrskurðir skuli birtir, nafnleynd aðila og svo framvegis. Þá hefur frumvarpið að geyma nokkrar smærri lagfæringar og orðalagi einstakra ákvæða og tilvísunum á milli lagaákvæða sem þó þykir nauðsynlega til að tryggja nægilega skýrleika ákvæðanna en ekki nauðsynlegt að rekja þær hér frekar. Hæstv. forseti, ég hef nú gert grein fyrir helstu atriðum þessa frumvarps og legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar og 2. umræðu. Til máls tekur Kolbeinn Óttarsson Proppé, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Forseti, ég ætla að gera hér örstuttar athugasemdir. Ég ákvað að fara ekki hér í andsvör við hæstv. ráðherra sem hann er nú ekki skrifaður fyrir þessu frumvarpi þó hann hafi mælt hér fyrir því. En ég ætla að gera hér athugasemdir við tvennt. Eitt og bæði er í 2. greininni. Mér finnst, forseti, að með þessu ákvæði að óheimilt sé öðrum en dómstólum að hljóðrita eða taka myndir í þinghaldi, en dómari geti síðan veitt undanþágu frá banni við öllu framangreindu ef sérstaklega standi á. Mér finnst þarna verið að snúa hlutunum á haus. Að mínu viti á þetta að vera heimilt, það á að vera hin almenna regla, en síðan geti dómari haft lokað þinghald eða bannað myndatöku eða hljóðritun ef þurfa þykir. Ég vil með öðrum orðum snúa þessu við og beini því til hv. nefndar sem að tekur þetta mál að sér til meðferðar. Eins vil ég beina því til hv. nefndar að huga að því hvað það þýði að óheimilt sé að senda samtíma endursögn af skýrslutökum og hvort að þetta muni hafa áhrif á fréttaflutning eins og hún tíðkast í dag úr dómsmálum. Og ef svo og það þrengt að fréttaflutningi frá dómsmálum með þessu frumvarpi, þá það eitthvað sem þarf virkilega að setjast yfir og skoða, því að það andstætt því sem við viljum sjá. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu, allsherjar- og menntamálanefndar, ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármálið, félög til almannaheilla, stjórnarfrumvarp, 785. mál á þingskjali 1245, 1. umræða. Til máls tekur staðgengill ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, Kristján Þór Júlíusson. Hæstv. forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga félög til almannaheilla á þingskjali 1245. Þetta er mál númer 785. Með frumvarpinu lagt til að sett verði lög félög til almannaheilla. Markmiðið með lagasetningunni að skjóta traustari stoðum undir frjáls félagasamtök sem geta talist almannaheillasamtök. Vinna við frumvarpsgerðina á rætur að rekja til frumkvæðis almannaheilla, samtaka þriðja geirans og undirbúningsstarfs á vegum félags- og tryggingamálaráðuneytisins og síðar atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins. Frumvarpið byggir á eldra frumvarpi sem lagt var fram á 145. löggjafarþingi af þáverandi iðnaðar- og viðskiptaráðherra en það frumvarp náði ekki fram að ganga. Gerðar hafa verið nokkrar breytingar á frumvarpinu frá fyrri framlagningu til einföldunar í samráði við almannaheill og fleiri aðila. Eins og fyrr segir með frumvarpinu lagt til að sett verði heildarlög félög til almannaheilla, það félög sem samkvæmt samþykktum sínum eru stofnuð til eflingar ákveðnum skýrt afmörkuðum málefnum til almannaheilla en ekki komið á fót í ágóðaskyni fyrir félagsmenn. Hér átt við svonefnd hugsjónafélög sem stofnuð eru til mannræktar eða styrktar á einhverju sviði og beinast að ákveðnum einstaklingum sem uppfylla ákveðin skilyrði eða málefni sem nánar skilgreind í samþykktum félagsins. Málefni verður að vera talið til einhverra þjóðþrifa, svo sem íþrótta- og mannræktarfélög, styrktarfélög, sjúklinga, björgunar- og hjálparfélög, neytendafélög og menningarfélög. Þannig yrði þetta félagaform valið ef þátttaka margra æskileg,
Önnur félagaform geta verið æskileg séu fjármunir þegar fyrir hendi og til stendur að stýra þeim til hagsbóta fyrir ákveðið málefni, samanber sjóði og stofnanir samkvæmt staðfestri skipulagsskrá í samræmi við lög nr. 19 frá árinu 1988 og sjálfseignarstofnanir sem stunda atvinnurekstur eftir lögum nr. 33 frá árinu 1999. Samkvæmt frumvarpinu er lagt til að félög til almannaheilla verði skráð í almannaheillafélagaskrá sem ríkisskattstjóri starfrækir en að skráin verði hluti af fyrirtækjaskrá. Lagt er til að skráning í almannaheillafélagaskrá verði valkvæð en þó geti opinberir aðilar gert það að skilyrði fyrir styrkjum, rekstrarsamningum og opinberum leyfum til félaga til almannaheilla að þau séu skráð í almannaheillafélagaskrá. Hugsunin að baki ákvæðinu er sú að eðlilegt sé að ríkið, sveitarfélög, opinberar stofnanir og fyrirtæki í opinberri eigu geti gert það að skilyrði að almenn félagasamtök sem sækjast eftir fyrirgreiðslu hins opinbera uppfylli einhver lágmarksskilyrði uppbyggingu og sýnileika svo hafa megi eftirlit með því hvert fjármunir hins opinbera fara og aðrir styrktaraðilar slíkra félagasamtaka geti jafnframt gert sér grein fyrir því hvað þeir eru að styrkja og hverjir bera ábyrgð á styrktri framkvæmd. Það skal þó skýrt tekið fram að hér er að ræða heimild fyrir opinbera aðila að gera kröfu að félag sé skráð í almannaheillafélagaskrá en ekki skyldu. Í frumvarpinu er að finna ákvæði stofnun félags til almannaheilla, meginefni samþykktar slíks félags sem og ákvæði félagsaðild svo sem félagsmenn, inngöngu, úrsögn og brottvísun úr félagi. Einnig er í frumvarpinu að finna ákvæði hvernig ákvarðanatöku skuli háttað, almenna félagsfundi, hvaða málefni skuli taka á dagskrá aðalfundar og aðalfundarboð. Í frumvarpinu er enn fremur að finna ákvæði stjórn félags, hlutverk hennar og ákvarðanir á stjórnarfundum. Einnig er að finna ákvæði ráðningu framkvæmdastjóra og hlutverk hans sem og hæfi stjórnarmanna og framkvæmdastjóra. Stjórnarmenn og framkvæmdastjóri skulu vera lögráða og skulu þeir hafa forræði á búi sínu. Í frumvarpinu er kveðið á að félag skuli kjósa einn eða fleiri endurskoðunarfyrirtæki og skoðunarmann eða skoðunarmann úr hópi félagsmanna til að yfirfara ársreikning. Þá er kveðið á að eigi síðar en mánuði eftir samþykkt ársreiknings skuli ársreikningur birtur á vef félagsins eða opinberlega með sambærilegum hætti. Í frumvarpinu er að finna ákvæði slit félags, afskráningu til dæmis þegar félag er hætt störfum og slit félags með dómi. Þá er að finna ákvæði skráningu í almannaheillafélagaskrá en skráningin er eins og fyrr segir valkvæð. Í kafla skráningu félaga til almannaheilla er að finna ákvæði hvaða atriði skuli skrá og hvaða fylgiskjöl þurfa að fylgja með tilkynningu skráningu. Lagt er til að félög til almannaheilla noti skammstöfuna FTA og að eingöngu félögum til almannaheilla sem skráð eru í almannaheillafélagaskrá verði heimilt skylt að nota skammstöfunina í heiti sínu. Þá er í frumvarpinu að finna ákvæði viðurlög en meðal annars er að ræða ákvæði lúta að því að aðili skýri vísvitandi rangt eða villandi frá högum félags eða öðru sem það varðar í opinberri auglýsingu eða tilkynningu, skýrslum, ársreikningi eða yfirlýsingu til aðalfundar eða forráðamanna félags eða tilkynningu til almannaheillafélagaskrár. Að lokum er í frumvarpinu að finna bráðabirgðaákvæði þar sem lagt er til að almenn félagasamtök sem skráð eru í fyrirtækjaskrá við gildistöku laganna geti að uppfylltum skilyrðum þeirra farið fram á að breyta skráningu sinni í félög til almannaheilla sem skráð eru í almannaheillafélagaskrá. Lagt er til að lögin taki gildi 1. janúar 2020. Með því er bæði þeim félögum sem hyggjast óska eftir skráningu í almannaheillafélagaskrá gefið svigrúm til að undirbúa breytinguna sem og ríkisskattstjóra að gera þær breytingar sem þarf að gera hjá stofnuninni. Verði frumvarpið óbreytt að lögum verði það fjárhagsáhrif af afkomu ríkissjóðs engin. Frumvarpið hefur ekki í för með sér auknar tekjur fyrir ríkissjóð og þegar hefur verið gert ráð fyrir kostnaði við samþykkt þess innan núgildandi útgjaldaramma atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins. Hæstv. forseti, ég tel að hér sé á ferðinni þýðingarmikið frumvarp sem miðar að því að skjóta traustari stoðum undir frjáls félagasamtök sem geta talist almannaheillasamtök. Að lokinni þessar umræðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar til umfjöllunar. Til máls tekur Guðjón S. Brjánsson, hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir það að kynna okkur þetta frumvarp til fyrstu umræðu. Hér er á ferðinni frumvarp sem í
sem á ærið erindi við samfélagið og efni þess mun eiga sér anga vítt og breitt þjóðfélagið allt. Ef það verður að lögum þá mun það geta haft áhrif á samfélagsgerð framtíðarinnar með ýmsu móti. Tilurð þessa frumvarps má rekja til vinnu sem hófst undir handleiðslu þáverandi félags- og heilbrigðisráðherra Guðbjarts Heitins Hannessonar og skýrslu starfshóps sem skilaði af sér verkefni haustið 2010. Starfshópur sem skipaður var fólki með víðtæka þekkingu innan og utan ráðuneytis og skilaði sem sagt af sér ágætri niðurstöðu. Starfinu sem hófst þannig í félags- og tryggingamálaráðuneytinu var síðan haldið áfram í efnahags- og viðskiptaráðuneytinu og síðar í atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytinu. Frumvarp til laga félagasamtök til almannaheilla var svo lagt fyrir Alþingi á 145. löggjafarþinginu 2015–16 af þáverandi iðnaðar- og viðskiptaráðherra. Ekki tókst þó að ljúka afgreiðslu frumvarpsins á því þingi en það fór í umsagnarferli og hlaut ágætar undirtektir. Þetta frumvarp hefur því átt sér langan aðdraganda og hafa regnhlífarsamtök almannaheillasamtaka, Almannaheill, samtök þriðja geirans, því vissulega þetta þriðji geirinn svokallaði. Þessi samtök hafa beitt sér af einurð fyrir málinu allt frá árinu 2008. Eftir áskorun frá samtökunum skipaði sem sé velferðarráðherra eða heilbrigðisráðherra þáverandi sem fór með málefni félagasamtaka á þeim tíma nefnd til að skoða nauðsyn þess að setja lög og það var hlutverk þessa starfshóps. Þetta frumvarp hefur nú gengið í endurnýjun lífdaga með nokkrum breytingum til einföldunar eins og það heitir í greinargerð með frumvarpinu og heitir eins og það heitir í greinargerðinni og heitir nú frumvarp til laga félög til almannaheilla. Lög númer 33/1990 sjálfseignarstofnanir sem stunda atvinnurekstur eru ekki sinn hluti af þessu frumvarpi, ekki heldur lögin sjóði sem starfa samkvæmt skipulagsskrá, lög númer 1998, að minnsta kosti ekki fyrst sinn. Þá var það niðurstaða nefndarinnar sem vann þetta frumvarp að skattaumhverfi félagasamtaka til almannaheilla ætti að ráðast af skattalögum sem eins og annarra félagaforma, sjálfseignarstofnana og sjóða. En það fjallað í greinargerð að það sé hugsanlega ástæða til þess að í framhaldinu að huga því að samningur nýrra skattalaga ákvæða varðandi skatt af aðföngum, arfi og gjafafé og að þessu leyti gengur lagafrumvarpið skammt en til ugglaust til mikilla bóta og styrkir þetta rekstrarform eða félagaform í sessi. Lög þessi gilda sem sagt félög sem skráð eru í almannaheillafélagaskrá ríkisskattstjóra og sem stofnað til eða starfrækt eru í þeim tilgangi að efla afmörkuð málefni til almannaheilla samkvæmt skilgreinum og formlegum samþykktum eins og hæstv. Ráðherra kom inn á í sinni framsögu og þessi lög gilda ekki félög sem komið eru á fót í ágóðaskyni fyrir félagsmenn. Virðulegur forseti, almannaheillasamtök í landinu hafa lengi óskað eftir því að settur verði vel skilgreindur lagarammi utan starfsemina og telja hann mikilvægan til að efla traust á starfsemi almannaheillasamtaka í landinu og að stuðla að góðum starfsháttum innan slíkra samtaka. Það þurfi að skilgreina betur eftirlit og gegnsæi í starfi samtakanna. Í raun óska þessi félagasamtök sem mörg gegna mjög mikilvægu hlutverki í samfélaginu eftir traustu lagaumhverfi til að starfa eftir, líkt og til dæmis sjálfseignarstofnanir og einkahlutafélög hafa nú þegar. En hvað erum við að ræða þegar við tölum almannaheillasamtök? Hvaða fyrirbæri þetta í samfélaginu?
og í þeim skilningi sem við fjöllum það. Við eigum þau fjölmörg og þau gegna veigamiklu hlutverki í samfélagsþjónustu og hafa gert í áratugi lengur en lýðveldissöguna og án þeirra getum við ekki verið og án þeirra eigum við ekki að vera og við værum snöggtum fátækari ef að þeirra nyti ekki við. Ég nefni dæmi almannaheillasamtök sem eru SIBS, það er hægt að nefna Rauða kross Íslands, Landsbjörg, allt eru þetta almannaheillasamtök sem myndu að öllum líkindum og samkvæmt skilningi þess sem hér stendur myndu falla undir þessi lög félagasamtök eða félög til almannaheilla. Almannaheillasamtökum nefnilega eðli málsins samkvæmt í öllu sínu starfi nauðsynlegt að efla traust meðal almennings á starfsemi sinni. Hinu opinbera sem oft gerir samninga við almannaheillasamtök ýmis verkefni og nefna má samfélagslega þjónustu af ýmsu tagi, í öldrunarþjónustu og fleiri þáttum, ætti því að vera hagur af því að rekstrarform hjá slíkum samstarfsaðilum sé traust og ljóst liggi fyrir hverjar skyldur þeirra og hlutverk er. Sérhvert áfall eða misfelli sem á sér stað innan slíkra samtaka, óljósir þættir, ógreinileg mörk og eftir við ógreinileg skil á opinberum gögnum eins og reglulega kannski verður að frétta efni í fjölmiðlum, lendir að hluta til á öðrum almannaheillasamtökum og reyndar líka oft á opinberum aðilum. Á meðan lagaramminn utan þennan rekstur ekki vel skilgreindur eins og markmiðið með þessu lagafrumvarpi sem hæstv. Ráðherra hefur nú mælt hér fyrir. Tilgangurinn annars vegar að gera rekstrarumhverfi almannaheillasamtaka á Íslandi eins og best þekkist í löndunum í kringum okkur, bæði að því varðar skattheimtu af starfi almannaheillasamtaka og skattafrádrátt til handa fyrirtækjum og einstaklingum sem styðja við starf þeirra. Hins vegar tilgangur laganna líka að skapa meiri tiltrú á almannaheillasamtökum og efla þeirra störf því það engin efi á því að við þurfum á því að halda í náinni framtíð að setja í farveg öfluga virkni almannaheillasamtaka. Því að það ekki fyrirsjáanlegt að hið opinbera geti annast og tekið á sig allar þær skyldur og öll þau verkefni sem við þurfum sameiginlega að takast á við. Með því að setja skilyrði í lög fyrir því að slík félög geti notið ýmissa réttinda og borið skyldur leitast við að tryggja almenningi að félög og félagasamtök sem njóta stuðnings eða fyrirgreiðslu séu traustsins verð. Slík lög yrðu því til mikilla bóta fyrir þriðja geirann og samfélagið allt. Eins og tæpt hefur verið þá á hið opinbera í samstarfi við almannaheillasamtök í nokkrum mæli. Mér dettur í hug að nefna eitt dæmi mjög fyrirmyndar samstarf hins opinbera við almannaheillasamtök og það samstarf Rauða kross Íslands starfrækslu á sviði sjúkraflutninga, sjúkrabifreiða. Nú bregður svo við að þetta samstarf hefur verið við lýði með ágætum í nærri heila öld. Gott samstarf sem hafið var fyrir atbeina áhuga fólks vítt og breitt landið hefur þróast í takt við tíðarandann og takt við tímana og samstarfið hefur gengið vel. Rauði kross Íslands eru almannaheillasamtök
Þau eru starfrækt án hagnaðarsjónarmiða. Þau geta auðvitað ekki starfrækt sjúkrabíla án þess að hafa því einhverjar tekjur til þess að mæta kostnaði. En nú bregður svo við að ráðuneytið hefur kosið að ljúka þessu samstarfi og leggja upp í leiðangur og einhverja ferð án fyrirheits og óskýr svör fást það hver ástæðan sé. Það er ekki kostnaður, það er ekki fagleg atriði, það er einhver önnur atriði og það er auðvitað óttast það að þetta muni leiða sér mikinn kostnað, aukinn kostnað, ef að þessi þjónusta hafnar hjá opinberum aðilum eða einkaaðilum þess vegna og spurningunni er enn ósvarað hvernig verður fyrirkomulagið. Þetta er eitt lítið dæmi mjög farsælt samstarf almannaheillasamtaka við hið opinbera og þarna vil ég og minn ágæti flokkur Samfylkingin, við sjáum fyrir okkur svona myndir þar sem að almannaheillasamtök koma til móts við samfélagið, takast á við verkefni öllum til góða, ekki til þess að hafa af því mikið fé. Virðulegur forseti, með þessu frumvarpi er auðvitað ekki stefnt að því að setja reglur öll frjáls félög eins og hæstv. Ráðherra tæpt á, heldur einungis hin skilgreindu almannaheillasamtök líkt og gert hefur verið í Finnlandi, en Finnland hefur verið helsta fyrirmynd okkar að þessu leyti og það er vel. En að öðru leyti eigum við að sníða þetta að þeim aðstæðum sem ríkja á Íslandi og sýna frjálslyndi og framsýni, því eins og ég hef tæpt á þá er hlutverk þriðja geirans vaxandi og við verðum að taka afstöðu til þess hvaða verkefni hið opinbera ætlar að annast sjálft og hvaða verkefni getum við afhent almannaheillasamtökum sem dæmi Rauða krossi Íslands, eins og ég nefndi. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið, skráning raunverulegra eigenda, stjórnarfrumvarp, 794. mál, þingskjal 1255, 1. umræða. Til máls tekur staðgengill ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, Kristján Þór Júlíusson. Hæstv. forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga skráningu raunverulegra eigenda á þingskjali 1255. Þetta er mál númer 794. Með frumvarpinu er lagt til að sett verði lög skráningu raunverulegra eigenda lögaðila og fjárvörslusjóða og sambærilegra aðila. Einnig eru lagðar til breytingar á lögum fyrirtækjaskrá númer 17 frá árinu 2003 og lögum greiðsluþjónustu númer 120 frá árinu 2011. Meginmarkmið með lagasetningunni er að tryggja að ávallt séu til staðar réttar og áreiðanlegar upplýsingar raunverulega eigendur svo unnt sé að greina og koma í veg fyrir peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Tilefni frumvarpsins er innleiðing á ákvæðum 30. og 31. greina tilskipunar Evrópuþingsins og ráðsins frá árinu 2015 nr. 849 frá 20. maí 2015 ráðstöfanir gegn því að fjármálakerfi sé notað til peningaþvættis eða til fjármögnunar hryðjuverkastarfsemi sem og viðbrögð við athugasemdum alþjóðlegs vinnuhóps aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Enska heitið er Financial Action Task Force, skammstafað FATF. Í niðurstöðum úr úttekt FATF á árinu 2017 stöðu mála á Íslandi voru gerðar athugasemdir varða aðgang tilkynningarskyldra aðila að upplýsingum raunverulega eigendur viðskiptamanna sinna. Með innleiðingu á framangreindum ákvæðum tilskipunar ESB sem áður var getið nr. 849 frá árinu 2050 komið til móts við þessar athugasemdir FATF.
Í skýrslu FATF voru einnig gerðar athugasemdir við heimildir ríkisskattstjóra til að beita viðurlögum vegna brota á lögum fyrirtækjaskrá nr. 17 frá árinu 2003 sem og við framfylgni Íslands við tilmæli FATF peninga- og verðmætasendingar þjónustu. Eru því í frumvarpinu einnig lagðar til breytingar á lögum fyrirtækjaskrá og lögum greiðsluþjónustu nr. 120 frá árinu 2011. Með frumvarpinu einnig lagt til að tekið verði efnislega upp í íslenska rétt þau ákvæði tilskipunar Evrópuþingsins og ráðsins nr. 843 frá árinu 2018 sem breyta ákvæðum 30. og 31. grein tilskipunar ESB frá nr. 849 frá 2015 en tilskipunin nr. 843 frá árinu 2018 hefur ekki verið tekin upp í EES-samninginn. Rétt að geta þess í lok síðasta árs voru sett ný heildarlög aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Þetta eru lög nr. 140 2018 en með lögunum voru annars vegar innleidd ákvæði tilskipunar ESB nr. 849 frá 2015 utan ákvæða 30. og 31. greinar raunverulega eigendur og hins vegar brugðist við stærstum hluta athugasemda FATF. Í frumvarpi því sem hér er lagt fram er lagt til að þeim aðilum sem falla undir gildissvið frumvarpsins samanber 2. grein, til dæmis hlutafélögum, einkahlutafélögum, skráðum trúfélögum, lífeyrissjóðum, sparisjóðum og fleiri aðilum er gert skylt að skrá upplýsingar raunverulega eigendur sínar eins og þeir eru skilgreindir í lögum aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Þau eru númer 140 frá árinu 2018 en með raunverulegum eiganda er átt við einstakling, einn eða fleiri sem í raun á starfsemina eða stýri þeim viðskiptamanni, lögaðila eða einstaklingi í hvers nafni viðskipti eða starfseminni stundu eða framkvæmd. Þegar lögaðila er að ræða telst raunverulegur eigandi vera einstaklingur eða einstaklingar sem í raun eiga eða stjórna lögaðila í gegnum beina eða óbeina eignaraðild að meira en 25% hlut í lögaðilanum, ráða yfir meira en 25% atkvæðisréttar eða teljast á annan hátt hafa yfirráð yfir lögaðila. Undanskildir eru lögaðilar sem skráðir eru á skipulegum markaði ef ekki er mögulegt að finna raunverulegan eiganda, til dæmis vegna svo dreifðs eignarhalds að engir einstaklingar eiga eða stýra viðskiptamanni í skilningi laganna eða ef vafi leikur á eignarhaldið. Þá skal sá einstaklingur einn eða fleiri sem stjórnar starfsemi lögaðilans teljast raunverulegur eigandi. Þannig væri í tilviki sjálfseignarstofnana stjórn stofnunarinnar skráð sem raunverulegur eigandi og það sama á við ef vafi leikur á eignarhaldið. Í tilviki fjárvörslusjóða og sambærilegra aðila telst raunverulegur eigandi vera fjárvörsluaðili, stofnaðili, ábyrgðaraðili ef við á, rétthafi, einn eða fleiri, ef rétthafi hefur ekki verið tilgreindur telst rétthafi vera hvers á einstaklingur eða hópur einstaklinga sem mun njóta ávinnings á stofnun fjárvörslusjóðs eða sambærilegs aðila og aðrir einstaklinga sem hafa yfirráð með beinum eða óbeinum hætti yfir fjárvörslusjóði eða sambærilegum aðila. Í frumvarpinu lagt til að lögaðilum verði skylt að skrá upplýsingar nafn raunverulegs eiganda, lögheimili, kennitölu eða fæðingardag, ríkisfang, eignarhlut, það er stærð eignarhlutar og tegund eignarhalds og senda inn gögn til staðfestingar á framangreindum upplýsingum. Gert er ráð fyrir að skrifstofa fjármálagreininga lögreglu, fjármálaeftirlitið, ríkisskattstjóri, lögregla, héraðssaksóknari og tollstjóri hafi aðgang að öllum upplýsingum og gögnum raunverulega eigendur lögaðila. Rétt er að nefna að fjármálaeftirlitið og ríkisskattstjóri eru eftirlitsaðilar samkvæmt lögum aðgerðir peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Lagt er til að tilkynningaskyldir aðilar í skilningi laganna aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, svo sem fjármálafyrirtæki, lögmenn, endurskoðendur, hafi aðgang að nauðsynlegum upplýsingum og gögnum þegar þeir framkvæma áreiðanleikakönnun og að almenningur hafi aðgang að upplýsingum nafn raunverulegs eiganda, fæðingarmánuði, ár, búsetuland, ríkisfang og stærð og tegund eignarhalds. Einnig er lagt til að skattyfirvöld hafi aðgang að öllum upplýsingum og gögnum raunverulega eigendur vegna skattaeftirlits, upplýsingaskipti milli landa og skattrannsókn en ekki er kveðið á sérstaklega aðgang skattyfirvalda að upplýsingum raunverulega eigendur í tilskipun nr. 849 frá 2015. Rétt þykir þó að kveða á aðgang skattyfirvalda að upplýsingum raunverulega eigendur með þessum hætti en með því að komi til móts við skuldbindingar stjórnvalda vegna samninga upplýsingaskipti á sviði skattamála sem byggðir eru á marghliða samningum OECD og Evrópuráðsins gagnkvæma stjórnsýsluaðstoð í skattamálum. Markmið með gerð slíkra samninga er að auka gagnsæi og sporna við skattaundanskotum.
Hvað fjárvörslusjóð og sambærilega aðila varðar er lagt til að meðal annars verði skráðar upplýsingar um fjárvörsluaðila, stofnaðila, ábyrgðaraðila og rétthafa. Lagt er til að aðgangur að upplýsingum um raunverulega eigendur fjárvörslusjóða og sambærilegra aðila verði með svipuðum hætti og aðgangur að upplýsingum um raunverulega eigendur lögaðila. Þó er ekki gert ráð fyrir að almenningur hafi aðgang að slíkum upplýsingum nema geta sýnt fram á lögvarða hagsmuni af því að fá upplýsingarnar afhendar. Í frumvarpinu er lagt til að upplýsingar um raunverulega eigendur verði skráðar í fyrirtækjaskrá sem ríkisskattstjóri starfrækir. Lagt er til að ríkisskattstjóri fái heimild til að leggja á dagsektir og stjórnvaldssektir sem og heimild til að afskrá eða slíta skráningarskyldum aðila samkvæmt 2. grein veiti hann ekki upplýsingar samkvæmt lögunum og verði ekki við kröfum úrbætur. Í frumvarpinu er jafnframt lagt til að gerðar verði breytingar á lögum um fyrirtækjaskrá nr. 17/2003, annars vegar vegna skráningar raunverulegs eiganda og hins vegar til að bregðast við athugasemdum FATF. Eins og fyrr segir lutu athugasemdir FATF að því að ríkisskattstjóri hafði ekki nægar heimildir til að beita viðurlögum vegna brota á lögum um fyrirtækjaskrá nr. 17/2003 og því er lagt til að ríkisskattstjóri fái heimild til að leggja á dagsektir og stjórnvaldssektir veiti tilkynningarskyldur aðili ekki upplýsingar samkvæmt lögunum og verði ekki við kröfum úrbætur. Þá er lagt til í frumvarpinu að gerðar verði minni háttar breytingar á lögum um greiðsluþjónustu nr. 120 frá árinu 2011 vegna athugasemda FATF við fylgni Íslands við tilmæli FATF um peninga- og verðmætasendingarþjónustu en breytingarnar leiða af því að hugtakið peninga- og verðmætasendingarþjónusta féll brott úr lögum með samþykkt laga um aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka nr. 140 frá árinu 2018. Í stað hugtaksins peninga- og verðmætasendingarþjónusta kemur greiðslustofnun. Lagt er til að lögin taki þegar gildi. Við nýskráningu skráningarskyldra aðila samkvæmt lögunum skal þá tilkynna raunverulega eigendur. Í bráðabirgðaákvæði frumvarpsins er kveðið á um skyldu skráningarskyldra aðila samkvæmt lögunum sem þegar eru skráðir í fyrirtækjaskrá til að skrá upplýsingar um raunverulega eigendur sína eigi síðar en 1. desember 2019. Eins og fyrr segir er í frumvarpinu lagt til að upplýsingar um raunverulega eigendur verði skráðar í fyrirtækjaskrá sem ríkisskattstjóri starfrækir. Gert er ráð fyrir að frumvarpið hafi í för með sér aukinn kostnað vegna breytinga á tölvukerfi ríkisskattstjóra sem nemur 15 milljónum króna. Einnig er gert ráð fyrir að rekstrarkostnaður skrárinnar vegna skráningarinnar aukist 20 milljónir króna á ári. Gert hefur verið ráð fyrir þessum auknu útgjöldum í kjölfar samþykkt frumvarpsins og rúmast kostnaður innan útgjaldaramma málefnasviðsins. Í frumvarpinu er lagt til að ríkisskattstjóri fái heimild til að beita sektum vegna vanrækslu á tilkynningarskyldu. Ógerlegt er að áætla tekjur af sektum enda ekki hægt að segja til um það að hvaða marki mun reyna á beitingu þeirra og hvernig ákvörðun á fjárhæð sekta mun þróast. Dagsektir og stjórnvaldssektir eru þó í eðli sínu viðurlög sem eiga að hafa fælingamátt og er því ekki gert ráð fyrir verulegum tekjum með þessari aðgerð. Verði frumvarpið óbreytt að lögum er að fjárhagsáhrif á afkomu ríkissjóðs í auknar tekjur vegna heimilda til að beita dagsektum og stjórnvaldssektum en ekki liggur fyrir hve háar þessar tekjur verða. Hæstv. Forseti, að lokinni þessari umræðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar til umfjöllunar. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1337, fjármagnstekjuskattur af inneignarvöxtum skuldara vegna endurútreiknings lána, fyrirspurn flutningsmaður Líneik Anna Sævarsdóttir. Þingskjal 1338, lánafyrirgreiðslur fjármálastofnana, fyrirspurn flutningsmaður Njáll Trausti Friðbertsson. Þingskjal 1339, póstþjónusta, frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjal 1340, stjórn fiskveiða, frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjal 1343, efling græns hagkerfis, skriflegt svar forsætisráðherra. Þingskjal 1344, framkvæmdaleyfi vegna uppbyggingar á Vestfjarðavegi, frumvarp flutningsmaður Haraldur Benediktsson og fleiri. Þingskjal 1345, almannatryggingar, frumvarp flutningsmaður Logi Einarsson og fleiri. Þingskjal 1346, málefni hinsegin fólks sem sækir alþjóðlega vernd, fyrirspurn flutningsmaður Una Hildardóttir. Þingskjal 1347, tjón af völdum myglusvepps á húseignum
opinberri þjónustu og heilsu manna, beiðni skýrslu, flutningsmaður Álfheiður Ingadóttir og fleiri. Þingskjal 1348, æskulýðsstefna og æskulýðslög, fyrirspurn flutningsmaður Una Hildardóttir. Þingskjal 1349, úrbætur á sviði byggingarmála vegna myglusvepps, fyrirspurn flutningsmaður Álfheiður Ingadóttir. Þingskjal 1350, launabreytingar hjá ríkisforstjórum, fyrirspurn flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson. Frestun töku lífeyris, fyrirspurn flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Þingskjal 1352, eignasafn Seðlabanka Íslands ehf. Og Hildu ehf. Fyrirspurn flutningsmaður Birgir Þórarinsson. Þingskjal 1353, ársreikningar og hlutafélög, frumvarp, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og fleiri. Þingskjal 1354, greiðslumat vegna verðtryggðra fasteignalána til neytenda, fyrirspurn flutningsmaður Smári McCarthy. Þingskjal 1355, hlutverk fjölmiðlanefndar, fyrirspurn flutningsmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Þingskjal 1356, ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðsla staðfestingu ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 breytingu á 4. viðauka við EES-samninginn, 3. orkupakkinn, þingsályktunartillaga flutningsmaður Inga Sæland. Þingskjal 1357, rannsóknarleyfi og virkjanaleyfi, fyrirspurn flutningsmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Þingskjal 1358, auki lýðræði og gagnsæi í lífeyrissjóðum, þingsályktunartillaga flutningsmaður Inga Sæland og Jónína Björk Óskarsdóttir. Þingskjal 1359, fjöldi brottfallinna pilta og stúlkna úr framhaldsskólum, fyrirspurn flutningsmaður Inga Sæland. Af dagskrá þessa þingfundar eru tekin 10. og 11. dagskrármálið. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.